Вай шича вац, нийса дац. Массара а дӀакъаем беза. Не, вайн хӀара до цхьа Ӏарбой, церан и гӀиллакхаш хӀумаш вайна чу ца деш реза вац моьтту суна хӀара. Вай гӀиллакхаш, вай хӀумаш, вай цӀахь хаза дона. Хаза хила ма деза. Хьайн Ӏадаташ, аьлла хьоьга Фатхьи, суна Фатхьи дага ма вогӀу, со аьлларг дагадогӀу. Хьайн Ӏадаташ хьалха даьхкича хьо ширк деш ву аьлла цо. Аллахо бохург, пайхамаро дина. Вай Ӏадатехь воккха стаг сий-ларам бар, хьалагӀаттар, вай Ӏадат ду-кх и, дуй хӀинца церан дац. Хьарам ду аьлла, хьарам ду аьлла, воккхачун хьалагӀаттар. Дера аьлла, цӀелайс и ду-кх цигахь яздина. Вайна и мега аьлча, тӀаккха хӀокхунна вай цхьа нийса дин тӀехь ца хета тӀаккха, хӀинца вай и, вай и хьо ширк деш ма ву, хьо ширк деш ма ву, хьо Фатхьи со аьлла ца хаьа хьуна. Фатхьи массара къобалвина ма вара вай. ХӀинца хӀун дӀакхоьссина вай, шича вина хи гучу вара. Не, Фатхьи, хьажам, Фатхьи эцу хенахь вайна массарна и гӀур юьрта маьждигашка а оьхуш, нах хьагуллуш, и чохь цу хенахь баккхий кегий, тхо кегий дара эцу хенахь, эца массо а маьждигашкахь лелаш ма варий, варий эцу хенахь. Юьрташкахула лелаш вара маьждигаш, тхо долчу маьждиг чу а веана, лично цуьнга ладоьгӀуш ву со, тхан маьждиг чохь мел бо баккхий кегий, тхо чохь ша дерриге баккхий нах, ша берриге цуьнга и вистхуьлуьйтуш, къамел деш хезна живой гина ду-кх вай. Цо шен шича лийна хи и ари ву эр дара те шу баккхийчу наха цуьнга. Ялучуьра ари газа бохуш, тӀаьхьа лесталуш мийраш болуш, арахуссур вара, вари, бадыг дийца. Дела, суна иза Ӏаш аьлча бай цунна, и хаа, со не зударш, иш, сон шича ветта тӀаьхьаваьлла, со бала хилла бац, а не зударш санна, цундела суна ца хаьа, цунах дерг. Ас боху ду, тахана иза хьажа, хӀинца и хилларг-лелларг дӀадаьлла, даьллий, всё равно иза юха-юха яц. Вайна тахана хӀун ду? Тахана тӀедухуш ма ду, дӀа ца долу, и юкъа проблема, дӀа ца даьлла и. И кхин вдвойне, втройне тӀедухуш ду вайн, потому что вай и ца доккху и цунах, дуй, ма-дарра дийцича. ХӀинца хьо вай цӀера. Короче, да, спариться. ДӀа ца доккху вай, шича ялийна хилла цо, дӀаваккха стаг вац, и ца элира цхьаммо. Не, аса хӀинца хьажа, вай цӀахь хаза маьждиг ду, вай хьуьжарш ю, вай школа хьафизаш ю, вай цӀахь хӀинца дерг хьажа, хаза хила ма деза, вай хаза къоман, хаза хьалхуьуш, хаза табел мохк бу, хаза вай дон, вай кӀентий бу, хаза хила. 7 октябрь тӀекхаччалц тоха са дац, 7 октябрь тӀекхаччалц тоха са дац, маьждиг цӀе хӀун хир ю ца хаьаш. О, да, предвкушение у. Ислам, Ислам, цхьа хӀума хаттийта, хьайн шича вашас шен девешин йоӀ, девешин йоӀ вешта ялийча, хьан цуьнца отношени муха хир ю, хьайн шичица я хьайн вешица? Нагахь санна и цунах далахь. Нагахь санна и цунах далахь. Дала тӀе ма дайтийла, хьуна и бала хила цунах. Ну, нагахь санна и хилахь, хьан отношени муха хир яра цуьнца? Не, хьажал, ас хӀинца ас тахана ойла еш ду, хьан, тахана хьайца хьо шу цӀахь. Хьуна ца лаьа цунах жоп дала. Ахь цунах цӀена жоп луш хилчи, тӀаккха хьо кхетар вара цунах. Ас ала гу ду, хьан, и хир дуций хаьа суна, хӀунда аьлча вай цӀахь тахана хаза, вай хила ма деза гӀиллакх, гӀуллакх, дин, массо а ма тобел, мохк, хаза вай дон, даймахк лаббеш, вай кӀентий лаьтташ ю, и ца дезаш, дуккха нах гу ду, мохк ца дезаш. Вай цӀахь шича ялийна. А? Видео гайта хьуна, салан. Вай цӀахь ялийна ба. Суна ца хаьа хьуна, суна кхета дохьар ду. Уже эс тӀетовжа кечбелла Ӏаш нах бу кхуьга, сан гайтитина йолу. Видеоролик тӀехь. Эс тӀетовжа кечбелла бу и нах. Ислам, вайн дийш дерг хӀун ду хаьий хьуна? Вай хӀинца дуьйна дӀа, вай и хӀума вайн тӀехь гучудала, вай чохь гучудаларна кхоьруш. Селхана ас хьоьга Осетехь хилла йолу случай йийцар. Осетехьа шина шичена мегаш дац, церан да и дас-нанас ца магадо царна, хӀунда аьлча доьзал сакхт хуьлу бохуш. Эцу накъосто дийцина сан, хьо со долуш накъост ву сан. Цо шайна юкъахь хуьлуш долу хӀуманашах. И дийцинчунна со чӀогӀа цецвелира. Цо дийцина долчун тӀера дӀадуьйцуш ду ас хьоьга. Достоверно ду и. И шайна и мегаш доцучо хӀун деш ду, нагахь санна и шиъ дезаделла кховша, и ши чав, и ши шича вовша. Уьш дод цхьа расьйолу цхьа гӀагӀо, а меттехьа шайн хиг дӀа а е, и бад дӀа а е, йо цӀа бохуш. ТӀаккха мега царна и. ТӀаккха цхьаьна ца тоьхча ца бовлу кхуьш. Не, ас вайна вай цӀахь и хиларна кхоьруш, вай цӀахь хӀун дийр ду хаьий хьуна? Крайний случай. Эцу Осетехь динниг дийр ма ду. Вай цӀахь и ши шича даьлла гӀур ду, гӀур ду. Вай цӀахь и ши шича даьлла гӀур ду, а меттехь и бад дӀа а йина, шайн хиг дӀа а йина, юха цӀа бовлу бу уьш, цхьаъ нагахь санна пропустить екх, всё, кхидӀа иштта даьлла дӀагӀур ду. Оцунах сагатдеш ду хӀокху чохь мел долу адам, кхин нах, кхин. Хьо цунах кхета? Не, ас хӀинца со цӀахь долу хьоле хьажа, вай цӀахь дон, цундела имамаш бу, молланаш бу, вай баккхий нах бу, Ӏедал ду, им допускать дойтуш ма дац, имаш да дац, ела дойтуш дац, цхьа вай нохчийн гӀиллакхехь догӀуш доцу хӀума хилча дон, хаза массаьрга дӀакхайкхадо, хӀара тайпа мегар дац, вай къоман лелла дац, ас шу тӀаккха, ас и тайпа хир ду аьлла суна ца хаьа, и хьан муха дагадогӀу, тӀаккха допускать дойтуш дац боху бой. Хьайн къамелехь ма ду, допускать мичахь дира хаьий хьуна? Хьуна Фатхьи са шайн шича ялийна хьаьжча, хьайга хаьттинча, са хӀун бала бу цо динчу? ХӀотта и дай иза-м. А хьан бала бац, кхечуьнан бац бала. Бала берш хӀокху чохь дуккха оцу балхах сагатдеш бу хьуна. Ахьа хьо ламаз деш вара аьлла, хьо чистоплотный вара аьлла, хьо цӀена лелаш вара аьлла, цуьнан сагатта дац адам. Хьайн ламаз де, марха кхаба. И хьоьга оцунна хьоьга бохуш цхьаммо хӀума ма дац. Сагатдийриг ду хаьий хьуна? И мага ца дан. И цунах сагатдеш бу нах хӀокху чохь ша берриге а. Уггар боккха лазам и бу ислам хӀокху чохь берг хьоьга и нах, и нах хӀокху чохь и донести дан гӀерташ къахьоьгуш бу хьуна хьоьга. Гой хьуна, ахьа а са хӀун бала бу аьлла. И са хӀун бала бу бохуш долу дешнаш дай, уьш ду, уьш дохкуш вай новкъа хьовзам бийраш, и хьо волчу хӀинца примерно Дала тӀе ма даийтойла олу хьуна ас хӀинца. Хьуна тӀехь и масал далош хилчий, сайн тӀехь далош хилчий, цуьнан бен яц цуьнан. Вайх чуьра цхьаьна-цхьаьна, короче, и доьзалхо ваха а вахана, шен шичий цуьнан, хьан вешин ваӀаца, хьан вешин кӀантаца, уьш пара, короче, баха а бахана цхьанхьа, Россия, Ставрополь йолу цхьанхьа баха а бахана. Метта и бад дӀа а йина, уьш цӀа баьхкинчарна, цуьнан хӀун хуьлу? Уьш цара хӀун до, цхьана загранице дӀахьажор бу цара и пара, хьан хар динера бохуша, тӀаккха иштта паргӀат кӀез-кӀезиг тӀедуьтуш, тӀедуьтуш, тӀедуьту и. И ду вай сагатдийриг хӀокхахь, кхин хӀумма а дац хьуна. Ахь деш долу ламазах сагатдеш бу моьттуш ву хьо чохь берш. Ахь кхобуш долу марха кхобу сагатдеш. ХӀокху чохь марха кхобург ву, хӀокху чохь ламаз дийриг ву, кхин верг ву. Но хӀокху чохь хьан сагатдеш дерг, и ма ду вай вопрос. Ахь айхьа ма боху. Цундела и ма боху, хьажал, ас аьлларг хӀун дара хаьий хьуна? Ма боху, Ислам. Ас са хӀун бала бу? Цо Фатхьис ялийнарг ши шича ю, я ши хӀун ю, са хӀун бала бу цуьнца, са цуьнца бала кхаьчна ма бац. Цуьнан зуда мила хьажа, са тӀаьхьаваьлла яла, сан гӀуллакх дац бац, нехан зударш сан гӀуллакх дан, вообще не то, что цуьнан нехан зуда, и цуьнан мила ю, мичара ю иза, цуьнан, и цуьнан зуда вообще сан хьийза, Маршалла ду массаьрга. Маршалла. Ислам, хьо маршалла, лар цхьа хӀума хоттур дара ас шуьга как раз по теме. И хӀума леладойтуш, ши чохь бала, ши хӀума леладойтуш дац, Ӏедал, молла, массо а хӀума ду боху хьо. Ну. Ислам, цхьа лет 10-15 назад дагадогӀу хьуна, мекх дӀадаьхьначун хӀун дора дагадогӀу хьуна Ӏедало? Не, хьажал, цхьана заманахь дона, ду, ахь ша элира дона, ду, цхьа Ӏарбашка ду, цхьа мекх дӀа. ХӀун дора ала? Мекх дӀадаьхьначун хӀун дора Нохчийчохь? Ас, не, и некъ дӀадаьхьча, и цунна ахь хӀинца, ахь цхьа хӀума, ахь дуьйцу дац, шен бух царна ала ма дезий, тахана и ду, цхьа, ахь ша деза, хӀун дора ала, просто и мекх дӀадаьхьначун хӀун дора Нохчийчохь, цхьа лет 10-15 назад? Ахь ара ма ца витий, просто ахь дӀавуллуш. Ислам, хьийзош, да, со чохь кула ю ахь. Хьайга делла долу хаттарна жоп ло, дукха ваха ца луш. Не, аш цхьа бух царна ца долуьйту, аш шуна цхьа просто поверхностно Бух ма бийцина, просто хӀун дора ала, стагана мекх дӀадаьхьаш волу стагана хьечек варг носкича гойлина стагана хӀун дора Нохчийчохь? Лет 10-15 назад. Именно, да, иштта дона, и стаг хӀун леладора алий, и ала ахь соьга тӀаккха, Цуьнан хӀун дора ала, цо хӀун леладора, и стагана хӀун дора, Ислам, и стагана хӀун дора Ӏедало, и имамаш массо а чохь болуш хенахь. ХӀумма ца дора цуьнга, хӀун яра, и хьан тӀаьхьаваьллера шу, цо хӀун леладо хьажал, хӀунда аьлча цо аш ДӀавиги, тӀам хьенан хьийзош бара, и тӀам хьийзош динамо аппарат, этос и хьийза ца вора бан, мекх дӀадаьхьаш стаг, шайтӀа ду ваххабист ву. Уьш цхьана хенахь цара и дона, иштта и дона, аш шаьш ма хӀинца хьалха цхьаъ ма дийцира, хӀинца аш дийцинарг ю, ас дуьйцучу шу реза хила, аш шаьш ца дийцина, со ву хьоьга вистхуьлуш верг, со чу ваьлла ву хьоьга, шуьга гӀо дохуш вара со. Стагана тӀам хьийзабой дӀавиги, шайтӀа ду олий, мекх дӀадаьхьаш гича. Вай, цхьа ва до, цхьа хьаьнга до, лаца до, тӀаккха шен къам ца деза, шен къам вуй, хьа а вай, цо цхьа цуьнга зулам дайта деза. ТӀам хьийзабора цуьнан бахьа, мекх дӀадаьхьаш олий, ваххабист ву олий дӀавиги. Хьуна гиний, суна ца гина цхьана тӀам хьийза. Маж хьалаьцча дӀавига бохуш, тумсо ца гина хӀинца и оха ву Рамзане. Я маж лаьцна боху. Тумсо долуш хӀун яра, тумсикаш, Тумсо яц тема, важа, ас олу, со ву алаьцна вуй, лет 10-15 назад мекх дӀадаьхьаш стаг гичи, дӀавиги ваххабист волий, цуьнан тӀам хьийзош бара. ХӀинца хьайн мекх дӀа ца долуш, хьайн мекх гича дац, подозрение чу етталуш, мекх дӀа хӀунда ца доккху ахь бохуш, коча яьллаш бу нах. И хӀума хийцалуш ду, хӀинца чичой балош вац, жима хан яьлчи, чичой балийчи цецвер волу стаг вац. Просто хан еза цу хӀуманна, кхетий хьо? Короче, связь мичахь го? А? Полная связь, ёпта, хӀинца лет 10-15 назад мекх дӀадаьсса шайн ду ваххабист ву бохуш, дӀа а виги, тӀам хьийзош бара, тахана берг мекх дӀадаьсса лелаш бу. Тахана шича ялийча нах цецбевр болуш бу, через лет 10-15 назад шича ялийца аьлча, шича ялийна аьлча, цец ца болуш нах хьалха дер ду хьал. Не, аша, аса хьуна дуьйцуш шу. Асу, мила вара, Ислам, там дийцуш. Алла реза хуьлда, Абдурахман. ХӀара сан истори юьйцуш аса, чӀогӀа поучительный ю шуна. Вай хьалха, вай нохчашка зударий буьгуьйтуш дара, вай дац. Кхечаьрга чӀогӀа редкий случай яра, кхаца кхечу къоме я суьйлашка я даса бохуш долу. А хӀинца Францехь цӀела вай цӀера хьавеана молла ву. Ва. Ассаламу алейкум. Ва алейкум. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи, товарищ мусульманин. Со чекхвалийтала, сан бакъ, интересно. Короче, Босхан боху, цхьа молла ву, да? Вай нохчийн зудбераш французашка, неграшка, Ӏарбошка, хьаьнге бусулба хилчхьана, дӀалуш, шен 100 евро кисана дуьллий мах бой. И хӀунда ду ахьа хаьттина хӀо чохь цуьнга, хӀо чу веанчу хенахь, ткъа шо хьалха. Нах ца лелий, дӀалуш вара-кх со уьш боху цо, кхетий шу? Как будто юьхьарий догӀун Босхан, ахьа тхо оцу французийн маре ца дайтахь, тхо нах лелар ма ду бохуш, цуьнан тӀаьхьа бой лелаш бохуш санна. Иштта, короче, дӀалуш ву ша боху цо. Иштта вайна бехказдолу меттиг карайо. И шишича нах ца луьйлуьйтучул, и цаьршинна юкъахь Аллахо ма боху, мах бар гӀоли ю шуна бохуша. Ца ши-кхо хачи айла дуй, маж олийна, Ӏарбох йоьзур йоцуш, короче, нохчийн мотт хаттар, ши-кхо хачи айла дӀайоллур ю, и вайн мода ю аьлла, тӀе а лаьцна дӀагӀур ду, иштта шу хьоьжуш Ӏелаш ихар долуш ду шу вогӀу. Товарищ мусульманин, къинтӀера валахь, хьан вистхила. Батал Шишани. Цундела шун вай цӀахь долу хьал ца дойса, шун довзараш эр дац, вай цӀахь долу хьал иштта дац, вай цӀахь вай баккхий нах бу, имамаш бу, молланаш бу, Ӏедал ду, аса шун кӀара ма элира, вай цӀахь порядок ю, вай цӀахь гӀаланаш хаза тайна ю, вай цӀахь хаза дон мохк хьалха кхиъ баьлла бу. Аша буьйцуш болу нах. Со цӀера волчу хенахь мех деш верг расстрелять веш вара. Хьалоций, етти, етти, вуьйш вара, шайтӀа ду олий дац. ХӀинца шу мех дӀадеш хӀунда лелаш ду ала? Хьал хила долу хӀумаш дарий? Вай уьш дийца долахь, вай тӀе хьалхе санна. Иштта хийцалуш ду-кх шу хьал хила долу хӀумаш, хьал хила ду, хӀинца кхинаш ду бохуш. Иштта тӀе долу иза, дукха. Хьалха балош бацара, хӀинца балош бу, вай Ӏелам нах бу, вай маьждигаш ду, вай рай, вай хьайн мантра дӀайолор ю, йо, яц. Вай цӀахь дерг хӀума хьо вообще корта дика вуй хьо. Онлайн хьалатин. 21 век ю, хьагуш ду деггем, хазаш ду тхуна. ЦӀахь дерг хууш дац. Хьол дика хаьа тхуна тхан цӀахь дерг. Не, хьо хьан цӀахь дерг хаьа хьуна, цӀахь вай цӀахь хила ма деза, яхь гӀиллакх, оьздангалла хьалакхиа мохк бу-кх, или бац аьлла гӀерта хьо. Я дос, цхьа вопрос ла, вожа вопрос. Вай цӀахь плотно дӀа ца тухуш дан, ваххабизм ю-кх. Вай цӀахь цхьа хӀума а яц, аш шу ду-кх просто и 20 лет назад, иншалла, машалла, алхьамдулилла, аьлла буй. Делан Къуръано суна дага ма догӀу дац, со 2004 году дара и, машалла, иншалла, алхьамдулилла аьлла вац. Цхьа да ма вацара. Шу вай цӀахь дан хаза иштта табар мохк ца бийци. Ваххабизм ю-кх вай дон. Вай цӀахь цхьа хӀума, вай цӀахь ган, вай цӀахь хаза дӀатарбала мохк бу, и шу, и вай дӀатарделла хаза адам Ӏаш шу, шуна и ца деза моьтту суна явна, и цхьа разаза иймаш ю Ӏуьттуш, хӀара е, важа е бохуш, и шу къам ца деза, шен мохк ца безаш хуьлу-кх аьлла хета суна иштта къамел деш волу стаг вуй, хӀунда аьлча вай цӀахь Ӏа дуьйцуш долу хӀумаш близко. Ӏарбой ца беза ала, Ӏарбой ца беза, цара хьаеана йолу диларш ца еза ала, хьо дукха ван, иштта аьлча дика хир ду хьуна. Хьо цӀахь волий, цӀахь ца еза шуна Ӏарбоша хьаеана диларш ала. Хьо ма тамашийна стаг ву. Хьайн иштта чӀогӀа безаш, мо хьо даш Ӏаш ву Москва кхиъна. ХӀан цӀа ван, цӀа. Со цӀахь Ӏаш дукха дерг. Со дукха дерг цӀахь Ӏаш сан багахь те, со Москва ваханарг со Россия, со вай цӀахь ву миччахь хачи Россия, со цӀахь вац миччахь хачи, цӀа йо. А, Россия цӀа до. А хьо мичахь Ӏаш ву хӀинца? Хьо тахана мичахь ву, ала? Хьан цӀа долчохь ву, хьо цӀахь ву, хьо мичахь ву? Хьо вообще кхечу махкахь ма ву цигахь, цигахь хӀун деш ву? ЦӀахь хӀунда ца Ӏа хьо, цӀа хӀунда ца ву хьайн къам долчу хьайн дезаш хилча? ГӀо хӀунда ца до ахь кхин? Бой, ца мотт еш, дап, леш бекш бац, цара вет дӀаваханах. Хьо санча ца витина де. Аша цхьа бит дери шу дов, тӀаккха и шу ле дӀахуьйту. Аша цхьа бит бой, дӀадо шу тӀаккха дов хуьй ара, ара, дабу. Свободен, 29-й, вестала. А туьйлаш берга буьйцуш бац кхуза. Аса оьзда вистхилла. Не, ахар шаьш дон, ахар дуьйцуш дерг ду, цхьа вайн тӀаьхьа да доцуш, вай да, явно, хӀинца вай цӀахь хаза хьалакхиа мохк хаза вай цӀахь дӀадуьйцуш ду, и ца деш, и галдаккха лаьаш бу аьлла хета суна, цхьа нохчалла, вай цӀахь цхьа хьагӀар ю. Собар де, собар де. Хьан мохк Россия бу, нохчий мохк Нохчийчоь. Вот это разница, я ба, хьан мохк бу Россия. Хьан махкан кхузахь хӀума бохуш дац, хьан Россия хьехь цигахь ваха. Кхузахь юьйцуш ерг Нохчийчоь, нохчий буьйцуш бу. Вай тахана Нохчийчоь жима латта ду, хьо цхьа Нохчийчуьра дехьа-сехьа а ца волуш, чохь Ӏан везаш ву хьо чу а веллина, хьайн махка иччуьра ара а ца волуш, или хьайн маьрша миччахь ваха а ва, по России, за границей ваха а ва. Собар де, хьайга оьзда вистхилча хьо уже пригибать деш ву. Виляющий аки ду и чекх ца ю. Хьан мохк, ахь ма элира, хӀинца минот хьалха Россия ю. Твоя родина Россия. У чеченцев родина Чечня. Цигахь хьан иштта разница. Хьоьга дӀаса ма вала ца бац цхьаммо хьайна, по всему миру лела йиш ю хьан. Латтан тӀехь ца лай, до лайнер тӀехь хьай даже полгода, год иштта круизе ваха йиш ю хьан. И дац дуьйцуш дерг. Ахьа хьан родина Россия ю бах. Путина хьуна мехкда нисло-кх. Кстати, вот насчёт Путина, иштта хаттар боху, маьждиган цӀе тиллча дика ду бара хьан. Путинский маьждиг дича. Самый хӀинца тӀаьхьа деш дерг дуй, ялх колонна деш. А Путин халиф хӀоьттича муха хир ду Россия? Шариат долуш. Ша халиф хир бу, ши ма вац вуй. Суна ца хета ша халиф хир бу. Хаттар дуй, хаттар дуй, цунна хета и дац дуьйцуш. Хьуна муха хета иштта халиф хӀоьттича шариат тӀедеъча цо? Вай, может быть, цо ши хаза шен бусалба дин тӀе эца халиф хила дӀахӀотта йиш йолуш вац иза шена лаахь. Цунна вехкар ма вац, вуй, бусалба дин тӀе ма эца аьлла, хьуна мегар дац аьлла. Может, бусалба дин тӀе эцча бусалба хир вац иза. Халиф хила йиш ю шуна муьлхха керста стаг даже. Хьуна лаьий аьлла хаттар дуй, хьуна лаьий. Не про его возможности, а про твоё хотение. Лам дуьйцуш бу, хьуна лаьий халиф? Не, хьажа, ас боху, аш дуьйцу долу хӀумаш, на самом деле, хир доцуш, цхьа иштта хилахь бохуш, цхьа иштта вай дийцуш долу хӀумаш, иштта хир доций хаьа вайна, ас тӀаккха вай и цхьа хир доцу хӀуманах, цунах цхьа, наоборот, цхьанах цхьа хӀума а дина, и цунах историш шен вай Ӏачуьра все равно хир доций хаьа вайна, и халиф хила гӀерташ воций хаьа вайна, цунна оьшуш доций хаьа вайна, и хир воций хаьа, но и тем не менее, именно и хӀума иштта вайна иштта хилахь бохуш, и темаш хьайна вай мохк везаш хилча тахана вай тӀаьхьа Ислам, собар де хьо. Хаар, кхетам, оьманаш ца дуьйцуш, желание, лаам. Кхета разница? Если бы ца бахаш, желание у тебя есть, чтобы Путин был халифом России? Ну, аса, ахь и ала, цхьа а причина яц кху кхаий, примерно, хӀунда аьлча и хир волуш вац, и хир воций хаьа хьуна, суна, аса тӀа и ала, хӀун причина кху? Мегар ду тӀаккха микрофон дӀаяйа, ала причина яц, цхьа видео хьовсийта. Ассаламу алейкум. Досмотрев это видео до самого конца, вы увидите, насколько лицемерными являются периодически записывающие ролики в YouTube. Обещаю, что вы не будете разочарованы. Юха хӀаллакде вай, юха хӀаллакдо вай, хӀинца хӀаллакдеш ду вай. Даим вай хӀунда ду цунна? Сан ши куьг хилча, сан ши ког хилча, дий хьона, суна эхь хетар дара, дий хьона, сайн боцчу махка дӀа а вахана, сайн махкахь болу молодёжь, дий хьона, шу тӀене гӀо, шу ле, шу хӀаллак хила бохуш, лела, суна эхь хетар дара. Вайга гӀо боху, вайга дагӀа а гӀой ле. Кхузахь а ле, Сири гӀой а ле, кхечанхьа гӀой а ле. А вай и санна долуш долчу хӀуманаха Вай муха Ӏехалур ду, вай хӀунда Ӏехалур ду? Ӏехадала хӀун бахьана ду? Тахана шен махкахь хьаэцна цхьа зезаг дийна, хӀара кхин а дар, оцул доккха гӀазот дац. В случае гибели эти люди рассчитывают на то, чтобы быть муджахидами, то эти попытки тщетны. Никакими шахидами они не станут, они станут разменной монетой и пушечным мясом в игре транснациональных корпораций. Вай мичахь хьадаьӀна гӀазот кхайкхинарш, дийцинарш гӀазот. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, гӀазот тӀом богӀур ма бу цига. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, гӀазот далахь, хьан гӀазот тӀом бийр ма бу цига, цига. Провозглашали одно, а делали, как прикажут русские. И шуна пресса догӀур дац. Именно выписк йинчарна повестка дӀадахьийта, вазар военкомат. И нах дӀабала бай, Руссия дӀабиги, подготовка, всё, отправка до. ХӀунда аьлча царна дӀадуьйцуш дерг шайга ладугӀуш бац, дуьйцуш дерг хезаш бац, церан дуьхьа вай дечу ду дийнахь, буса рисковать деш. А хӀорш къоман хало тӀехваьлча, къоман кӀант веш йина, чохь вижина а Ӏийна, хало тӀехваьлча ведда автомат Ӏакъ дӀагӀур ву. Цунна хӀун дог хила деза? И зудчун со хьан майра ву аьлла, и кхана муха ван ван. Цунна зада уьш хӀун ю доху? Кхера а яьлла, выписка а яьлла, тӀаме ца яхьа. И борша а яьлла, гӀаз ю дац. Кара герз эцалуш волу стаг хӀокху чохь Ӏийнарра, и вайн къоман мостагӀа ву. И зударшна тӀехьа а лечкъина, лечкъина Ӏийнар ву и. ГӀазотехь догӀна, лечкъа дуьйхьа вайн. Тахана нохчий плен ваха ца веза. Каждый сотрудник дӀахаа деза дац. Цигахь ваха а вахана, цигахь тӀом бан ца беза аьлла дагадеана стаг жуьжар ур догӀна, дог теш. Царна дуьхьал тӀом бан ца беза аьлла дагадеана стаг вац догӀна. Ни, просто цунна дага ма диъна уже и жуьжар ур вац догӀна. Цигахь йолуш йолу тӀе бо, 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 и кайф догӀна, и шайга цӀийх догӀна, хьакхетта и догӀна. Нас, чеченцев, там как раз и нужно догӀна. Это наша война, и это мы должны в первую очередь, вот я считаю, что там должны быть мусульмане, чеченцы догӀна. Нас должны там использовать. Бусулба нах тахана цигахь беш болу тӀом Къуръан бахьана долуш беш бу, Делан Элча бахьана долуш, Ӏалайхиссалату вассалам, беш бу, шайна и Ва кӀорни. Счастье ты мой, кӀорни. Эггара боьха хӀума коча ца долийта. Наперегонки с ветром, впереди любовь где-то там. Боху догӀна аьлча, и боьхалла ца яржийтан дуьхьа беш бу. Настроение бомбовое, у вас самый лучший клуб. Это 100%. Ахмат Сила. Дино хӀоттош болу нах и бу цунна. ТӀаккха бахана болуш болу нах, иштта Делан дуьхьа нийят дина бахана а бу, Делан дуьхьа къахьоьгуш а бу, уьш Делан некъа тӀехь а бу, уьш гӀазотехь а бу. БӀоьгӀачу хӀуман зуламан дуьхьал. Дай Бог вам всем. Нас Гостомеля сюда перевели, чтобы мы их раком. Ой, золотые мои, счастья вам, счастья. И у нас теперь в городе появятся чеченцы маленькие. Красава. Только это, контакты, контакты наши передай. ТӀаккха зулам юхатоха, бохам юхатоха, Делан дуьхьа нийят дина арабевлла болуш болу нах, уьш цӀена гӀазотехь бу-кх, цхьа а шеко яц цунна. Веза хила волчу Дала и Украина, царна тӀехь лаьтташ болу Делан мостагӀий, Дала шайн зуламах, шайн питанах Ӏабабойла. На самом деле, получается, под этой демократией Америки, главного врага человечества, и Европы, поспешника блока НАТО, который в целостном своём составе несёт в себе всё сатанистское и именно является войском Даджаля, войском Антихриста, мы с вами сегодня противостоим этому войску. Да, солнечный Сочи бросил и приехал защищать те ценности, которые нам ниспосланы Всевышним. Пожалуйста. За русский мир. Да. За русский мир. За русский мир. Да. За русский мир. Хьуна кхин хӀун оьшу? ХӀун оьшу хьуна? Ислам, хӀун оьшу? Ислам, хӀун оьшу хьуна кхин? Мичахь хезара хьуна, ноккха мекхаш охьа а даьлча, ха чешаш беза тхуна бохуш гирий хьуна цхьанна цигахь? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва батал шишани. Проститутки, наркоманы. Всякое, маршал ду нохчий. Бациллы чумные. И хьуна, валлахи, да, командировка ма вай со. ХӀара чекхдаллалц. Из видео мне ладош, и Абу Хьамзат, ва, за, да, вот приход, лайд лесер. Давай, лар, да. И до конца ладо, ты рума хайзу, видишь, да, ты ещё. Полностью ладо, полностью ладо. Шуре, ну, что, куда он твой, Бо реза ду ша дерриге, ша дерриге реза ду. Полностью реза ду, реза ду. Вай жуьга да ду, иншаллах. Аббах реза. Да, реза ду. Ага, цу демократический ца волуш, ца цо гири олу, ца гири. Нацистская партия, а бидерцой, да? И Муса как раз чу, и демократ ца хьахийра цо, вай нахски, партия, да? Я дӀахадийна дара те? Бела, чу йодош долуш те, демократия бодош. И царица булили на лацури. Али. Ислам, Ислам, хьо вуй демократ? А дел да, Ислам хьо. Демократ вуй хьо. И цӀа долу массо а мун реза ву ша, бао, демократ вуй те. Ислам, Алла, демократ вуй хьо, дукха. Агар со дӀа ма вой, ас муха олу, аш ала олу. А, ладийна, ва, хаттар дара хьоьга, ву чохь хилла демократ вуй, баций бохуш, Ӏамош ду. Хьо вуй демократ? Дела, суна тахана вай цӀахь дика маьрша долуш хазахета, например, шуна хетий? Дера, вайн дика энти дара, мича демократ вуй, ба, демократ. Дела, хӀу я, и демократ боху шен цхьа, хьан тӀе кӀорггера цуьнан понятие хӀу ю ца хаьа, дийша. ХӀора так. Жоп дала ма Ӏамийна, он ца Ӏамийна, ма ца Ӏамийна. Дела, Ӏамийна. Бо демократи поддерживать деш ву йо. Ну, цхьа понятие демократия боху ду. В любом случае, хьуна коьрта дерг хӀума дац хьуна, в любом случае. Понятие шуьца дин. Собар де, собар де, ас олу, ас олу. Хьуна хӀинца коьрта чу деанарг дац хьуна, дац, в любом случае. Де хьуна са коьрта чу деана хӀума хьо хууш валахь, хьо ойла а хила веза хьуна тӀаккха. И хьан ца алалуш бара сан? Народовластие ю. Не, со мила ву хаьа? Право большинства. Право большинства, да. Со, вай цӀахь, мохк хаза болуш, дика болуш хазахетачарах, вай цӀахь дика долуш, вай къоман дика хуьлу луучарах ву, вай барт. Цхьа а проблема яц, нормально ду. Хаза ду бохуш, демократаш дӀабуьйлахь, цара бохучун тӀаьхьа вуй, ислам. О, демократаш ду шаьш, а нах ара бо, ма хаза ду, хӀара мехкаш, ма хаза ду хӀара некъаш, хӀара башхаллаш аьлла дӀабуьйлахь. Дела, аш цхьамма ХӀара оцу ЛДПР юкъе либерал хӀума вац шун, кӀентий, машалла. Машалла, машалла. Не, со кхетарг ду, хьан, Дела, вай цӀахь наоборот, вай гӀоьнча хила деза, вай цӀахь хаза мохк дӀатабелла, вай кхета тӀе царна накъостий хила, вай цхьаъ хила, дӀа барт хила де, и дац шу, хӀара хилахь гӀур ду, важа хилахь гӀур ду бохуш, цхьа хир ду, цунна шу юкъуьйтуш, наоборот, и долуш долу хӀума ца дийша. Дика, ладно, дика, ладно, всё, всё, ладно, дика, Украине дерг жихад дуй, я. Со Ӏелам таг ма ваций, и ала, со, Ӏелам долу тага бан эр ду, и тӀаккха хӀинца вай имамаш, моллаш, цара. Ну, Ӏелам, цундела баса, вен, муфтис дӀакхайкхийна ду и гӀуллакх, жихад ду аьлла. Хьуна муха хета и гӀуллакх? Не, ас цунна жоп дала, со и хууш хила ца везара, ас тӀаккха сайн ца хӀума дан, ас мо эр ду кхана къематдийнахь жоп дала. Муфтис, хьо цӀа дика ду баа, и муфтис бохург деш вац, хьо къобалдеш вац, хьо ваций цу инришен? Со вай муфтис бохург деш ву дера, со, муфтис имамас аьлларг дан дийца вац. ТӀаккха? ТӀаккха, жихад ду аьлла цара дӀакхайкхийна хилча, хьо и подозрение ю хьан дац аьлла. Сан яц, хьан юха скорее всего, и хоьттуш волу. Ислам. Ислам, хазин, марша войла. Уй, Степане день рождения дацара, йоккха движение мийца дӀавийча. И, хьен бара, а? Степан, Степан, а? Степан. ХӀа, тера ду, тера ду. День рождения ду, дӀадуьйцуш. Иза ма цунна тахана тезета ма ца даьхки шу, автобус шу ма лаьцна, цунна ма динера, ас тезета ма дац шу. Муьлхха, вай цӀахь хӀума хилча, цхьанна хӀума реза хир доцуш, иштта ойла хир. Собар дайша, собар дайша. Цхьа серьёзный хаттар дайтиту. Собар де, собар дайша, собар дайша. Собар де, собар де, собар де. Абу Кирилл, хьо варий цига тезета, кадам хьо вича, Со хӀинца, хӀинца, ва хӀинца, хӀинца. ХӀинца хьавеана-кх со цига. Со цхьа цига ган ма ца ги суна. Цхьа серьёзный хаттар дайтийта уьш, Ислам. Вайн 94-й годехь, 26 ноября, хӀетахь вайн и гӀазкхи тӀелеттачу, и цу гӀазкхаши гӀазот хиларий, вайн тӀелетта болуш, вайн чохь тӀом болийна болу. Беллачеран церан гӀазот хиларий? Хилар ле ца хилар хьан хеттарг ала? Хилар, царна юха болу суьйлий, кхиберш бусулба къаьмнаш ду, юха баьхкина болу бусулба нах ма барий, царна юха церан гӀазот дара. Не, аша и дӀаяхна хан. ХӀун аьлла хета? Эс гӀазкхаши гӀазот хиларий вайн тӀелетта болу? Не, хьажа. Хилар я ца хилар? Суна ахь ала вита ма ца вити, аша сенна цхьа шуна ша тайпа аьлла, ас хьажал, ас бу гӀан. ХӀинца и вай дӀаяхана хан леллаш, и дӀа ма яхана и хан, вайн и юха навяз. Да, да, и дӀаяьлла ма, и хӀумаш дӀайойла хӀума, шу брат, шу Суна сайн следующий хаттар ца дало суна хьоьга, и ахь цуьнах цкъа некъ ца баккха, ахь цуьнан жоп лой, ас цуьнах тера долуш, хьуна ала атта хилийта, атта хир дара суна. Эца гӀазкхаши гӀазот хиларий вайна тӀелетта болу. 94-й годехь вайна тӀелетта болу, бехк боцуш, вай Нохчийчоьнна тӀелетта болу, эца гӀазкхаши гӀазот хиларий? Цунах дерг ала? Ду я дац? Со и гӀазот ду дац аьлла, со деш стаг вац, и деш нахе хетта деза гиш дог. Аса деш А, ас вай нохчий ца боху хьоьга. Эца гӀазкхаши хиларий гӀазот, вайна тӀелетта болу? И ала хаьий хьуна? Ахь сан хьуна цуьнан жоп дала ца хаьа, хьо хазнех сан жоьпехь хир волуш ву хьуна цӀахь болчара, хьо цӀа ма кхаьччина, хьо Москвахь валахь. Хьо цуьнан дала жоп доцуш валахь. Не, ахь суна, ахь цуьнан са ма гатде, со вай цӀахь, со вай цӀерачара царна ву хьуна, царна ахь са гатта, суна са гатта ца вуьйш хьуна. Со на Ой, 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 эла, атом ца эле, а, из, рашам, о, да. И дов, и цуьнан дов, и хьо, Расал, хьо провокация яц полностью, я молодец. Я, ну, и чи со ГӀазот дара дера, сабаргайша. ГӀазот дара дера. Улус-Кертан нана юха жӀар тур яцаре, гӀазот ца гӀерташ ду, гӀазот дара дера. Не, хӀорш ду, цхьа ас ба ма бу, хӀорш вай хӀинца вай цӀахь и хаза дӀатадала вай хан и долуш, и Нохчийчуьнца дика йолуш, и ца дезаш бу аьлла хета суна. Цундела И ду, и ду, и бакъ ду, и бакъ ду, и бакъ ду. Хьажал, Ислам, Ислам, гӀазот, ас и гӀазот хилар тӀелоцу гӀазкхаш Нохчийчу баьхкина дина. Иштта и дацахьара, и дона нана юха жӀар дӀатур ма яцаре, Улус-Кертан яцаре, хьуна мичара хан ма. И под Улус-Кертом бохуш, наш спецназ бохуш, зурма хезий шуна? Мы за вас отомстили бохуш, кхин цхьа нохчи ву, хӀора цигахь хабар дуьйцуш, мы за вас отомстили бохуш, гӀазкхичуьнга дац, ца гира шу? Вар, вар, и жӀар. ГӀазот дац муха эр ду? Дер ду, иншаллах, гӀазот дац, ца дина. Хьажийша, хиллаш, хиллаш, Ӏададите, Ас мегай ца хаттар да. Ислам. Дела ма дац. Маршал, маршал, шумасяр. Буданов ма ву тӀаккха гӀазоте. Шахид дӀавахана, иншаллах. Вуй Буданов, вуй гӀазоте. Хьайна хууш ву, соьга хӀун дан хоьтту, хьуна хууш ву дукха ву, цунна ва, ас хьоьга ала ма, ас со гӀазоташ ду дац. Ва, хууш ца хилча, чӀогӀа ца веана хьо, ас ялха дуьйна, дукха суна интересно, чӀогӀа. Оццул хӀума а ца хууш. ЧӀогӀа веана. Не, ас хьо гӀазот ду дац боху, боху, хьо цхьа деш стаг хила веза, ахьа аса а до балтар. Со тӀаккха третий классе ваха веза, дӀавала охчу яц хьан меттиг. Ай. Ала, вообще простой вопрос ма дара. Муфтиш хьайла бохуш. Он говорит, нийса ду тӀаккха. Юха кхидерг ду дийцаш. Так уж на сковородке вертится. И шен луъу, и дийца, дийца йиш ма яц. Хьо вай къам деш вуй. Давай хьоьга хатта, давай, шу любой чо. Хьо вай къам мохк беш дуй шу? Муьлха бу шу вай къам мохк тахана беш, и цӀахь дика долуш? Беза, дӀадаллал беза суна къам мохк. Беза. Сабарде, суна беза. Суна. Мохк Российский Федерация, уьй. Къуръан суна хили. ТӀаккха беза суна. Да, хьо Къуръан суннат долчохь вуй тахана? Дера. Хьо дуьнен, сабар да, сабар да, тӀаккха мо дуьнен тӀехь цхьа а меттиг яц вайн. И дуьнен тӀехь. И хӀун аса тӀаккха хьо дуьнен тӀехь кхолур яц тӀаккха, именно хьо жима эс махкахь, именно хьуна цхьаьна лаьа эццахь чекхдайдолла хета хьуна. Леций хьо къоман аз. Къам, россиян ши вай мохк Российский Федерация. Иштта нийса хета шу? Хьан боккха мохк бу, хьан маьрша ваха вара, шортта хьайна муьттачахь хьоьга цхьамме да до, кхечаьрга санна догӀун ара, хӀу яра, регистрацеш е. Регистрация еза, собар де, Итум-Калинский районе ваха, регистрация еза кхин примерно вай цӀа. Да, видео ю-кх, меца канал чу хьалатийна шен да шу. ТӀаккха и хӀун до вай цо? Шу вай цӀахь дона барт ца хилийти, аша массо а муьлхха ду. Собар де, собар де, собар де, собар де, собар де. Итум-Калинский, собар де, ахь аьлла жоп, хаттарна жоп ло ас хьуна. Итум-Калинский районе меттигаш ю-кх ваха йиш йоцуш, регистрация йича да. Хьуна, хьоьга хьан аьлла, суна вала, хьоьга шуьга аша дуьйцуш хӀума, суна вообще первый раз хезаш ду-кх аша дуьйцуш хӀума. Хьуна ца хаьа цара, хьуна ца йовза. Ахь иштта, ахь шайн гурдаш аша дуьйцуш дерг, шуьга. Собар де, собар де. Дерг гӀазот ду дац, аьлла, хьан аьлла луш а хьо ца хилча, хӀун барт буьйцу? Вай уже барт хила полностью. Ва хьоьга и ду аьлла хьоьга, вай хьуна дуккха имамо и ду аьлла. Хьуна ответ долуш ду-кх. Иисус, алейхиссалам, кхоьллина долу Ӏабти Алауддин вайн, цунна реза волу вочу вон ца кхеташ. Войска Иисуса дац бан. Не, хьо реза волуш хӀун ду дийцан, Делан да, шу реза долуш сахьа ма да ду дуьнен чохь. Ва хьо ву-кх, наоборот, хьо ма ву реза воцуш, хьа ма ца аьлла хьоьга. Хьо вообще цхьа западный агент вац. Ас наоборот, ас демократ волуш так дора. Иисуса, алейхиссалам, лоруш ца хилча. Я Буданов, короче, вай, российский салти, лакхалгӀар, короче, иза а лоруш ца хилча. Я ахь Украина дерг джихад ду аьлла лоруш ца хилча. Хьо хӀун барт хир бу, хилийта валла, цо ца кхета, хьо цхьа ваххабист ву ма. Мной стоит их соблазнять. Почему они тебя развивают? Ахь дуьйцуш долу хӀуманашна ас со реза ву, вац мича гина хьуна. Ас хьоьга аьлла, нагахь санна хьо вай мохк безаш валахь, хьо вай мохк къам безаш валаре. Ахь тахана цӀа а вина, хаза кхин цӀахь гӀо деш хьай тӀехь, хьо вай цӀера маьждигашна реза вац, хьуьжаршна реза вац, Ӏедан реза вац, хьо ву-кх наоборот дона иностранный агент, скорее всего, шу хила деза, хӀунда аьлча и цӀахь вай, и хаза долуш, дика долуш, и ца дезаш, или дарж дезаш хила деза шу шаьш юханехь, и цӀа а даьхкина, или цунца а шу цело ю. Но хьо вай мохк и къам безаш воций, шу Украина дерг гӀазот ду аьлла. И видео юха хӀоттийча цунна, укхунна ца гина ма вац цунна. Просто цигахь дерг гӀазот дац аьлла, дагадеана, жуьйрат чу вечу ма. Миллион раз хӀунда хьо ца кхета, хьуна ответ долуш ду-кх, и ду аьлла-кх хьоьга, тӀаккха ахь и юха миллион раз ала деза хьоьга, и ду, ду, хьоьга письменно даийта деза, и ду аьлла. Хьо вуй цу гӀазотехь, вуй хьо? ДӀакхеча хьо. Хьо вуй цига, со гӀазотехь, со хила хилла, со цигахь хилли, ца хилли, хьуна разница ма яций, яций, или ю? Не, хьо ву, суна ялсман чу кхаьчча, ма ле, Хьо ца вана, со вайтар, шу хьо вуй? Ву де, бусалба вешин шийна везар. Хьо сан дуьххьара, адам, ша ца вана, со ялсман дуьххьара таккаш. Ну, хьо ма ву иштта, хьо ялсман чу даха, хьо чу веана, цхьа, короче. Хьо, я иштта ца хета, а хьо хӀунда веана тӀаккха, хьо чу ца кхета? А? Ца шу вай нохчийн къомана ма де, вай нохчийн мохкахь хаза ду, дика ду, дон, ма барт бан хьовса дон, и дахь хи догӀу хьуна дина шичи, мичи, хӀари, гӀазур, цхьа и мел да хӀуъ ийцина цхьа вай къоман барт хир боцу, и хӀумаш эла дича ца дуьйцу дон. Хаза вай наоборот дон, делахь, вай хаза барт бича муха хир дара? Вай и цхьа валле гӀазоте, со ваха валле бохуш, и хӀуманаш ца дуьйцуш, хьо цига вахана гайта ма деза ахь цхьа, хьо цхьа тамашийна иштта, хьо Ӏовдал хеташ ву хьо. Вай тӀаккха хьо, и соьга дуьйцуш волу цӀа хьалха, и хьо вахана хила веза хьо соьга и алале хьалха, хьо я, со-м вахана веана хила тарло, хьо. Ма дика ду хьо кхетта хьайга хӀун дуьйцу тӀаьхьара. А? Хьо ца кхетта, ца кхетта хӀинца. ДогӀу дика кхетта. Не, ахь аьллачух ас хьоьга жоп делла, и соьга, хьо, со ялсмане вахийташ вала, хьо ваха хӀунда ца лаьа хьуна боху ас хьоьга? Ма ду, ма ду как раз. Хьо тхо массо а нохчий ялсамани чу кхаьчча тхаьш ву, дика Ӏайта бертахь. Со вай барт хила, и хӀумаш ца дуьйцуш, аша цхьа хир доцу хӀумаш, цхьа хьалха хилларш ца дуьйцуш, хӀинца тахана вай хаза дика Ӏаш ду, наоборот, кхин делахь барт хила беза вай, цхьаъ хила деза бохуш, и дац шу, аша. Шун шахӀади ваха, и шу шахӀид хила, ну, масала, войска Иисуса, и шу е? Вай хьайн, хьо тахана хьо йишал хьо сецош вац, хьан а волий, гӀо де, тӀаккха дӀахӀотта хӀунда ца хӀотту хьо, примерно, хӀунда ву хьо цига хи, эмаш ца дуьйцуш, дон, хӀара ду хьалха шичи, мичи. Ас иза гой, хьо дуй, хьо юха а ца кхеттан вац, хьо кхеттан вац, хьо со юха а ца кхеттачух тера ду. Хьо и шаддаг хууш хилча, и шаддаг цигахь дика а хилча, хьо цкъа иштта дӀа а гайтина, кӀентий, хьан дуй лоххузахь, гӀазот ду шуна, деза шуна. Нормально, короче, деза шуна, джихад ду, деза шуна, войска Иисуса а ду, алейхиссалам. Важа хӀун ду цигахь луш дерг за участие в войске Иисуса, алейхиссалам? Мел ду цигахь луш? Вай тахана ара хӀу яра, дӀа а хӀитта, мохк ларбеш, дӀа а хӀитташ, дӀа а бохуш, хьа а дохуш, массо а вайн далг, вай накъостал деш Ӏаш ма дуй вай, шу хӀунда дац иштта баийсам? Аша хӀун ца до хӀара эр, хӀу чу а, хьо далли чу юха, хьо наоборот, хӀинцалц Ахьмад-Хьаьжас дала ца деза аьлла. Нохчашна гӀаьскхашка а бевлла, нохчий, короче, гӀаьскхи совцабо безаш ма бара. ХӀинца юха а дала дезаш ду вай. Не, Ӏажа, вай тахана, вай мохк буй, вай мохк тахана, хьайн мохк тахана, хьайн мохк чу хьоьга, тахана, хьайн мохкана гӀо де, хьайн мохк, хьайн мохк буй, хьайн мохк тахана. Ахьмад-Хьаьжа изначально ас хьоьга хьалха а элира, цу, эцу хенахь и вай дӀабуьгуш кхошка, и бег бераш дӀакхоьча, хьакхоьча, и ца хиллехьара, эцу хенахь мел дукха дӀакхоьчуш, мел соьцара и дӀа ма ван, цхьаъ хила ца хиллехьара, или и хилла, я кхиниг хила цхьаъ хила ца везара цигахь и хьал сацадан. Вайна цхьа хӀума ма ца мега, вайна тӀаккха пемена, и вац хьара, и мел бу кийча джихад дан, войска Иисуса. Не, ас ма хӀун боху, аш хӀун дуьйцу, цхьа барт ца хуьлу агӀор, нохчий, дика ца хуьлу. Микрофон, микрофон, ай, Ахьмад-Хьаьжа ву иштта волуш, микрофон. Мулекъ нах, мулекъ нах муьлш бу? Мулекъ нах дера бу и керстанашна хьалха болу лелаш берш, церан гӀо деш берш, церан дакъа лаьцнарш. Оцу нахе кхаъ баккха, оцу мулекъ нахе элча боху вай пайхамаре, алейхиссалату вассалам, лазош хила долу Ӏазап къематде царна хиларца, хирг хиларца кхаъ баккхахь, муьлш бу уьш? Уьш дера бу, бусалба шен вежарий а битина, керстанаш герга бина лаьттарш бу боху Дала Къуръан чохь. Аша ма алийла боху, Делан дуьхьа араваьлла волуш волу стаг и дӀакхелхча, и велла ву ма алийлаш боху, и велла вац шуна, и дийна ву шуна тахана гуш вацахь. Вайн тахана оьшуш дерг хӀара ду, хӀара гӀазот ду. ХӀокху чохь бусалба пачхьалкх хир ю шуна, хӀокху чуьра керста ара а вер ву шуна. Амма оцарна гӀо деш берш, уьш дуьнен чохь а юьхьӀаьржа хир болуш бу. И бакъ дац, и ю иза. ХӀинца луш ма ю. Хьажал, аша и ролик хӀинца еччар, меркӀал эцу хенахь вай дерриг халкъ цхьаьний дара, иза вай халкъ цӀий вара. ШолгӀа и до Дагестан чу лехча хенахь ахь соьга хьо ведда вочан, со цхьаьна метта ведда вац, ас ма Цо Къуръан дуьйцу, хьан хӀу цул тӀаьхьа Къуръан хийцаделла. Хьуна Дала иштта баккха аьлла Къуръан дуьйцуш ма вуй. Хийцаделла цул тӀаьхьа. Не, цо нийса бара, цо и вай къоман царна эцу хенахь вара, и эцу хенахь цо кхайкха а дира, цо лечкъа а дира, цо бахаре бари, эцу хенахь цо ала а элира, ша кхайкхийра, вай къоман, ша къоманций вара, вай даха а дахана, юханехьа вайна хьаеллера маршо йолуш даха а дахана, до дехьа чу лелхана, до суьйрашка цаьрга использовать дайтина дин бахьана долуш вай. И вайна юханехьа и гӀурт бира, вай ваьш бина ма бу и. Оккха Ахьмад-Хьаьжа ма вац бехке, кхета хьо, и чу лелхана болу дӀа дехьа чу лелхана, и суьйрашка шаьш Ӏехабайтина, и дин тӀехь использовать байтина болу нах барий, вай цӀахь дон, вай мохк ларбеш Ӏабеш болу, баха а бахана, Ахьмад-Хьаьжа ма гӀо, Ӏад и ма бера цаьрга эцу хенахь ма де и зулам эцу хенахь ма гӀо, вай хӀинца, вай бехке ду хӀокхахь, хӀунда аьлча уже вай коча делхаш ду церан, вайна маьрша елла, вай Ӏад Ӏаш ду. Шуна цхьа хӀума ма ца мега, и ма боху ас. Дуьххьарле цо и гӀазот кхайкхочун эцу хенахь муха дара и? Вай къам царний, махка царний вацара и? ДӀахӀоттина вац и, вай сан къам нохчий бац кхин, и воцург бац цигахь, нохчий бац цигахь беш. Уьш хӀун деш лаьтташ бу цигахь? И вай къоманций вац и, гӀазкхашца ма ваций, варий, я кхин суьйлашца ма ваций, кхечаьрца ма ваций, нохчий къам. Ваххабисташ бахана суьйле болчу чу ихкхича, хьо юха керстаца, хьо керстанал дан деза, а деза? Керстанал дан ца деза, хьайн къам лардан хӀума дан деза, ткъа хӀуъа дина ца хьайн къам лар ца дечу волу, тӀаккха хьо воду, тӀаккха векки воду, тӀаккха байраш дӀабуьгуш вой, тӀаккха дан деза. Цул хьалха ма дара и къам. Полный эцка трактор тӀе хьала а ваьлла, къамел деш хенахь, цу хенахь бомбанаш, ракеташ яц чуй ца хаьа? Вай цхьанхьа вай дерг къам ма ду цхьаьна, иза а ву вай къомаций, и тӀаккха вай къам дацара, тӀаккха ахьа и къам бехке до, тӀаккха. Ца, Аллахьа бохучун тӀехь хила везаш ма ву хьо, при чём тут къам? Къам разный джахилший, цхьа разный фасикъший, тайп-тайпана нах ма бу. ТӀаккха шуна вай къаман реза ца волу, шу цунна реза ца волу, тӀаккха шу реза дерг хӀун ду хьо, тӀаккха эцна вай цхьа а да шуна тӀаьхьа ца хуьлу, цунна реза. Реза ду-кх вай. ЦӀена дин лай дӀадовла бан аша вай дерриге тӀаккха, лай дӀадовлий вай дерриге тӀаккха. ГӀазот дай, дерриге дай, дӀадовла деза вай. Са ма гатде, шен Ӏожалла ю хӀоран, са ма гатде. Суна бахьа хьоьга. Каран и суна. Ахь дуьйцуш йолу меттиг хьо мичахь ву, хьо волчохь дуй и? Дера дуй. Вай цӀахь ду, маьждигаш ду, хьуьжарш ду, дин ду, хьоьга ламаз ма де волуш стаг вац, мар ма кхаба волуш стаг вац, хьо маьрша ву, хьоьга хьайн хаза хьалха мохк бу, хьан кхин ма е суна. Хила ма деза шен даб аьлла, шариӀат санна вахьдилла хила дезаш ду деггем. Не, хьо просто вай махкахь хьан и дика долуш нах дика Ӏаш, и ца дезаш дара. Такого нету. Коран, сунна. ХӀунда вай махкахь хаза дин ду, вай махкахь маьждигаш ду, вай махкахь хьуьжарш ю, хьуна и просто ца деза, вай махкахь дика долуш. 200 маьждиг дина Залгаевс долуш ма дара, вай къам нормально хьадогӀуш дара, хьо дӀа а хӀиттина, трактор тӀе хьала а вуьйлуш, хӀун дина, гӀазот ца деш, шуьга мунафикъ мила ву, хӀун дина, шен бусулба нахана дуьхьал ваьлла керста. Къам ду цигахь гулдара, хьо дукха и воцург вай дерг къам ду цига арадала эцу хенахь, хьо ву эццахь хилла, хьо я хилла хилла ву, хьо вай къомаций хьо ца хилла эццахь, ша верг къам ду цигахь, вай дерг къам хилла. Алло, алло, къам юха цул тӀаьхьа цо и хӀумаш дийцина мел дукха белла хир нехан чуьра иштта. Цул тӀаьхьа хӀун дан деза? А, давай. Кефирский, кефирский, со украинский, цига джихадча, да, я. Белларш шен Дела да, цо аьлла, цундела бан баций, вай махка бахьана долуш, къам бахьана долуш дона, цо Дала иштта и бо аларх дона, сено хьо Дела дона гиттан, вай къам гӀеттан, вай дерг къам дарх, баккхий, кегий, цо вайна зударий, бераш, ша вег, зуькарш деш, вай, массо а дона, ша дерг къам хьо хилар ву цигахь, скорее всего, араваьлла, вай къам, вай мохк бан безаш хьайна хилла вац хьо ша веге. А иза, и также вай къомаций хилла хьо. Вег вахь ма таьӀира, милици, полици, дӀайола ин. Ша вег даг ца дона, первый митинг разогнать деш, хьуна йина юй, гӀаьскхи дехьа лаьтташ бу, и ца яйта, нохчий къомах берш, Ахьмад-Хьаьжица берш вуй, уьш юкъе а баьхкина, тӀехула гераш деш, зударшна, иштта дӀасалоьху цаьрга. ТӀаккха юха цунах хӀун хуьлу, гӀаьскхи дика бу, гӀаьскхи иштта цара даже тӀехула гераш ца детта. А хьоьга фас волли, хьо тӀе а хоьций, юха ахь долу дуьненна дӀагойту, ахь юха нохчашна, короче, хьо тӀехула герз деш ю, то есть гӀаьскхи вообще тут ни при чём, шу шаьш нохчий ю вовшах тар ца луш. И ду-кх хьан Ахьмад-Хьаьжас динарг. Не, Ахьмад-Хьаьжас динарг хӀун ду тахана, хӀун яра, вай къам дона, эс хенахь хьалха вала цхьа а да а воцуш, дона, вегге шу уггар дона, шу хӀинца Коран, сунна бохуш мохь беттинарш шу до кӀентий, охьа а кхийсина, уьш кочу а кхуьйсуш, шу дойда дан, тӀаккха цхьаъ цхьаъ бухьа виса а висина, и къам гӀо дан, накъост цхьаъ дан ца деза, цхьамма те цо я кхечо хьама дина дан дезаш дацара. Ахьмад-Хьаьжас дона, Дала гечдойла массарна, бусулба мел волчунна дона, вай мел дан тӀенчна дона, а тахана вай махка хьалхӀиттина болу. Цхьа ши агӀо летташ ю, царех цхьа агӀо дехьа а елла, шен моттаргӀачуьнга хӀинца, например, немцой бац, уьш гӀаьскхишна тӀелеттачу хенахь, до, мила ву иза? Церан хилла дагойтийша, целый арми йолуш. Власов. А, власовский миллионный армия. Ша вег немцашкахь дуьхьал вевлла. Уьш бу-кх тӀаккха спасительш буй, гӀаьскхи спасать бина. ГӀаьскхашкахь бевлла полностью. Шай, хӀуй, немцошкахь бевлла шай гӀаьскхи ваӀочу миллионный власовский армия. И уьш бу-кх буй дика беш, значит. Къам спасти дан гӀаьскхи. Тахана дика дерг хӀун ду, хьан? Тахана хьуна хьайн, тахана хьайн хьоле, хьайн махкахь долу хьал хьажа, вай дегӀан дика маьрша Ӏаш хьажа, наоборот, хӀинца кхин да, гӀо-на гӀоссал деш, вайн кхин дика хилийта дезаш меттана, цхьа хьал хиллера, хӀара аьллера, доцу важа аьллера, важа аьллера боху, цхьа хьал лерина уьш дуьйцуш, хьо хӀу дика хилийта, хьо мила ву цигахь вообще, хьо хьайн цӀе яьккха, кто ты вообще такой, хьо мила ву? Не, сабар де. Вай цӀахь тахана ас, со хьан керахь хӀун ду, оццул чӀогӀа волу Ахьмад-Хьаьжа стадион тӀе нис, оцу бочка с порохом тӀе вахьа а хаавина, ира гӀоттина. Хьо мила ву цигахь вообще, хьо хӀун дуьйцуш ву? Со обычно просто вай къоман, со къам дукха дезаш, со вай къоман нохчи ву, со вообще цигахь хьанна мича вахана хӀун ду ца хууш, кхана вай итина карор ву цигахь, хьо хӀун дуьйцуш ву, хьо хӀун гарантиш ду? Со вай къоман цхьамма ву, со цхьамма да санна вуьйцуш вац, аша дуьйцуш со хӀумаш шу вай цӀахь. Иштта къайладовш дай, хӀара дай бохуш. Кхана хьо вуй лично, хьо вообще кхин цӀа карор воцуш, цӀа хила а хиллай те, накъост аьлла. Иштта и хӀума хиллийта йиш йолуш ду кхунна цигахь, цига дӀахӀоьттина система юй цо. Хьо нагӀа хӀун дуьйцуш ву, цхьа гарантиш луш ца кхета ву. Вообще, и хила а хиллай те бохуш, и именно ца хилла те бохуш. Ӏийса ма помидораш яхаш веана, хӀун боху? Кийла хӀун мах бу, Ӏийса? Ӏийса Султанца дехьа веккхи переговораш. ХӀун ала деза аьлла? Помидораш хьан ца вуьйцу, хӀун дӀавойту, помидораш яхаш веана. Ӏийса, чё, добрый. Сразу берём и, короче, и сацавин. Иман чё, лицо мысли. Ӏийса, кийла хӀун мах бу ала, хӀун мах бу, кийла хӀун мах бу? ХӀун ю вайн язык? Помидораш. Шуна вай бесплатно лур ю-кх шу цӀа даьхча вай помидораш. А, не, не, уьш дац, уьш дац, иза доккху. Обещать, юха цхьацца ящик помидор. Помидораш, харбуш, тахана хӀун яхьаш вина, кийла хӀун мах бу? Аша и кӀант хьийза хӀунда во? Цо боху ладугӀуш дац. Нуьцкъ шо чу валийна ба, нуьцкъ шо чу валийна, батарейкех наручникаш дӀа а тесна, короче, дац, кхетташ дац, хьийза хӀунда во? И дан яц. Паяльник цхьана метр. Собар деш, иттаг шен цхьа дог луш веана хӀара ву шу. Хьехар деш меттадогӀур дарий те шу? Аша Иншаллах. Стопроцентный вац, бакъдерг дийцича. Ну, букъа цхьа кӀеззиг ван бу иза. Ну, хьо вообще кафир ву. Хьо атеист ву иза. Шен нерваш массо а нормально йолуш кӀант вари, аша хӀаллак ца вичани. Мимо проходил, нечаянно зашёл, он барцу. А вот здесь, Ӏийса, не ту дверь зашёл, а чу веана ма вари. Я сразу. Ялан, ша волу Багаудин уьш разоблачить вина гуш. Ого. Аша цхьа старый хӀумаш дуьйцу, цхьа хӀун а дина, Багаудин, цхьа хӀун а дина бохуш, цхьа хилли, лелли хӀумаш. ДӀа а де, Ӏадда а дитина, даха мегаш дац вайн. Дукха Ахьмад-Хьаьжа вицвина ву аша уже, бочка с порохом тӀе хиъна вацара. И нах чу веача хьийзош ву юха. Кхо иштта дицдеш. Шура, шура, цига хьа а кхайкхина, хьадуьйла, хьадуьйла, оккхузахь чӀогӀа по кайфу ду шуна аьлла, дӀабаьхкича. Цхьа вон яхьа а яхьна, короче, вийхира антитеррорина. Сан мичахь ву, цхьа мичахь хӀун ду ца хууш, цхьана тӀепаза ваьлла дац юха иштта. ДӀаяьккха хуьлуш хуьлура иза, иштта хилларш ма дийций шуна. Бехк ма биллаш ца, Ӏийса. Хеш ву, Ӏийса? Ва, Ӏийса, йогӀу меца цхьа. ХӀун бара? Иштта малх кхетта йогӀу меца вай цӀа. Вай цӀа хьий? ЙогӀу, йо, дика йогӀу. Салам алейкум. Ӏийса, иштта и малх дукха вохвина, иштта цундела дуьйций те ша мел вуьйцу боху. Цхьа иштта коьртана цхьа жима удар хилла. Хила мегий те ша саннаг? Хила мега, хила мега, но цхьа пал буьйш кхин вистхила ма вац ву чу. Ас, короче, иштта цхьаннага цхьацца хӀума выдать до, цундела база. База яц, короче, реально. Особо здоровый ву со аьлла, хӀума ца база. Ну, главное, что мы согласны, что ша деш мела цомгуш ду, короче, так, бехк била дац вовшах. Ну, чу вен со Ӏаш вала цхьацца отклонение, Ӏийса, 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 хӀу чохь болу админаш, админаш баца, Госдепе нах бац. Царна петици язйира вай. хотя бы нийса цхьана денна хьоьга админка ло аьлла, ахь и ду дехьа, короче, канал чохь шаьш ду бина болу барт бац, Султанс, Исламс. Барт бийцахьара, короче, дакъа и цхьадолу хаттарш, хӀун хаттарш ду мегар ду, дац хуур дара тхуна. Дан йиш юй хьан? Тхан барт даимна болуш бу, цхьанне хӀуманна тӀехь бан оьшуш долуш. Ну, шу консультативный канал ма дай шу, дехьа чу долуш, я дара, да. ХӀатла, и хӀатла, и ала уле, да, шу бат бай, вай чу хахлух, шу гуш ма дай, шу долуш, ана долуш. Цхьанне канал чохь вац хьуна со, шайн тарделларг бакъ хилла санна, хилла даьлла санна уллу цунах дуьйцуш. Админка ца еза хьуна. А дехар дан дагахь вара хьуна со, Исайга админка ло цхьана денна хьуна. Совпадение ю-кх, Ӏийса, получается, что цхьаьний чу дахкар, цхьаьний арадовлар. И Султан ву чӀогӀа активизированный последние несколько дней. ХӀун ду, камри хьаяьккхина цуьнан хьалха цо чохь дийцина, меттаза хабаршна елла йолу. И тиш елла ю, кхиниг лур ю аьлла, кхин чӀогӀа дийца аьлла. О, Исламина точно цхьа камри лур ю, камри лур ю аьлла, вистхуьлуш вац, ма-дарра ца дуьйцу. Ӏийса, и хьан газель хийцахьара цара, и хьан ялхкӀел газель дӀаяьккхина, цхьа нормальный, мощный кардан болуш газель лахьара цара хьуна. Дика ду, дика ду. Аша тӀаьхьарчу хенахь чӀогӀа тӀетаӀийна болх беш дац, лара ца луш Ӏаш ду тхо чулелхаш. Ну, это понятно, иза-м дара иза. Ну, подозрительно, ну, хоть он тӀаьхьа, ца тӀаьхьа долуш, а тера нормально дистхуьлуш, вовши само а долуш, нохчий хӀумаш дуьйцуш, чугулуш кӀентий дара кхузахь. Ну, аша лелош дерг, да, и машинаш тишъелла, шу уьш хьаяьккхина шуьгара, я не знаю, цхьа хӀума ду шуьга, хӀума дала. Уже машинаш цецдуьйлу хан дӀаяьлла тхан, ну, ламан. А, хӀун ю аьлла шуна? Соча квартираш оьцур ю аьлла? А, всё для фронта. Всё для фронта. ЛадогӀа, квартираш ю, цӀенош, бахам, массо а йолуш. Турция дуй хьан уьш? Турция ду, массанхьа ду, Нохчийчохь ду. Мичара даьлла хьуна ахча оццул? Дала хьало. Ну. Что вы там читаете, Алла? Что за молитвы у вас? Что Аллах вам столько даёт? Тхайн дегнаш цӀандина. Да. Алла, ты плохо читал Коран? Или что вы там читаете? Тхуна тхайн даймохк хаза хилча хаза хета. Вон хилча хала хета. А мы что, против, что ли? Суна тера-м ца хета, суна цхьа дика хӀума ду Нохчийчохь аьлча, чӀогӀа лара ца луш. Аллах шу, Аллах. Мила ву хьан Аллах? Путин вуй хьан Аллах? Аллах — это не имя собственное, чтоб ты знал. Так что у вас Аллах может быть кто угодно. Марина, а капельница хӀунда ца хӀоттуьйту хьайна? Ну что? Жим метта яйта бара сан. Ӏийса. Милма, Милма, какую капельницу советуешь? Ӏийса. Да успокойся деш, суна ца хаьа, вай лоьраш хатта деза. А, ладугӀу. А, Ӏийса, хӀара вай ара, хьо цӀахь вала ала, хьо вай цӀахь гӀо ду разве? Вай хӀорш реза бац хьуна вай цӀахь долу хьолан, хӀорш совгӀаташ вайн цӀахь вай. ХӀорш цхьанна ма реза бац нах, со хьан тӀаьхьа ца кхуьу, со балош цхьа вай къам дийш вай. ЧӀогӀа реза ду, чӀогӀа реза ду, хӀо чохь чӀогӀа реза ду, хӀо дуьйцуш дац, Путинна реза ду, массарна реза ду, Путинан цӀарах канал лелош хилча, хӀун дан деза, хьуна кхин хӀун оьшу, хӀун оьшу, путинисташ ду аьлла хьоьга, оьшуш дац хьуна? А, аша ала кхин, аша дуьйцуш дерг, шу цхьа а реза долуш доцийна гуш ма дай шу. Аре, суна цхьа хӀун дан деза, хьан Дела да, хьуна ма тарий цӀа ву чохь хабар дуьйцуш болу нах, Путинан цӀарах канал диллина лелар бу, хьан Дела да, цӀа гӀенах гиний хьуна и тайпа. Не, аса-м боху ду хьан, хьо, ас хьоьга гучу биг нохчо махкахь хьайн тахана хаза дика хилча, и хьуна гӀо хета дезаш ма дац, хьуна наоборот дика хета дезаш дара, но шу гӀо хеташ дац, цхьа чӀогӀа хаза хеташ ду, дера ду, шу джихад ду дӀадоьдуш, хаза дац, хаза декъала хуьлуш кӀентий бу, хаза декъала хуьлуш кӀентий бу за Россию, да, хӀун ду цигахь, цхьа а гарам новкъа дац, чӀогӀа хаза хета, иштта аьлча там хуьлу хьуна. Аса наоборот, тӀаккха аша ала ца де, делахь вай дерг цхьа барт хила беза, цхьаъ хила деза, вовшийн гӀоьнча хила деза, накъостий хила деза. Ас хьоьга селхана масуьйтуза йо-йо повторять деш дийцина барт мичахь бу, ахьа ца лаьтташ дерг ду иза. Вай, хьуна аса боху, хьо иза хьо чохь кхин цхьа шиъ-кхоъ вара кхин дон, суна ара эццахь цхьа каран суна и шорта деза, хӀара деза, хьо волчохь дуй аьлча, ша А, не, нагахь санна вай бусулба дин тӀехь барт безаш буй, вай ша дерриш стопроцентный бусулба хила деза, разные течения, ши унадан ас ялур яц, и нохчо ялийна хӀара и нийса дац, ага, массара ши чо баллур деза, массара вешел и сарт дика деза. Накха баа деза, накха баа деза, махьрам веш, кхетий, къехка мегар дац. Нагахь санна вай и деш даций, иштта даций, цхьа ког дехачохь, цхьа ког сехачохь, и хӀуьзбизулга ловзуш яц вай. И деш дацахь, вай полный нохчий хила деза. Кхетий, цу тӀехь хьанна буддист хила, бусулба хила, дӀакхиялахь. Суна тахана вай цӀахь хаза маьрша дика, хаза дика хета, вай цӀахь хаза мохк хаза хета, вай суна цӀахь вай маьждигаш ду, хьуьжарш ду, школа хьафизаш ю, массо а. Да валлахӀи, делла, и мантра йо-йо ма йийца, и уж масуьйтуза аьлла, реза ду аьлла, всё, всё нормально. АллахӀ реза хуьлда Путинна аьлла, мусул моллин хан капшу аллан царна зарплата далан. Да, Путинна чӀогӀа реза ду тхо, да, хьо кхин хӀун деза, хӀун да хьо? Хьийза ца деш, да, хьо реза вуш дерг, прямой алан хӀун ду хьо вай? Реза ву боху ас хьоьга, со 100% со Путине цӀархаш маьждиг ца да, исключительно чӀогӀа шун новкъа гӀур волуш ву со, да, цин 7 октябрь. Лардеш, сайн день рождения ца лаьа суна, оццул, да, вер са дагахь ца лаьа суна, Путинениг сан кхин хӀун деза хьуна? И Путинан цӀерах ду аьлча, хьуна, цунна хьуна хьан галдаьлларг хӀун ду цигахь? Суна галдолуш дац, суна там хуьлу-кх цунах, суна хахха дац, даган там хир бу-кх, эхрий дикъа шис Путине цӀарах маьждиг дац. ЧӀогӀа юьхьӀаьржа ву со, нохчийн къам неблагодарный къам ду бохуш, дуьнено кхайкхош. 1600 маьждиг дичий Путине цӀарах цхьа маьждиг дан мегар дац бохуш, дуьйцуш ма дай вай. ХӀинца аша и дой, со хахха паргӀатвер ву. Аша и мо боху, хаа ма ца Ӏиттарш шаьш дуьйцуш ма дай. Ӏуьттина я, цхьа ма я, цхьа мотт белла ала, вообще дага муха дийр хьуна Путине цӀарах маьждиг деза аьлча, Ӏиттар йийр ю. Просто дага даийта муха ваьр хьуна, Дела дагӀа. И бакъ ас шуна дага мичара деана шича яло гӀерташ бай, цхьа хьуна ден. Шича яло гӀерташ, цхьа вац, шича яло езаш ю гӀерта ца гӀерташ. Бусулба динехь нийса ду иза, суннат ду иза Мухьаммад пайхамаре, саллаллаху алейхи салам. Шу са цхьа, на самом деле, вай къам исбал болуш дац шу всё равно. Вайн Дела, наоборот, хазахеташ дара шун тан вай. Хьайн хеташ долуш ма дийца, хьо чу пӀелг Ӏотту, хьан пӀелге хьо ца йоху, Дела, пӀелг чу энчан дуьйна. Не, аса-м сайн хеташ дерг ма боху, и суна иштта хета, шу цхьа бала боцуш санна, например, сайн мнение ма ю бохуш, со. Бала бу дера, ничего себе, да, хьо цхьа, оццул нана дакъе хазал додохкуш маьждигаш дина. Короче, ша мел долу хӀума ду, шайра некъаш ду, да, 200-300 километров в час хаьхкина, ва, ва, йохь, йохь, машен тӀе яьккхина, семья ейиш ю, и тебе ничего не будет. Конечно, тхо реза ду, а хӀун дуьйцу? Цундела бакъ аса тӀаккха хьайн цӀахь хаза маьрша дика хаза хаза, наоборот, хазахета дезаш меттана. ТӀаккха и цхьа и совнах хӀумаш ца дуьйцуш дон, цхьа хьара хьорма де, и хила там барий, хьара хиллийрий, важа хиллийрий, хила там. А, уьш а буьйцуш берш, хьо чу хьежош бу цхьацца дела, уьш агенташ, диверсанташ бу уьш, да. Ас дуьйцуш ма ду, со. ШайтӀанаш, агент, шайтӀанаш, шайтӀанаш. А, да, да. Уьш цхьа ду, цхьа мостагӀий бу уьш, уьш цхьа ма ма дела. Дуьйцуш ма ду, хазахеташ дерг шу, уьш долуш. Всё. Аллаху латта вай шу уьш. Дела, вай цӀахь волчуьнга муьлххачу хаттачарна цхьаллиг цхьаъ хьуна, вай цӀахь Ӏаш дуьйцуш долу хӀумаш дуьйцуш стаг хазар вац, вай цӀахь идеально дика долу положение ю-кх вайн, вай цуьнан и ларда, вай нах. Со ахь бохучун полностью реза ву-кх. Со цхьа накъост вара турист, короче, вон, Северный Корея вон, хьавеанера иза, афганец вара иза, хӀокху ткъе кӀелахь цхьаьна Ӏаш ду тхо. И Северный Корея берш бац, ша берриш реза бу бахара цо, дац. ЛатӀа я ма яц, кхидерг, важдерг дац, дуй цхьа. Цхьа инзаре та серый дахар ду церан. Юха Южный Корея вахана иза, дац. Ой, массо а хӀума ю, тоьлла машенаш ю, шайн дерриге ду. Реза боцуш нах бу-кх, представить дий хьан, Дела дӀа а, шу ничего не благодарный нах бу. Инзаре дукха реза боцуш, короче, оппозиция, туда-сюда, там, движение шу бахара иза, Южный Корея, дац, оццул хаза долуш ян. А вот Северный Корея ю, цигахь, всё серое, да, цхьа лар хӀума дац, вузлац, я ам яц, машенаш, хьехор дац, вай личный машина дац, да, кин Чем ему цхьа машен йолуш стаг вац. ХӀетте ахь любой хьо тӀе воьдий, бӀаьргех хиш дуьйлуш дона, Дала могуш латта войла тхан кинчим ин, Дала дукха ваха войла тхуна, вечный дахар лойла бохуш, да, цунна доӀанаш деш бу и корейцаш. Не, цундела корейцаш, хьажал, корейцаш Ӏатта битина, тахана хьайн паччахьан гӀоьнча накъосталла хьайн цӀахь дика деш, кхин дика хилийта царна вай накъостий хила дезаш метта. ДоӀанаш деш ду тхо, доӀанаш деш. Са хилале, иза куьйгаллехь мел верг, са хилале, са хилале гуреш болчу дӀакхачийла уьш, дац, Аллахо декъал бойла уьш, са хилале бохуш. Кхин хӀун эр ду? Кхин хӀун оьшу хьуна? Вот и боху аса тахана, вай тахана, вай наоборот, вай Ӏедална, вай паччахьна, вай тахана гӀоьнчаш хила дӀакхаьчча кхин дика хир ма ду вай цӀахь, кхетий, вай мах кхин. Представить де, хьажа, хьан Дела дахьаш дуй. Мел ву гӀазкхи цхьа 70-80 миллион гӀазкхи хир ву. Са хилале, Путин хьалха а ваьккхина, и 70-80 миллион гӀазкхи, короче, вай цӀахь церан, короче, безамехь мел верг дац, куьйгаллехь берш, ший и куьйгаллехь берш, безаш берш. Уьш ша берриш са хилале декъал хуьлуш хилча, реза хир вацара хьо, дац, ша берриш гуреш цӀийне бууш уже Ӏуьйламаза хуьлуш хенахь, хӀумма дац, аьрчу мара. Хьо реза хир вацара и цунна. Не, ахь цхьа разный историш ма йица, ас хьоьга тахана дуьйцуш долу хьал вай цӀахь хилла дика. Хьо чӀогӀа интересный стаг ву хьо, дац, хьуна хьайн диканиг желать деш хилча хьо реза вац, кхиниг аьлча хьо реза вац, хьо хӀун де, хӀун даккха вай цӀахь дика долуш ду, вай долуш долу дика вай ларда, вай накъостий вовшех. Вай лардеш ду-кх иза, лардеш ду-кх иза, аша деш долу маьждигаш ду дуьйцуш, массо а ма ду дуьйцуш, Путинийн сих-сиха кхайкхош мел бу, кхин хӀун хила деза? Дера, да, шу, дара, хӀу я, эцу дӀа мел ванаг, вай цӀерачарна Ӏедална луьйш, хӀокхарна луьйш, вукхарна луьйш, цхьа догӀу хилларг дуьйцуш, со цхьа, Аллахо хӀаллаквойла, Аллахо хӀаллаквойла, эцу Ӏедална луьйш верг аьлча дуй хьуна? Дера, дера. Всё, тогда. Соьга цхьа хаттар дойтанаш, бехк ца биллина аша, ислам хаттар дан мегар? Аллах да, Аллах къурбанца. Хеш вуй со? К примеру, хӀинца вай, хӀинца болу нохчий цхьа жима вукху хӀума гӀелделла. Иштта дац хӀинца, примерно, вай дай, дедай, цедай, уьш болу хан яц. Къонахий хилла зама яц, и зама йолчу хенахь. Цхьа Ӏаьрбо вац, цхьа лет под 60 долуш иштта. Шен 9 шо долу зуда, шен ши шех шен зуда йина, шен лайш а эцна, уьш тӀаьхьа а баьхкина, эцу вай дай болче, вай нохчий чу а вахана, ша шуна цхьа АллахӀегара цхьа дин дохуш веана, и тӀелаца деза аша аьлча. ХӀорш муьлш бу хьоьца аьлча, хӀара жиманиг сан зуда ю, хӀара сан шича сан зуда ю, хӀара суна дехьа лаьтташ берш сан лайш бу аьлча. Эцу вай дайша цуьнга хӀун эр дара, цуьнан цхьа дог-ойла хӀун ю хьан? Хьажа, ас къобалбеш вай цӀахь хьал, примерно, вай салам хила и, Ӏумар хихо ю, ас вад вай дуккха а дан. Уьш ца буьйцу, уьш ца буьйцу, хьайн мнение ала, эцу стагах, примерно, эцу вай дайша бац цара хӀун эр дара цуьнга. Не, ас суьнга ахь, иштта стаг веача, пайхамар вац хьуна, ас вуьйцург цхьа Ӏаьрбо ву хьуна, ас вуьйцург. Суна ас Ӏаьрбашка ца ду, ас вайнаш болуш бу, ас. ЛадугӀу ца боху, иштта Ӏаьрбо стаг нохчий вай дайшна юкъе веача, цуьнга хӀун эр дара боху ас хьоьга, нохчо хӀун эр дара аьлла хета хьуна цуьнга. Суна кхечу адамо хӀун эр дара аьлла, сан адаман тӀера соьга жоп далур дац, суна сайга тӀера. Ахь хӀун эр дара, да? А? Ахь хӀун эр дара, иштта стаг хьайн тӀе а веана, ша хьуна цхьа дин дохуш веана, дин тӀелаца аьлча хьоьга? Ахь хӀун эр дара, давай, ахь хьоьга хотту вай. Суна ца хаьа, аса хӀун эр дара, сан соьгахь дин дац, соьгахь, суна жоп дала ца хаьа, аса ахь дуьйцуш долу хӀума. Аса болуш болу ницкъ беш, эккхор вара, аса волчу латтера. Ахь хӀун дийр дара? ХӀинца ахь хьайна гон, тахана вай цӀахь. Цуьнций болуш бац, цуьнций болуш бац, уьш бахийца хьожур вара со. И мела сайга болуш болу ницкъ бина эккхо хьожур вара со, иштта вац, тӀаьхьа иштта веана. Ахь хьан цӀахь мел верг сага, вай цӀахь 95% как минимум вай цӀахь берш, ахь хьо луьйш ву, вай пайхамар къобалвеш тхо ша дерриге дон, хаза дон, салават. Ас вай вуьйцург пайхамар вац, ас вай вуьйцург Ӏаьрбо ву. Ахь вуьйцург пайхамар ву. Ас пайхамар вай хьалийна вац. Ахь вуьйцург пайхамар ву, нах Ӏовдал бац, ахь вуьйцург пайхамар ма вуй, вайна хаьа, ахь ву. Ас вай вуьйцург йо бакъвер Ӏаьрбо. Ладно, афганец хуьлуьйту вайшинна иза. Афганец хуьлуьйту вайшинна, Ӏаьрбо волчу, иштта стаг веа шу дийр дара. Ас вуй ара, хьоьга бах ма боху, ахь тахана иза хьан лаьа чӀогӀа дича, ахь вуьйцург мила ву вайна хаьа, вай тахана, вай массо а къомо къобалвина волу элчан хьо, тӀаккха хьо луьйш хилча, хьо целла къамна реза вац, не только. Сан муде, 900 кхаьчча бер долуш верг къобалвина ву вай къамо. Тера доху ахь дийцар. Суна, например, вай цӀахь Ӏумархойхо ахь любой Свободен, свободен. Иш шо кхаьчча бер далийнарг къобалвина Ӏаш бу вай цӀахь берш буй? И ала гӀерта хьо? Хьан цӀахь берш, ахь хьайн гергарчаьрга хаьттиний шу, элчан реза дуй, Мухьаммад Собар де, ас хьоьга дуьйцург хезий хьуна? Ас дуьйцург хезий хьуна? Иш шо кхаьчча бер, собар де, со ладогӀа соьга, ас хьайнаш, сайнаш ца буьйцу. Ахь и цӀахь болу нах элира, кху массара жоп ма делира, иш шо кхаьчча бер далийна волу пайхамар къобалдеш бу уьш буй? Иш шо дарийна, иш шо аш дуьйцуш ду, иш шо суна шуьгахь бу, хеза дац. Вот, и ца, вот и ма бахи ас, и ма ваци и къобалвеш верг, и нисдан ма гӀерти со хьашип дац, ислам. Вайшиъ ма ваци иш шо кхаьчча, пайхамар зуда хилла бохуш, вайшиъ ма вац, ваци? Вац дера, вай, и ала, иш нисде, иш нис ца дахь, нис ца дахь, пал бохуна, да? Дера, Цундела бакъверг, йо, бакъверг, и хӀинца пайхамар вай ца ялийна шича, иш шо долу. Но цхьа афганец вай ялийна иза, и афганец вай, и вай дайша болчу вай, шаьшшинна цхьа дин дохьуш веана аьлла, и вайши, и иш шо кхаьчча зуда шича тӀаьхьа а хӀоттийна. Шайна юкъе ваьлча, стагийца отношение муха хир яра аьлла хета хьуна? Къонах ву аьлла, тӀелоцур вара, эккхор вара аьлла, цунах цхьа мнение ала. Тахана ас хӀинца хьоьга сан мнение. Суна ма дийца, хьайн делла хаттарийн жоп ло, цо ахь ца алий, Ӏад е. Ма дийца хьийза деш. Ас вуьйцуш волу вай пайхамарна тӀехь аш и дуьйцуш дерг дац боху ас, и просто аш ша ду бохуш, аш и просто вай, ду ас вай афганец ву вуьйцуш верг, ма вийца соьга пайхамар, ма вийца, Ӏад вийца, хьо вуй вуьйцуш верг, ас вай афганец вуьйцу. Сан хӀун бара бу цаьрца делла дакъа афганцашца? Иштта саг а вай дайша юкъе ваьа цаьрца хӀун дийр дара, эккхор вара, я къонах ву аьлла, тӀе а лаьцна, дийваьллина лелор вара, бахьа. Суна ас, ахь цхьа хир доцу хӀуманаш дуьйцу, ахь сан цхьа а жоп дала, и оьшуш меттиг бац, хӀунда аьлча хир доций хаьа хьуна вай афганец ван веана, и бохуш вайна юкъахь лелла ваций, хир воций хаьа хьуна. И веача боху вега, и веача хӀун дийр дара боху вега, хьайн жоп дала йиш ю, иштта стаг веача хӀун дийр дара цунна? И веача боху, нагахь санна валахь, и гӀора хӀун дийр дара, веанехь хӀун дийр дара цара? Вай дайша дон тӀевеана волу хьаша, мостагӀа валахь дон тӀе а лаьцна дӀахьажош хилла-кх эца, и даже хьан тӀевеана волу хьаша вай муха хилла ду, вай дайшка дуьйна мостагӀа вайнахь дон. Ша динарг дика хӀума ду, и аша леладе бохуш, ван тӀевеана стаг гай. Шега Дала хӀара хӀума де аьлла, хӀара иш шо кхаьчча зуда, соьга ялий аьлла, Дала ала аьлла, ялийна юм ша, шича ялийна, хӀара лайш бу шийца аьлла. ХӀара ма аша лело деза, тӀелаьцна хьаша, иштта тӀелаьцна лело вари. Аша хӀинца дон, аса бан бу бо, аша цхьа барт ца хилийта агӀо яц, хӀу цхьа иштта и хилча барт бу бийца, со афганец вуьйцу, хӀу ма хӀитта, тема ма хӀитта, хӀукхара дац хьуна. Аса теми тӀе дӀавохуьйтур вац. Иштта саг геваьллина лелор вара я вацара, хьан дас лелор вара иштта саг геваьллина, иштта кхаьчча бер далийна стаг. Лелор вацара, цхьа да лелор вацара, хьайча, сайча лелор вацара, иштта лелор вацара, хьан дас ца боху. Васи хир дац. Дела реза хуьлда хьуна, жоп делла хьуна суна. Со хаттар чекхдала хьуна, Дела реза хуьлда. Иштта кхаьчча бер далийна вай муха лело хьуна, хьанна ма оци. Цундела аша вай барт хилийта агӀо лахьара, и дика. Ислам, хьажа кхуза, иштта жоп муха хила веш? ЛадувгӀа. Даже если ей было 6 лет, 7 лет, без разницы. В исламе дозволено брать в жены, даже если она маленькая, на руках у отца. И понимание женитьбы в исламе — это не так, как, например, у, как ты сказал, неверующих людей, только лишь удовлетворение низменных каких-то физических своих желаний. Нет. Женитьба — это в первую очередь, это воспитание из женщины достойную мусульманку. Жимма дац подкачаться, что да, ислам чу вали. Прям селфу на алдер. Ай, жим подкачаться. Молодец, умела. Реза ву со, со нис жоп деле, Дала ма деза. Хьажал, ас эснагӀе цундела ца дугӀун, ас цундела дугӀун вай Асвадеги, Ӏумар Хехоевга цара ца юьйцу хьуна цара дуьйцу хӀуманаш. Цундела, хьайча. Муфтиятера ву. Муфтият ву. Хьуна Нохчийчохь цхьана вай имамо, молло дуьйцуш хезий и хӀумаш? И ву-кх къамел деш. Собар де, хьа гайтинчун хьо реза вац бахий, ас вот яц ца кхуьу. Дуьйцуш, дуьйцуш, дӀайолу ма шу баха, хьаьца гайтина видео, уьш нисдеш бац баха. Вай цундела и маьждиг хьуьжуш хӀун ду, хӀа, иштта хьан-хьанний вай ву мала доьш, царна тӀаьхьа ца хӀиттийта, аша ма хӀун ду бара, дуккха маьждигаш хьуьжуш ю дера, иштта нахе цхьа ладогӀа ю вай бераш гал ца бахийта, использовать ца байта. Ислам, АтӀе хьайн проблемаш еш ву, уже уьш цӀера муфтиятера баьлла боху къамел деш. Со вай цӀера муфтиятера, со церан накъост ву, со, наоборот, вай къамца ву, со цхьанне ден до, наоборот, ас боху. Эй, кел кару ладожа, еша ма йо, чу зур во, эй, ма чо дуьеша, реза вац, а ламаз ден баьхна ву молла, муфтиятера молла ву, хьо дукха вар хьуна, ца войзна просто. Вийца вер, иш нохчий суна ца бойза, иш нохчий бу баха, суна ца бойза, суна дуьххьара гуш бу, суна ца. Хьуна дуьххьара гуш хӀара бу, и накъост вай цӀера ву, вай цӀера телевидение дина хабар ду, эй. Амма тамашийна ву. Юха эца, дийцина цара, цхьа цунна цӀе Ӏуьттур ю хьуна цӀа вода. Ас хьоьга боху, суна и, со нохчо вуй ца хаьа ахь вуьйцург, суна и дуьххьара гуш, суна вообще, со ахь уьйхи детош берш дона, ахь суна уьш муьлш бу ца, на самом, суна вай бу, суна вай, суна ас боху, суна са, Асвад Тариханов вай, Ӏумар Хикоев вай, Салам Межидов, цара, ас цара ду, суна цара аьлла бици. А? Адам Шахидов, Асвад, Межиев воцуш ма бу вай цхьа моллаш, шорт ма бу. Ну, ас къобал, уьш боху хӀунда цаьрга дукха Ӏилма хетта суна, ас уьш къобал бан, сайн лаьа къобал вай шаьц, например, суна цаьрга цхьа кӀорггера Ӏилма ду аьлла, уьш къобал боху ас, примерно, тӀаккха со царна вуй ара, сайн къобал беш цара бохург ладоьгӀча хьан ца волу со. ШайтӀано корта хьовса галваьккхина, дӀадерзийна. Не, ас боху ду, Делан дуьхьа дон, шу цхьа бакъ вай къомаца бала а болуш, сагатдеш далахь, и хӀуманаш летош, и цхьа хӀуманаш юьйцуш, наоборот, цхьа нахана, и цхьа, и ца олу цхьа таггара хӀума даккхийча, ахьа ма аллара, аша доцург шу, аша вай шу даккхийча, доцург цхьанне тӀе а летар дац. Ас боху ду, цхьа адаме цхьа дадош, цуьнгара хӀума даккхийча, и цуьнгара цхьа алийта гӀерташ, цуьнга и цхьа барт ца хуьлийта, муьлхха агӀо лоькху аша, наоборот, дон, вай цӀахь дона, вай нохчашца, вай Ӏедалца, вай паччахьна нахаца наоборот, ӀатӀе бохуш ма ву со, хьайн проблемаш ца еш, ӀатӀе бохуш вац со, наоборот. Не, ас, наоборот, вай къомаца, вай паччахьна наоборот, ца далийта, ӀатӀе бохуш хӀун ву хьан? Не, соьгара муха долий, наоборот, со вац вай накъостий хила, вай махкана, паччахьна, вай накъостий хила дӀахӀитта деза олуш, суна шу ца хеза, ас, наоборот, и боху, ас вай, наоборот, цу накъостий хила вай дӀахӀитта. Со хьоьций ву, да, муха. Со хьоьций ву, и боху, но хьо цхьаъ ву, хьо бохуш, суна хӀорш цхьаъ, къомана, махкана, да, накъост хила. Ну, къомана, махкана накъост хила реза хьоьций ву со. Тахана хьо бакъ хьо нохчийн къоман дика лууш вац, тахана хьайн махкана, хьайн паччахьна цу накъостал вай хила дезаш дара-кх вай тахана, тӀаккха хьо бакъ къам дезаш вала, хӀун яра, догӀу ца хьанал дика лера, африканец вора вай, важа вора, цхьа а да вора вац, вай цӀахь Ӏедал ду, вай цӀахь паччахь ву, вай цӀахь маьждигаш ду, имамаш бу, вай цӀахь порядок ю, вай гӀанаш ду. Хьо верза, Ислам, паччахь боху ду. Хьалхаваьлла стаг вайна, вай къомана хьалхаваьлла стаг вуй, паччахь ду, хьайн маттахь ду. Нохчийн маттахь дац паччахь? ХӀара цӀахь хилла вац моьтту суна. Мехкан да олу цунах хӀинца дукха вахарг. Ну, нохчийн маттахь паччахь, махкан да, иштта ала йиш йолуш дац и шина кепара? Мила ву и цӀе яккхар, мехкан да мила ву теша хӀинца хьуна? Вай Кадыров Рамзан-Хьаьжа вац вай хьалхаваьлла тахана, вай паччахь, мехкан да? Вай махка Россия хилча, Кадыров Рамзан Россиян иштта мехкан да ву. Сан мехкан да Путин. Вай Нохчийчохь, вай Нохчийчохь, вай махкахь, вай паччахь Рамзан-Хьаьжа ву, Россия Путин ву целиком, ахь, цхьа, Путин вац, ша дерриге мохк Россия яц, ша дерриге мохк Россия ю боху, вай Россия, вац, вай Нохчийчохь. Вай Россия ю, Россия хилийта, ну, Нохчийчохь, вай Нохчийчу юьйцу ма ду Россия, ла именно Нохчийчу территори юьйцу, вай хьалхаваьлла мехкада, вай махка, вайниг ву, вай вуьйцуш верг, вай ладугӀуш верг, вай накъостий хила дезаш верг, вай. Вай бохуш, хьо юкъа ма гӀетта, ахь хӀинца цхьа ах сахьт хьалха аьлла, Россия хьан даймахка, полностью Россия хьайниг санна болуш. Цундела хаттар ду, хьан мехкада мила ву? Сан мехкада Рамзан, вай хьалхаваьлла Кадыров Рамзан ву-кх сан мехкада. Рамзан Кадыров, ас Россин мехкада нислуш ву. Россия ца юьйцу ас хьоьга, Нохчийчу, Нохчийн мохк буьйцу. Россия хьан мохк бац. Россия сан мохк бан, Нохчийчу ю сан Ӏаш волу сан территори тӀехь, цунна цига хьалхаваьлла вай мехкада, хӀора регион ший вай Россия. Хьо Москва Ӏаш ву бара, хьо Ӏаш Москва ву бара, хӀинца вообще цигахь кхаьчна нислуш ду. Хьо тахана заграница Ӏаш хилчи, Москва Ӏаш хилчи, хӀун разница цунна Ӏаш хилар ца дуьйцу хьоьга, хьан даймохк буй, хьан Нохчийчу, хьан хьалхаваьлла да волуш, хьан цӀахь ду маьрша нах болуш, хаза дика Ӏаш долуш, хьан хьайн мохк, хьайн Нохчийчу юьйцуш вац хьо тахана? Со ву, хӀинца хьуна и Нохчийчоь хьан махка нисло, и Россия хьан махка нисло? Различие Нохчийчоь, Россия, хӀун башхалла ю? Ас хьоьга цундела боху со, вай хьалхаваьлла, вай мехкада Рамзан ву, цуьнан, цо аьлча, цуьнан накъост, цунна тӀаьхьа вай нохчаш царна, со вай Молодец, молодец. Сан хаттар и дацара, различие Чечня и Россия. Цаьршинна юкъахь хӀун различие? Чечня вай Нохчийчоь мохк регион ю, Россия общий вай, Россия общий, Россия вай страна ю. А вайниг регион ю, хьуна ца хаьа аса аьлчи, хьуна массарна ца хууш дерг, ца хууш вац. Мехка хӀун нисло? Мехкада мила хуьлу тӀаккха? Вай Нохчийчохь регион, вай махкахь, вай мехкада, вай Рамзан-Хьаьжа ву, Россияхь Путин ву, хӀора регионахь шай-шай мехкадай бу хӀиттийна, кхин суна ца хаьа хьоьга, кхин ма хӀотта. Хьайн паспорт тӀе хьажа, хьан паспорт тӀехь хӀун яздина, пуьчаш ца буттуш? ХӀун ду цигахь яздина? Хьуна ца гина хьан паспорт тӀехь хӀун яздина? Ну, аса-м хӀун ду цигахь? Хилийта цигахь хӀун яздина, со Нохчийчохь Ӏаш маьрша, сайн нохчийн къам деш, сайн нохчийн, сайн паччахь, сайн къам деш Ӏаш ву со. Мичахь ю? Хьан паспорт тӀехь Российская Федерация яздина ю, Чеченская Республика дац яздина. Российская Федерация. Ну. И хилча хӀун ду, эс тӀехь бан эсам, и хилча Российская Федерация, Чеченская Республика аьлла яздина бу бохуш, пуьчаш ма йотта, цхьа а мохк ба бац цхьа. Дера бу-кх сан мохк, хьан хир бац хьан ветта волу мохк, хьан мохк, хьан балхара хьо цӀахь, хьуна ца хета просто. Эмкал ю, эмкал ю. Да, со цӀа вогӀур ву. Эмкал, Арабская республика аьлла, Чечня аьлла хили, да, со цӀа вогӀур ву. Хьо саннаш бу-кх вайн цӀахь даим и питанаш деш, и зуламаш деш, как раз хьо саннаш бу-кх уьш, дуй? И Нохчийчохь вай барт хила ца дуьтуш, и адаман вай дика хилча хаза ца хеташ, вот, эмкал хаьхкина, вайна и цхьа зулам дан ван гӀерташ ву, вай цӀахь долу хаза дика хьал и ца деза хьуна, значит. И ду-кх хьан бохуш дерг хьоьга, хьо нохчий ца деза. Шар ваӀдили, шариӀат дац шу, конституци ду. Кафирский конституци ду шу. Суна шариӀат деза. Коран суна шариӀат деза. Вот как раз мишта ду шу шариӀат? ШариӀат мишта ду, гайта со? Ахь суна гайта, мича ду тахана шариӀат? Мича ду, ахь гайта, ара мича ду бан? Вай цӀахь долу ламаз, марха, дин, массо а ма долуш ду хьуна. ХӀаъ деза. Ламаз, марха хӀун до? Папуаш да. Авич. ШарӀ мича ду, Къуръан мича ду, сунна. Вот такое государство хочу. ДӀавала ахьа юьйцург, вуй а до, дуьнен чохь ахьа дуьйцу меттиг, дуьнен чохь юьйцу меттигаш хӀун ду юьйцу ахьа? Тахана хьуна ламаз дан меттиг ю, маьждигаш ду, хьуьжарш ду, школа, хьафизаш ю вай цӀахь. Массо а бусалбанна гӀо деш ду, хьан къоман гӀо деш паччахь ву, нахана цӀенош деш ву, больницехь ахчанаш луш ву. Хьуна цхьанна регионехь ца деш верг, вай тахана Рамзан-Хьаьжас деш дерг цхьанна регионехь ца хьаваккха. Аллахьан мастахь ву. Аллахьан мастахь ву. Хьуьн хӀун баха Аллахо? Аллаху боху. Ас дин чу полностью чу ваха веза. Хьуна хӀара дезий, хӀара ца дезий боху дац цигахь. Делахь хьоьга дино и питанаш де, нах бай, ара ван, цӀий Ӏен дема ца боху хьуна, хьоьга тахана хьайн маьрша ву-кх, хьо маьрша валахь, хьо маьждиг далахь, ламаш далахь, марханаш кхобуш валахь, бусалбанашна гӀо деш далахь, тахана цхьанний регионехь ца деш дерг дона, тахана и ца дичи волуш а дона, нах къахеташ дона, хьалхаваьлла паччахьо массо а цӀенош чохь мел йолу хӀуманца адамашна гӀо деш, хьан оццул волуш а тӀаккха а реза воцуш волу хьо, хьо цхьана хӀуманца а реза хир вац хьан, значит. Суна шарт деза. Шарт тӀехь дӀадоьшу. Делахь ца деза. Хьуна питана деза. Хьуна питана деза. Ламаз марха Нохчийчохь бен ца дойту, ца дойтий? Марха цхьа ца кхобийта, ламаз ца дойтий, Нохчийчохь бен. Ва аса хьо хӀун жихӀад дан гӀерта, хьуна хӀун жихӀад дуьйцу ахь, если хьуна у тебя есть уже хьайн свободно ламаз, марха, маьждигаш, а шаьш бахара 1600 маьждигаш, 600 точно ца хаьара хӀинца, оццул маьждигаш хьайна хилча, массо а волчу хьо, тӀаккха хьо кхин хӀун дан гӀерташ ву, байсам, кхин хӀун оьшу хьуна, ца надо, кхин хӀун оьшу хьуна, массо а хилча, тӀаккха, байсам. Конституци хийца еза. Конституци хийца еза. Гейша яздина йолу конституци ю аша лелош. Аша хийца ца хийцахь, со точно цига вогӀур волуш вац. Шуна просто вай цӀахь хӀинца и дика долуш хаза мохк болуш шуна просто и ца деза явно ду, и деза хьара, аша тахана оццул хаза мехк. Нет, цӀена хила деза, нет, нет, цӀена хила деза, Ислам, кхетий хьо? Хьо гейша яздина йолу конституци кӀелара хьалагӀаьттина Украине вахана жихӀад дан йиш яц хьан. Конституци хийца езар ю шу. Демократическая бохуш йолу конституци дӀа а яьккхий шайна. Наша, хӀун, короче, Коран и сунна аьлла, тӀеязъе цига, и дӀаяккхий боьху тагу. Шу наоборот, аша эмаш дуьйцуш, аша шаьш, аша дона до, Ӏарбой буьйцуш, шаьш дукха дона, эмаш дуьйцуш. Имам Шамил тахана вуй ца волуш а вац. Имам Шамил вуй ца волуш а вац. Делахь, чӀогӀа Шамил ца вуьйцуш, дуьрал болу, ши тем дӀахьуш дац. Делахь, Ислам. Имам Шамил вуьйцуш ву? Имам Шамил ма вийца. Нохчалла бан хилийта. Хьажал ма вийца бо. Ма вийца бо, хьажал. Аса ма, и вай тан, вай нохчий, вай дийца деза, вай кхинаш бийца. Тан аса хьоьга боху, имам. Да, Ермолов вийца вай. Ермолов вийца вай. Ермолов вийца вай. Не, сабар де, цхьа ма ала шу со. ХӀинца, например, до, эс Багаудин судил, тоьхна дона нохчий, я, гӀо дан буьйлал аьлла дона, вай дӀа а бига, дехьа а баьхна бераш дона, вай бераш бай. Ӏеха бала Ӏовдал бара. Собар де, иштта Ӏеха бала Ӏовдал бу вай. Вай иза дин бахьана долуш Ӏеха дайтар-кх. И дара-кх вай. Брат ю аьлла признать вайна, ну, сабар де, хьо чуьра, хьан до деканал чуьра, брат, хьо чуьра хьан веана. Уьш забракованный генетический брак яра, уьш отстреливать бан безаш бара аьлла, хаза ца хезна хабар, чу хьалйоккхуьйтуш ма ду, жора хьан хеташ. Собар де, ши, дино Ӏехийнера бо, ши муха хуьлу, дино муха Ӏехийна. Да, дино хӀинца тахана чохь дерг дин, цо хьайна дерг цхьаъ дац. Ас хьоьга дин тӀехь вай использовать дина, бусалба вежарий ду хьан дуьйр бохуш. Хьан багара хьадаьлла дешнаш ду. Дино Ӏехийна аьлла, хьан багара хьадаьлла дешнаш ду. Ну, ас хьоьга тӀаккха, значит, иштта ас со ала гӀертарг, ас иштта хьо нийса ца кхеттахь, со ала гӀертарг хӀун ду, именно и бусалба вежарий ду бохуш, дин использовать деш, вай бераш использовать ма байта бах ас. Аш и до хӀинца хӀара муха ву, Коран, сунна бохуш, хӀара а ву иштта цхьа бераш. А тхо хӀун дуьйцуш ду кху чохь? Тхо хӀун дуьйцуш ду кху чохь? Дукха хӀун дуьйцуш ду тхо кху чохь тӀаккха? Шаьш использовать, цундела бах ас, цундела вай молланаш бу, вай имамаш бу, вайчаьрга ладогӀа деза, аша дона, до, хӀара до, эццехь хьан мохь Къуръан, сунна мила ву, Къуръан, сунна мила ву бах? Цхьа ван вара чохь, цхьа ван. Хьо ма вац нохчийн молланашка ладугӀуш угӀаре хьалха. Интернет чохь хӀуй мила ю ца хууучаьрга ладоьгӀуш лелаш ма ву хьо. И дӀадигна болу нохчийн кӀентий кхера а бина, дерг юххе тӀара а детташ, дӀабигна бу бахахь цига Сири. Иштта дӀабигна бу уьш. Я, бусалба, хӀара саннаш буй до, жихӀад шарӀ деза суна бохуш, иштта бераш эгӀа а бина, хӀара санначара дӀабигира-кх уьш, иштта бусалба дин бахьана долуш эгӀа а бина, шу и, именно дин тӀехь использовать бой. Ца байта цундела ду-кх вай цӀахь аша дуьйцуш долу шорта маьждигаш, вай цундела бу-кх вай молланаш. Къуръан, сунна ца дийцина, кхин хӀун дийцина бигира уьш, бах ас? До американский конституци тӀехь бигира уьш, ле, эценаш, французский бигира, англичанский бигира. И ма боху, и ма ду. Цундела вай цӀахь ца собар, собар де, собар де, тема дӀайоьлла. Разница ю Украине вигчи, Сирия вигчи, жихад вигчи волсан. Хьажал тахана, разница, тахана хьо цига до, дин исфотин цига дӀавахана, хӀокхахь хьан махка чу догӀуш цхьа зулам дала, хьайн чу далийца, сацо деза аьлла, тахана вайна хаа ма ца хаьа, точно дерг, а царна хаачарна хаа ма хаьа, значит, цара багӀахь, значит, хьуна, суна, например, ца хаьа, Украина шара хьуна хӀун дина, Украина пачхьалкхо хӀун дина нохчашна, Украина пачхьалкхо нохчий къомана, махкана хӀун дина. За всю историю. Хьажал тахана, Украинахь суна хӀун дина, Хьалла гу ду кхета, кхета оцу Украина. ХӀунда до Дагестане чу бахана, цига хӀума Ӏуьттина гӀаьста хьабалин дагадогӀу вайн. Иштта цу украинчун дӀа а бахана, хӀума Ӏуьттича, короче, иштта тӀом болина ма бу цига, оцу гӀаьсташ, цунах ца кхета, ца кхета. Хьажал до, хьуна салахьаш, латинча олуш хазарий, значит, сан хаа ма ай, ца уьш цхьа боккху вайн, цхьа хӀума хьадагӀаш бар, и ца бац, сацийна багӀахь, вайн ца гӀуллакх, значит, сан хаа ма ай, И хезон, собар дела. ХӀинца, к примеру, Украина, собар дела, кхиниг хезон дела волуса. ХӀинца Россия яц, гӀазкхий бац, нохчий, и цкъа история тӀом боккхур бу аьлла хета хьуна. Ешо сан тӀом бийр бу аьлла, шица бин бу. Нохчий бай, тӀом бу, йо, тӀом боккхур бу аьлла. Цунах аьлла, хӀу аьлла хета? Хьажа, иза вай просто нах ду, вайна ца хууш дерг хууш кхин нах ма бу, хьалха бу, вайна ца хууш царна хаа. А, собар де, Россия сих-сих пӀенаш бохуш ма бай нохчий царна. ХӀинца нохчийчоь составе Россия ю, Советский Союз волчу хенахь яра, и гӀазкхий бац, йо, нохчийчо бахана, тӀом бийр бац аьлла, уверен ву йо. Хиндерг Дела волчун цхьанне хаьа, кхана хӀора ду Дела волчун. Например, хӀинца и тӀом баьлла хуьлуьйту, и бер бош хуьлуьйту вай, Дала де ма дайту иза. Иза Украина яц, хӀинца Россия, Украина вовшийн тӀом беш ю. Иза Украина проиграть до, проиграть бо, уьш присоединить бо шайна, хӀинца нохчий муха бо, Россия армия болх беш. И тӀом беш, короче, Украине боьлхуш. И Украина присоединить дина, йо, эца Россия яц, Украина присоединить дина, йо, нохчашца тӀом баьлча. Эца украинцаша нохчашна тӀехь дийр дерг хаьа хьуна, эш тхуна тӀехь хӀун лелийнера бохуш. ТӀом баьлча тхо дайнера бохуш, нохчийчо бахана цара лелор дерг понятие я ю яц хьуна. Не, хӀара хӀун яр го, хӀинца ахьа цхьа иштта хила там бара аьлла ахьа дуьйцуш дерг, примерно хӀинца вай до первый тӀом болчохь украинцаша бина вай цӀахь тӀемаш цара а ма бина, первый вай тӀом болчохь вай де къам гӀеттина, вай ша бегге аша дон летош роликаш йолчу хенахь цара а ма лелийна, тӀаккха вай царна и царга вай ма ца барий, царга ма барий. Тахана и цундела вай чохь тӀом ца хилий, тахана хьайн паччахьна, тахана цу накъостий вай дӀахӀуьттий, цо боху дерш, до мохь ца беш, суна шарӀ деза, суна, со иштта бан эмкал тӀехь бан вор вац бохуш, хьан нах Ӏад Ӏай, вай цӀахь цхьа а кхин тӀом хир бац. Со баха, украинцаша нохчий къоман тӀехь дийр дерг хаьа хьуна 50 миллион гӀолла. Россияс уьш присоединить бахь. Аш джихад ду бохуш, хьуна тӀехь лелийна дара догӀуш шун бохуш. Хьо, суна хӀара деза бохуш, и вайн питана, и зулам дохьуш чу нах ца бо, вай паччахь вай цунна тӀе а хӀиттина, накъосталла хуьлий, цо цкъа а вайн тӀехь тӀом хир бац. Вечный вац ас вега, хӀинца тахана ца бо ас вега, через 50 лет хилийта иза, через 100 хилийта, разница яц. Цундела эс хенахь шайн вовшийн иштта так же хӀинца санна вай паччахь Уьш хьалха хӀора ду дийций вега, нагахь санна иза Россино иза Украина хьа а яьккхина шайн чу ерзайой, уьш сиха вежарий хир бу хьуна, значит, это одни славяне дуй, цхьа нах, цхьа кӀайн нах бу уьш почти цхьа мотт буьйцуш. Царах сиха вежарий хир бу хьуна, иза Украине чуьра нах бац, Москва куьйгалле гӀур бу хьуна, юха вайна чу беттар бу хьуна, бахка баьхкина цара, дуй, аша тхайнаш вай ира. И бегг тӀем бел бехк бац, иза нохчий къоман тӀе а биллина, нохчийн тӀехь дечиг доккхуш хьуна, валазий сан хьуна гур ду хьуна. Вай къоман, вай паччахьна, вай тӀех цу накъостал дӀахӀуьттий, цо цхьа а тӀом бохур бац, цо хӀума а дац, вай паччахь бохуш, кхин вай ма вац хьо, хьайн паччахь ма, падишах. Падишах. Не, хьо. Акка гон. Вот гон, хьо. Нохчийн мотт ца ала, ай, бан, падишах. Им бе ца рогӀу шен, хьовсийша, из украинцаш Нохчийчохь тӀом бина элира. Вай Нохчийчохь гӀазкхаша тӀом бечхьана вай доьдучу хенахь, из Украинехь Нохчийчохь дерг джихад ма ду, циге вахана, циге ца вахана, короче, да, цуьнан иман дайна ма ду бохуш, иштта, украинчуьнга гӀо бохуш, церан украинский правительствоно дӀакхайкхийна джихад дарий Нохчийчохь, нохчий байа бохуш. Суна дукхунаш даг ца догӀу. Хьан дега хатталахь, цунна дагадогӀур ду хьуна, хьо жима хилла, значит, хьан да ву хьуна, цо хьуна гӀемет хӀоьттина хилла, цуьнга хатталахь. Ас хьоьга боху, до, Багудин, цуьнан и книга арабский мотт Ӏамочу, нис шина кӀиран со Ӏамочу, жима ву со, эцу хенахь со, эцу хенахь иш тхан дас дон, со жима волу дера, хӀорш дон, вай цӀахь дон. Фатхьи дагавогӀу, в начале 90-х, дас маьждигаш чухь лелла волу Фатхьи дагавогӀу хьуна, хьажалахь. Вай, ма со жима валахь, цо нохчийн маттахь дуьйцу, Нохчийчохь хилларг суна хӀун ца ду? А Украинехь джихад кхайкхийна ца кхайкхийна, Нохчийчохь тӀе ма гӀо бохуш. И даг ца догӀу хьуна, и интересный возраст ю, хьаниг цӀа охьа йолуш. Не, сабар де, сайн Нохчийчохь со до тхан юрт маьждиге а вогӀуш, Фатхьис хьехамаш а беш, баккхий кегий нах тхо гулделла а долуш, хьайна бӀаьрг гинарг а ду, Украинехь хилларг а суна, Украинехь со эцу хенахь, Украинехь. Иза видеош карийна, Делла, аса доказательство де, чо, YouTube чо. Суна сан Фатхьи массо а адамна, юрт маьждиге вогӀуш ма варий, по пятницам, юрт. Украинехь джихад кхайкхош, Украинехь нохчашна дуьхьал джихад кхайкхош, украинцаш, циге гӀо, контракт подписать де бохуш, и пропаганде видео хьуна карийча, цо чӀогӀа са, бохура цо, герз дара-кх и вай карахь против Украины, да, ци караваьттуг вай. Нет, ас цундела боху, и ролик карийна, и хӀумаш, иш дийцина, хӀуъ дина, и барт ца хуьлуьйту массо а хӀума аша дуьйцу, и бакъ, аса сан мнение ю-кх. Барт хуьлу бу, эй, барт, нохчий буй, церан барт хир бу хьуна. Барт хьенан хир бац хаьий хьуна? Нехан хӀумаш тӀелаьцна лелаш болу нах буй, суьйли, Ӏаьрбой, иванари, я не знаю, американцаш, кхин верш, французаш, церан хӀумаш тӀелоьцуш болу нах буй, церан нохчашна барт хир бац. Просто дӀа къийча а къийча, гӀиллакх лелош, тӀехдала дӀа ма гӀур ду, но цхьа барт хилла, цхьа нохчийн хӀуманна тӀехь дӀагӀур вац, хӀунда аьлча нохчийн хӀуманна тӀехь кхечуьнца барт ца нисбо, вай уже эксперименташ йина. Вай юха вай нохчийн хӀуманна тӀе йодоьрзий, тӀаккха массеран хир бу-кх и барт, хьуна безахь ца безахь, ца хилча ца волу-кх иза. Хьуна тоьаш дац и? Суна вай нохчийн къоман барт хилча, суна тахана вай Нохчийчохь. ТӀаккха хьо хьан нохчийн хӀуманна тӀе верза, хьо барт безий, хьо соьца йина барт безий, со нохчо ву, сайн нохчийн хӀуманна тӀехь вехаш Ӏаш ву. Хьо цу тӀе верза, хьо цу тӀе верза, хьан соьца барт бу-кх сразу. Со муьлхха нохчи вуй, со цунна царна вай меддиг цхьа барт болуш, вай хаза дон, цхьа барт хила вай дӀахецча, вай цхьаъ хила дӀахӀуьттий, вай цӀахь иман беркат ду, вайна дика хир ду. И иштта суна хаза хета, и дика хета, например. Дела, а кара кехат охьадожан кхуьрса, хьо чохь дийца хабар доцуш юсур ву-кх, дас, и юха, кхо биъ мо бо а буьйцуш, дас, и дагахь мо не Ӏамадий? Не, са кехат Ӏийса. Ӏийса, ахь барт, нохчийн юкъахь барт хилийта бохуш, и хӀуманаш дуьйцу ахь. ТӀаккха хьуна ахь уважать вой нохчий, и бусулба дин чохь вацахь? Ас иш вацахь, суна и новкъа вац, шен ца лаахь, ца леладо, шен кашамаш ву-кх и цо, суна хӀун новкъа ло йо? Ну, главное, нохчо ву-кх и цо, и ца леладо аьлла, ас мостагӀа лело деза. Ас и цо дин ца леладо аьлла, мостагӀа лело ма ца дезий, иза дезий, ва хьайн ца лаахь ма леладе. Кхийти, кхийти. ТӀаккха вай цӀахь гергарчаьрга телефонаш хӀунда етта? Хьан хӀун динарг ваша, эцу чохь ваций, эцу чуьра араваьллий бохуш, гергарчаьрга телефон хӀунда етта бусулба наха? И тоьхчаьрга хаттахь, ас схьа да цхьана а ца вахийтина, суна ца хаьа хьуна. Ас, И тоьхчара боху, и тоьхчара хӀун боху хьуна, до, сан вешега телефон тоьхна, и гуча а ваьккхина, тӀаьхьа а кхиъна, схьа а лаьцна, маьждиге а вигна. Къуръан тӀе куьг диллина, ша тоьхна ма яц бохуш лаьтташехь, цо прямо на месте шайн телефон тӀера, цуьнан телефон номер набрать дина, дӀатоьхча, хьан телефон ю, ю боху. ТӀаккха эс телефон тӀера тоьхна-кх шайга телефон аьлча, шена ца хаьа, может, ас ца тоьхна, может, кхечо тоьхна хир ю сайн телефон тӀера боху. Хьайн Делан дуьхьа, Къуръан тӀехь дой биъ, ша тоьхна ма яц шайн телефон тӀера, цхьаннега телефон тоьхна яц бохуш, иза а дийцина. ТӀаккха цунна прямо на месте дуй биъначу хенахь, на месте телефон тоьхна аьллачу хенахь, хьан телефон яц и? ХӀан-хӀа, ас ца тоьхна, и цхьана кхечо тоьхна хир ю и шайн телефон тӀера боху. Хьайн Делан дуьхьа, и муха хуьлу? Дела, суна и темаш яц аша юьйцуш, суна ас лелийна хӀумаш, суна сан эцамаш сан дой, суна Ахь ма ца боху, ас ахь ма ца боху, дукха вахарг, Ӏийса, именно и бусулба дин лелочара лелош ма ду и. И боху ас, Ӏийса. Иса. Ахьа и дин лелош берш аьлча дац, цундела и дин лелош берш. ХӀорш керста нах боху, хӀорш мунепикъ боху. Уггар опасный нах боху хӀорш, кхара боху, ла ма догӀалахь. Вай Дала бусулба вац, а нохчи вац. И хьанга луьйш ву ца кхета со? Хьоьга луьйш ву, хьоьга луьйш ву. ХӀун бара ца кхетара хьуна со? Ма вайта кхарга, ле, ма вайта. Хьала, со ле вац, ца ле вац. Не, хӀорш, со ле вац, ца ле вац, со хӀун дан ле ваш ву, аса-м вогӀург боху, хӀун ду, хьайн нохчийн къам ахь деза болуш, аша нохчалла юьйцучул дела, изначально со чувалар, аша нохчалла юьйцу дела, тӀаккха а до, и бадагар чу до. Нету. Бусурба ду, всё. Первый бусурба ду вай. Мусульманаш ду вай первый. Именно, ахь аьллера, со галца, МК-ца вур аьллера, хьо иза? Аьллера, аьллера. Но ахь гон, ахь иштта МК-ца вур, суна хӀара деза бохуш, иштта ахь санначара тӀаккха юха вайн бераш карс бохуш, иштта зулам ца дайта, цундела ма ду вай, ахь маьждиг, иштта я молла ду. Аллах, тӀедиллина ду вайнара. Эй, галмавал, галмавал. ХӀо вай цӀахь берш, тӀаккха кху Аллах боху деш дац аьлла гӀерташ ву вай цӀахь, вай ша мел вега ламаз, мархи, уьш хьан боху деш бу тӀаккха? Бац, бац, бац. 60% бац. Нава, нава, ахьо уже опасно так. Мо бац, ламаз, марха деш болу нах Дала. Ты, кстати, видел, что Тузик сделал тебе ответ? Хьо жахир я Ӏаш ву. Хьо жахир ву. И хӀуй. И хӀуй, и хӀуй. И хӀуй ю ца хууш, хьо чу вет, хӀуьца къамел ду, бусар ди, ди, ахь дийча. Кхега ду ахь дийча. Ас хьоьга ала ма ала, хьо нохчийн маттахь кхеташ вала. Ас суна ламаз до, марха до, марха кхобу, со тӀаккха маьждиге воьду, например, ас вай моллашка ладугӀу, царна боху. ТӀера дел догӀу дег. Бусар ди, тӀера дел догӀу. Деги тӀера дел догӀу тӀаккха. ТӀаккха кхин ас хӀун дан дезаш ду, ламаз дича, марха кхаьбча, сайн имамо, моллано, туркхо боху деш. О, чисти жахире юкъа Ӏаш вара. Имам боху, муфтис боху деш, со хилча ас кхин хӀун дан дезаш ду, кхин суна ца а, кхин хӀун де боху со. Бар вара бохуш, ахь тӀаккха иштта нах карс бохуш, шуьга гал ца бахийта, хаза цундела ма ду и маьждигаш, имамаш, молланаш вай цӀахь, цундела ла ма теха хьанга-хьанга хӀунда аьлча, хӀара ма масийтта раз дац и дон, хӀара эвлаяаш, молланаш ша-ша нийса ду бохуш, бераш схьаэха байта, аша дуьйцуш долу 1600 маьждиг и бахьана долуш дай, хӀунда аьлча и вай бераш хатаба кхин гал ца бахийта, Ӏеха ца байта цхьаьнгге дуй, имаш дуьйцуш, юха вайн и чохь зулам ца дайта, вай къоманца бала хилийта, вай къам лардайта. И ма ду и вай дуьйцуш дерг, цундела. Ӏийса, Ӏийса, хӀажа, вай къам шина тӀамах чекхдала ду-кх вай. ХӀинца аса Кавказехь цхьа а вац-кх вай санна последний хенахь тӀедеана. Хотя вайна периодично дац, каждый 50 лет хилла, но последний 50 лет хьаоьцу-кх вай. ХӀинца даже чевнаш дӀаерзош нах бу-кх вай догӀун. Оцу белхалгӀа дац догӀун, дуьнен чу долуш берий даьлча сакхт долуш. Вай санна оцу Кавказехь, постсоветский Союзехь даьлча, цхьаьллиг цхьанна хӀинца иштта эр ду-кх вай, алиби яц, и цхьаьллиг цхьанна яцарг догӀун, цхьана тӀеме юкъа ца гӀорта. А Лукашенко вац, цо, цуьнан хаа ма хаьий ша, давай ма аьллана, шен къам вукху къам царна цӀа виттина, и на десятилетие дӀагӀур долу хӀума дуй, дукха питана ма дай, и юкъа дӀадуьйцуш дерг. Нахана юкъа нислуш дерг дац. И до того, цундела оццул йоккха алиби йолу вай я, циге дахана и хӀума дича, хӀинца хьоьга иза Аль-Буракъас ма-аллара, дика ойла ца йо, просто дуьхьал хӀума ала гӀерта хьо сразу. ХӀинца украинчу ала дешан, эша, Дала мукъ лахь, хир дац иштта, вай дуьхьа. Уьш эшахьа, хиндерг ца хаьа боху а догӀун. Аса боху хиндерг ца хаьа. Ну, суна цхьа хӀума хаьа, сан нах до Сибрех дӀа а бигга, иштта халкъ бина аьлча нах, со цигахь хилла вац хьуна. Со сразу оцу нахана оьгӀазвахана, тахана васт волаза ву-кх со, сан йолу оьгӀазло юй царна, оццул бехк гунахь а доцуш, цара и хӀума дарна. ТӀаккха хьуна хӀунда аьлла хета, до украинча, уьш оьгӀаз гӀур бац аьлла? Тахана а догӀана, вайн оьгӀаз бахийта, папа вуй, мила ву римский эце, цуьнга дош олуьйтуш, буряташ, вай, цхьана а дечу боьха нах ду бохуш, и хӀумаш дуьйцуьйтуш. И просто так вайн тӀехь лелош ма дац и. Маршалла ду массаьрга. Хьо ду. Маршалла ду массаьрга, дика кхаъ бу. Волгоградера пусковой установкаш еш йолу йиъ фламинго тоьхна, Орешник, Искандерш еш йолу тоьхна. Йиъ фламинго тоьхна. Шайн ден мера хилийта ю Россия. И Лукашенко вац, мел хьийзош ду цо и хӀума, цига тӀемаза ца верза дуй, вай йолу алиби йолуш вац хьуна. Дика цаьргара ахчанаш хьаоьцуш лелла стаг ву хьуна дуй, по сегодняшний день. Ну, по хӀу дийне хьавеана кхе, хӀорш кхаа-деа шарчохь дацара, пхоьалгӀа шо ду, и юкъа ца хьакхуьйтуш дац шайн къам. ТӀаккха вай а хӀинца нах чубахка бохкуш бу, бари царна дика ма хаьий, вайна ца хаьа дон, ахь цхьана къаман гӀо-м дахьа, и къаман юкъа нах хьуна реза боцуш хир буй, вай ца хаьа хьекъал доцуш вай ма дац, вайна ма белла и кор. Ахь хӀун дан деза аьлла хета хьуна, примерно, хьан мнение муха ю? Вай цигахь хила дезаш дацара-кх дон, иштта ю-кх сан мнение, вай хила дезаш дацара-кх дон, тхо лазийна ду, аша тхуна, шу тхо просто бесконечно декхар ду, 400 шарахь хьийзийна аша, юьхь тӀехула тхо хӀума долуш нах ма ду вай. Факт ма ю, хилла ма ду. ХӀун дан доьшу тхо, цхьаьллиг цхьаъ вала йиш йолуш вац, аша бехк боцуш, тхан нах туьрма чу бехкина, шаьш цхьа книгаш юкъа а яьхна, юха цуьнга книга кара ма йина тоӀа чу вуллу аша, юха СМС-ка вогӀу чу вуллу аша, юха ваххабист вогӀу чу вуллу аша дон. Аша массо а кепара чу дохкуш дуй, аша хӀун леладо аьлла. Муха яц вай и ала бакъо, и цӀадаме со ца кхета. Хьанга ала дезаш ду, хьанга ала дезаш ду вай? Вайга эцце тӀеме гӀо бохуш болу гӀазкхий буй цаьрга, вай къомо ца бохуьйту оха тхан нах, цара шайн нах ца бохуьйту боху. ТӀаккха хьуна важа дӀа гучу муха волу хаьий хьуна, цара багӀахь ца багӀахь хӀаллакбеш, бахийта уьш циге дон, дӀаса аьллачунахьа, под приказу дӀадуьгуш ма хуьлий вай, дуй? ТӀаккха дон, и туьрма ца хилла, хӀун олу цунах хьо? Хьуна дӀахӀоьттина конвой ю хьо, хьо дӀавуьгуш ву, хьо на убой дац. Иштта, и дӀадовла дезаш дац вай дон. Цара разные, цара олуш долу дера, олу цхьа карташ использовать деш вайна тӀехь дац. Шайн идеологи ю цара, царна дага а деана, цара придумать дина церан генералаш. Так, вай хӀинца эццахь тӀом боккхур, боккха латта хьадоккхур ду, хӀара хир ду, вай граница бесконечно ю бохуш, церан-муш ма дай уьш. Вайга цхьа хьагӀийчий цхьа эхь долуш, цхьа дурацкий хӀума олу, шуьнан цхьа нах бара чу бахка бохкуш. Хьо хьажа волавеллачу нах церан куьйгалхо беш, берриг уьш бу, вайн цхьа нах бу-кх цхьанхьара бохур бохуш. Вай адамаш ца хета царна ровно счётом ойла йича дац. Аса ма я предъяву багӀе, Ислам, вай лазийна ду, аша тхо хӀаллакдина, шу молханаш аша чу диттина долу, шу дашаш дуй, аша чу диттина долу, тхан цхьана даха вариант яц, тхан ранаш дӀаерзо езо, шу мел ду хьовса, тхо моццал ду хьовса. Лукашенкера масал эца мегар дара бахара сан. Хьажал, и кхи, вообще кхи страна ю, а вай, вот, вайниг регион, вай состав России ду, а Беларусь состав России яц, вай тӀаккха махка ду. Цундела, хьажал, цундела, дика ладогӀал, цундела вайчо вай использовать де боху, ца боху, суьйли хьалхаваьллачо ца боху, гӀалгӀай хьалхаваьллачо ца боху, калмыкера хьалхаваьллачо ца боху, кхин мила ван го, On ferait mieux que ça, je demanderais à ce que Церчара ца боху, шайнаш использовать де. Вайчо боху, используйте нас, чеченцев, мусульман. Видео, хьажа, хьажаро. Вы русские с украинцами, вы братский народ. Вы не должны убивать друг друга. Мы должны вас убивать. Используйте нас, боху, короче, да. Ахьа пример боху, ахьа и дош алира аьлла, иза хьо и дуьйцуш валахьа, и аьлчи ца аьлчи, хӀора махка, хӀора регионе. И аьлча сан къам дац, сан къам ду-кх, гӀазкхашна тӀехула лелхаш Украинчу бай арадаьлла. Перед мировым сообществом али вай, во дуьнен чохь йоккха семья вай, адамаш Ӏаш. Ца аллера аьлла, вуьш ца боьдуш ма баций, хӀора регионеш также вайнаш санна кхинаш ма бу цигахь. Вай ца олуш, Ӏад Ӏе, вуьш санна ца ваьлча ден лела, хьо в плену валахь, ца ваьлча ден лела, хьал ма бетта, олуш хаза дац, массарал хьалха вале, хьал ма бетта. Иштта хьайгахь, иштта дика вайна хьуна дика пайда бу хьайгахь, хьекъал кхетам хилча, иштта цӀа вина делахь, иштта вайна дика хир дацара аьлла, иштта вай накъост вара са аьлла. Да, цӀа веана шуьга вейта бахьа, Делахь ву со воккха Ӏовдал, Делахь, ма хаза хир дара со. Совет ду, да, дела. Ас хӀун дийр дара? Моллаш массо маьждиг ду вай, 1100 маьждиг, 1100 уже тӀемало ву, церан заместительш 1100, 3200. ХӀора юьртахь масийтта турк ву, где-то дивизия юй, ударная дивизия яц. Аллахье гӀо доьхуш, шу хахкабелла дац. Скорее, Рамзан ша бар Киев хьайоккху. Польша уже, Польша Украине интерес бар, Англия хьаяккху шу ша. 10 эзар молла, и туркаш, пуркаш, цара действительно тӀом бийр бар. Уьш юха бойр бар аьлла, вот и нах дагадайта деза, уьш вовшах тоха безаш бу вай чохь, Нохчийчохь, да. Межиев хьалха ваьлла. Межиев хьалха, Шахидов уьш хьалха баьхна, и цхьа дивизия вовшах кхетийра Нохчийчохь. Цара тӀом бийр бар-кх майра. Хьажа, ветеран, хьо цӀахь волчу хенахь хаза реза а волуш, хьайн балхахь а волуш Ӏаш вара, гал хӀун делара хьан? Юха, хьийна воций, цӀахь болчарна хууш ду со реза а волуш, иза ма дийцина, сан меттана уьш ма дийцина. Аса бераш Ӏамийна, реза а волуш бераш Ӏамийна, Ӏедална реза волуш ца Ӏийна, сан меттана уьш ма дийцина. ЦӀахь болчарна хаьа со реза волуш. Бераш реза а волуш, хаза а хеташ, берийн дуьхьа Ӏийна суна. ДӀавахчий, бераш родительш цӀа вахьара аьлча, цӀа хатта цига тӀе аьтту Ӏийр волушехь, сов зарплата а долуш, берийн бахьана долуш Ӏийна, сан меттана уьш ма дийцина. Аса хьайн цӀа цхьана хенахь мегаш йолу хьо дӀа ма вахана, ца магара, и хӀун ду хьан бай, аса цӀа мега хьуна юха ца мегаш. Эдал хьехь ца велла со цӀа, цӀа хаьа. Со хьехь ца велла. ТӀаккха аса хьо, тӀаккха хьо иштта дӀавахале дон, Дела, иштта суна хӀара дика хетар, иштта суна хӀара нийса хетар аьлла, ахьа аьлча, дон, хьоьгара гӀо хир дацара, дӀа ца воьдуш, набар цецъяхьаре. Цаьрга соьгара гӀо ма дац, царна охьатаӀош стаг, хестош стаг, соьгара гӀо оьшуш бац. Со санна нах царна гӀо оьшуш а дац, шайна хьалха нах бен царна. Хьо дикий, хьан хадаллий, и дац цигахь дуьйцуш цара, и дац, и нах бац. ХӀета, и нах бац цигахь дуьйцуш, туй. Хьан дикалла, ахь къахьегарий, там такого нет, вай хабарш дийца, и дац. Дела, вай къахьоьгуш берш хӀора дийнахь дон, Дела, къахьоьгуш бу бохуш, хӀора ден гойтуш, хьестош дон, баркалла олуш лаьтташ ма бу, муха бац, дера бу-кх дон, хаза вай дон, мохкара берш дан, вай кӀентий дан, дӀахӀиттина вай мохкара берш дан, уьш ца хилча, вайна тӀаккха мила хила еза цигахь, вайнаш ца хилча. Вай микрофон, микрофон, а минута. А память чё, короткий. Хьаьжа сотрудник дӀахаа деза дац. Цигахь ваха, вахана цигахь тӀом бан ца беза аьлла дагадеана стаг жуьжар ур догӀун. Царна дуьхьал тӀом бан ца беза аьлла дагадеана стаг вац догӀун. Ни, просто цунна дага ма деана уже и жуьжар ур догӀун. Цигахь йолуш йолу татнашар бо, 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 и кайф догӀун, и шайх цӀийх догӀун, хьакхетта догӀун. Нас, чеченцев, там как раз и нужно догӀун. Это наша война. И это мы должны в первую очередь, вот я считаю, что там должны быть мусульмане, чеченцы, да. Нас должны там использовать. Бусулба нах тахана цигахь беш болу тӀом Къуръан бахьана долуш беш бу, Делан Элча бахьана долуш, Ӏалайхиссалату вассалам, беш бу. Шайна и Аллаху акбар. Бале, машалла, цигахь дерг жихӀад дац аьлла, вообще бусалба яц. Дела яц. Вай тига ду хьалда цу бог дича валла хьо. Хьо пидорас, и пидорас цигахь тӀом беш хӀунда яц, а? Шу шиъ хӀунда ца йоьду цига? А? Хьо и Кадыров боху пидор хӀунда ца йоьду цига? Хьо и Кадыров боху пидор хӀунда ца йоьду цига, э? И пайхамар шайна тӀехьа а валле, шайн жихӀаде гӀойш. Вот, ма шогӀел, азан малаттайтацию и пойду, что Буту, нахаза новкъа догӀур ду, ма, аз дац. Хьарбо мотт беш, хьан чу вогӀу, хьарбо мотт беш. Бац, уьш бу бойуш, охьабохкуш, хӀорш бе вахийна. Нийса бохкуш чу. Ело, Москва вахийна, хьо хӀун деш ду тотакх? А, хьо хӀунда ца йоьду жихӀаде? Туркаш моллаш хила безаш бара аьлла хета, цундела хьалха болу гайта дезаш дерш жихӀад хилча ма цаьрга гайта дезаш. Моллаш мел дукха бу юьртахь? Туркаш. Вай уьш хьалха хӀунда ца болу те нах? Уьш 10 эзар стаг дивизи, стрелковый дивизи. Цхьа юьртахь моллаш Украинехь, цхьана Сирехь велла олуш хезий хьуна цара жихӀадехь? Юха бойр бара аьлла ца хета суна уьш. Юха бойр бара аьлла, моллаш юха бойр бац. АллахӀ дуьхьа араваьлла ву стаг, юха вер бац. Заработал. И хьалатвен ши, так куда дӀавоьдуш ву, если тут свобода слова? Так, мичахь ю хьалатву, так ма яц. Вообще, ага, переходить. Абрек, свобода слова бохург, это не значит, а чу вена боьха мотт бийца. Свобода слова бохург и дац иза. ХӀара дӀаве йиш яц, аса хӀара дӀавоьр вара, хӀокхунна сан санна админка ю, цундела вуьйхуш ву. Важа вайна. Ма дийца боьхам, свобода слова бохуш дерг да, и юкъа а дечу дешнаш ду йоккха, боьхамаш дийца чу хевшина дац тхо, денна а, нанна а. И вац боьхамаш дуьйцуш хиларг вик тоже. Цхьаъ боху, цхьаъ боьхам дуьйцуш стаг вац, и муьлхха буту ву, и цхьаъ воцург ву, чохь цхьаъ хезий. Цхьаъ лахал ду, цхьаъ бай вацаре, лаха хӀу ду, хӀу гӀалаш ву, хӀу ду цига. Хей, хьажа, буту Ӏадбити хьай гӀиллакх, буту ший гӀиллакх ду, хьан хьай гӀиллакх оьздангалла хила езаш ю. Бутус боьхамаш дуьйцу, цуьнан юха дӀахӀоьттина боьхам цкъа хӀунда дуьйцуш ду? И цхьа видеообращение мегар дацара вай, молланаш шу хьалхадовлахьара. Уже тӀем тӀехь накъостий эшар дукха вахара, и туркаш, пуркаш хьалхабовлахьара, тӀем тӀехь хьовсо мегар дацара те? Яхьъя бойла гӀур бацара те? ХӀуъа дичи 10 000 стаг вовшах кхетар вай, молланаш вовшах тоьхча, туркаш. Минимум. Ветеран, и цхьа цӀе спортивный форма йохку, цхьа чегӀинарг дагавогӀу хьуна, хӀуй Асланбек ерий цуьнан цӀе, хӀуй яра цуьнан цӀе, цхьа авторитет луш, да, ну, вай ша вицциг хьала, вицциг. Цо, короче, я вай нер обращение, да, дела вай обученный, Нельсон мощный кӀентий бу, и нер берш ца дуьгуш, и кӀентий дӀабига циге, о, масех шарахь, короче, топ хьоса, ами, мусульман дин кӀентий бу, бохуш, обращение, и тайпа, я вай нер цо. Всё равно нер берш дӀакхоьхьуш циге. Церан иман, и что, топ хьоса ала, иман чӀогӀа хир дац ислам, а молланаш буй, на, хьехамаш беш, шерашкахь, маьждигашкахь, церан иман уьш юхабойр бац. Уьш цхьанне мост кхоьру ба, ялсамане ба, дуй. Тем более хьоьжуш гуреш бу. А молланаш туркаш юхабойр бу аьлла ца хета суна. Иштта дӀахьовсийча, да, церан хьаяхь кхоьллера меттиг. Микрофонаш дӀае, шаьш къабаьлларш лацахь. Вуьшта тӀом бахбелла вай, хӀара молланаш дӀабаха, цаьрца и Донецкий, и Запорожский, Херсонский, уьш хьайохур яра цара. ТӀаккха и тӀом дӀабоьрзур бара. Кхаьрах тасаделла ду. А вуьшта цхьа бахбелла лаьтташ бу иза. А молланаш дӀагӀоьртий, туркаш дӀагӀойла вай. Нохчийн молланаш тем более. АллахӀ дуьхьа арабевлла, представь, нохчийн молланаш. Юха мичара бойр бу? Уьш бохуш бу хиъча украинцаш бовдар. АллахӀ даже охьа ру аьлла хетах цига йоккха доӀанаш дина хан гӀо дан. Шен трон зан, трон тӀин тӀон аьлла. АллахӀ охьа а воьссина, маликаш даьхкина. Жабраилович, Исрафилович. Ясташ болу мийр, шун шайна гина хир бу-кх, Шахидовс, иза груша мийраш бетташ. Ницкъ бахьа меттиг йоцуш бац. Межиев, буй, ма бари, ницкъ сан, ветеран, чуьра аьлла, чохь сан съезд уже, ницкъ. Межиев, до камера хьалха ца леста бара, Межиев, буйнаш мийраш, может, цхьа тхэквондо цхьана лелла, иза хир ма ву. Это шу, вай ма моттарш, цхьа вайш ледар хеташ, ледар кӀентий бац шу, просто, и нах ца бохуьйтуш, сецош, уьш дӀабаха гӀерташ, нах ца бо юьртахь. Молла дӀаваха луур ма дац. Иштта цӀена молланаш юьртара дӀавахча, цуьнан меттана леха хала хир ду, карор вац юьрта болу. ХӀинца тхан юьртара молла дӀавота, оха хӀун ди? Юьрт хӀаллакьхилла дӀаер ю-кх. Къаьркъа буьллу, сакъера буьллур бу, машенаш хьерабевлла. Эца юьрта молла хьехамаш беш, эца чохь боьлхуш нах. Дац, дӀадолу. Суна луур дац тхан юьртара молла туркаш дӀабо. Ва бардак ма ю, тобанаш къийса хӀуьттур ю туркаш дӀаболахь. Мегар дац. Но уьш гӀур бош бара, сеца бу-кх нах. Но тахана дӀабахийта беза, дӀабахийта беза. ХӀунда аьлча тӀом бахбелла. Сиха дӀаберзур болуш, дӀабахаш, дӀаберзур бацара те, жима сиха. Со шух хӀинца кхетта, шу, со нийса кхетта, шу вай паччахьан реза дац, вай кӀенташан реза дац, махкан реза дац. Шу цхьанна а ма реза долуш хир дац. Реза ду, реза ду, реза ду. Вац, уьш дӀа ца хьовсу бан реза вац. Уьш реза винца, уьш дӀахьовсу вала аьлла суна, со реза ву, уьш дӀахьовсу вала аьлла суна. Шу цӀа дуьйнийша тӀаккха, вай цхьаьна барт бийр бара, массо а иштта хаза дела, иштта хӀара тхуьга, хӀара иштта хӀара нийса хетар, может, аша а дон. Шу хьо цӀа ма вац, хьо Москва хиъна Ӏаш ма ву. Хьо веца перец. В основном цӀахь ма ву, в основном. В основном хьо ма вац, хьо Москва Сбербанк чохь тӀе намаз таш деш, вула лелаш ву хьо. Хьан цӀахь тишши цо, ТӀаллахи база йолуш хьо. Хьо Москва, Герман Грефан деш вац вай ламаш. Сбербанк чохь ма ца до ламаш, цӀа гӀой, хьуна Путин тишши цо, маьждиг дина. Цу чохь ракам хӀотта, Ӏе Москва хиъна, хӀун деш ву? Не, ахь ган, хьо цхьа вообще питне тӀаг во, оьзда воцуш хабар дуьйцу, ахь хьо цхьа хӀуманна, цхьа, хьо действительно нохчийн къам дийцу. Хьан къамелан бух бала бо таг ма яц хьо. ХӀетто, хьо нахана тӀе харц дерг хуьлуш, валалеш, проститутка ду. Делан дуьхьа хьо ма, хьо юьхь дуьхьал ала, хьо борша валахьара, хьоьгара къамел дан хала дац, оццул борша волуш стаг ву, юьхь дуьхьал ала, эр доцу хьо чохь летам бе. ДӀадойла, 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 борша ву вац, и ма дийцал. Не, ас цо юьйцучу хӀуманах сказал, цо юьйцучу хӀуманах, ас цо цхьа а цуьнга хӀума ца боху, и ма вуй. Хьо мел борша ву ца хаьа тхуна, я гайта а ца гайта, я окоп чуьра хьадеш къамел дац, а деш дерг. Так, шу окопе чу къамел деш ду, шу окопе чу къамел деш ду, ду? Ду, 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 окоп чу ду, тхо метта. Суна и моллаш борша, уьш бу-кх борша, хӀинца уьш цига хьовсур ду-кх, и моллаш, и туркаш, уьш къонахой бу. Амма собарш ю вай цӀахь, уьш цӀахь хӀунда Ӏаш бу хаьа, массара медальш ю церан оьхкара. Дуккха структурашкахь, мел залашкахь, и нах дӀахьовсур бара ас бакъдерг аьлча. Шайн деша долу Ӏедал лардайта. Рамзанан кӀентий бу, онда кӀентий, герой Чечни яла аьдбина. ХӀунда аьлча тӀом бина хир бу цо, и тӀемало тӀом бойуш ву. Бокс, борьба, мел заниматься дина ву, и цӀахь замминистр ву, цхьаъ хӀоттийна, и цига дӀабахча, тем более Рамзан кӀант хьалхаваьлча, цигахь результаташ хир яра. Оххур хьаяьккхина хир яра Киеве кӀант цхьа хьал ца воккхуш, латта бе, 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 ребята, тӀом. Аша буьйцуш болу вай Ӏедал дика, вай и тӀемалой кӀентий вай цӀахь вай нохчийчу ларъеш цӀахь они почти посчитают количество. Ларъеш ма дац вай цӀахь барт болуш, порядок йолуш, Ӏаш вай хьан ларъе вай барт ма бу цӀахь порядок. Не, не, ца оьшу вай до, боьдуш тӀом бу вай цӀахь барт порядок оьшу бац, къонахой цӀахь, паргӀатчу меттехь къонахой оьшу бац, къонахой халчу долчехь оьшу бу вайн тахана Россия юха йиш йолуш Украинехь боьдуш тӀом бу вай цӀахь иштта. Ӏа йиш йолуш дац, къонахой цӀахь, къонахой оьшучохь цигахь оьшуш бу. Цигахь хӀинца хьо ахьа дийца тӀаккха вай ша мел волу цӀахь мел верг дӀаваха везаш ву-кх, тӀе Нохчийчохь цхьа а ца вуьйш вуй? ГӀо дера, гӀо дера, цигахь вала везаш ву аьлла сомнени йоцу ерг ву иза, я цуьнан ийман заьӀап ма ду хьуна, цуьнан бусалба кӀезиг ма ду хьуна, и нохчи вац боху Рамзан Кадыровс. Эр боху. Хьо тӀаккха мис боху, хьо Москва хиъна хӀун деш ю тӀаккха? Хьо ма ца вахана цига, хьо вешаш вац Кадыровга. А? Хьо Рамзан Кадыровс аьллачунах вешаш вац, Москва хиъна хӀун деш ву? Со цига ван цӀа вина, хӀей, гӀаз ладогӀа, хьо санна едда ца едда, хьо гӀаз едда, со вад ца ве, со ваха а ван цӀа вина, сан вежа юха гӀур ву. Хьо гӀаз едда. Нах байра. Цхьа а да ца вина, со ца вина, аса а ца вина. Хьо сан вада. Имам Шамил вуьйци вай. Сабар де, Ислам. Сабар де, имам Шамил вуьйци тиш вайга. Короче, я имам Шамил хьан герой вуй, ала, я вац. Сабар де. Хьо сан вада. Хьан герой вуй имам Шамил, ала, сабар де, сабар де. Хьан герой вуй имам Шамил. Са имам вай цӀахь, имам тхан маьждиг юьртахь вег ву-кх сан ма. Имам Шамил, имам Шамил вуьйцуш хезний хьуна? Имам Шамил вообще вуьйцуш хезний хьуна? Хезна. Хезний хьуна я ца хезна хьуна? А? Хезна, муха ца хезна сан ма. И хьан герой вуй я вац, ала, хьо чохь интересно, хьан позиция хаа ма еза. А? И хӀун даха лиъчу са герой? О, ничего себе. Ну, да, дуьйцу. Нохчийчохь шариат дӀакхайкхийна волу стаг, ну, 150, 160 лет назад. Да, хьан герой вац боху. ЦӀа вогӀур ву аьлча, цуьнан герой хила веза, как раз. ХӀун аьлча? Эмкал тӀехь цӀа вогӀур ву ша аьлларг вацара, цуьнан герой хила ву. А, цуьнан герой ву хи, дац, ош дац. Хьо вуй, хьо уьш ду тхо, тобанна юкъахь. Хьан герой вуй? Цо дон, хьан герой вац, вац? Цо иштта дон, и дин использовать, эс хенахь цара иштта вай кӀентий халкъбайтарх цо, йо тӀаьхьаре ведар. Иза Багаудинс дира, йо тӀаьхьаре и вай кӀентий ша ведар, и байс, и хӀумаш яц, иштта вай, Иза джихад ду бохуш, бойдаш буьцу я, джихад ду бохуш, йо гӀазкхаш агӀор дехьа болуш, и нах буй а буьйцу? ХӀунда ца буьйцу ахьа уьш? Хабар де, хӀунда ца буьйцу ахьа уьш? Изначально хьажал хьо дуьххьара хьо нийса кхетавеш гу ду, хӀа? И жихӀад ду, и гӀурт бола а бина, и вай кочу кхоьссина юханехьа дӀа а бойду, хӀинца шу санна до заграница бойду, уьш дӀа а бойду. Ахьмад-Хьаьжа вуьйцуш вац. Ахьмад-Хьаьжа вуьйцуш вуй. Ахьмад-Хьаьжа цӀа а Ӏийна, вед вац, Дела вахана ван, майра стаг, да? Хьо цӀа ваха ваьхьар вуй после всех этих разговоров? Хьайн дуьхьал мел бийцина хӀума дац, къаьхьа де ду-кх, цӀера молланаш, телевизор чохь хьагайтина йолу, короче, съёмку чохь латийча, и тайпа молланашка ла ма дехьа бохуш, хабар дийци, уьш боьхамаш боху. Ас буьйцу хӀинца цӀа ваха ваьхьар. Вала чохь запись еш, ца ваьхьа хьуна чохь, хьалатийна йолу, короче, Телевизор чохь хилла йолу запись ду, я хьайга де карахь йила йоӀ дӀайиг баьхна запись. ЦӀера молланаш бен долу. Хьарбой молланаш бу, ас хьо Хьо иштта хьо питанаш да, ас боху, хьо питан, просто питан да арван. Ава, ца ма вола, вала, вала, шун, смотри. Вай хьанга ладогӀа деза? Ӏарбой молланашка ладогӀа деза или нохчий молланаш? Вайн теша бе мила молланаш бу? Ӏарбой молланаш. Ӏарбой шай до хӀумаш мигделла, шай хӀумаш до, жим бер дало, гергарниг цаьрниг. Вай нохчий. Вай молланаш шай магта до, вай мила молланашка, нохчий молланашка ладогӀа деза или Ӏарбой молланашка ладогӀа? Цара кхоаллаш верг мила хир ву? Хьайн нохчий хир ву-кх волий, хьайн метта ас хьоьга боху, вай Салахь ву. Ахьмад-Хьаьжа санна бая, трактор тӀе хьала а ваьлла. Зудчо таге хӀоьттина да, таго зудче фарзал Ӏайн, Ӏайн ду цигахь дерг баьхна, Путинан ООН веддо мотт хьаькхуьйту вуьйцу. Иштта нохчи молла, иштта нохчи молла юьйцу я? Иштта нохчи молланаш юьйцу я? Султан Мирза бо проститут нохчи молла дарий? А? Бу аьлла бара. Фарзал Ӏайн, Ӏайн ду бохуш, трактор тӀехь запись ю кхуьй да. Эцна мел до вай дерг нохчий къам ду, вай къам царна и ву, тӀаккха хьо вай дерг къомана хӀума ала. Дера вац, вай къам кхотта а кхоьссина, Сочи вахана квартира Путинан тӀехь мотт хьакха. Иштта хила веза боху я молла. Султан Мирзаев нохчи яра. Султан Мирзаев нохчи вара, вара 10 шарахь нохчи муфти. Я дагестанец, я вернулся к себе домой. А? Нохчи ву. Рамзанца дӀавохуьйтура, а? Ну, ва Рамзан, ша ма ву цхьамма дӀахӀоттийна, Рамзанца муха вохуьйту дӀа? Не, аса дӀаваха лаьаш вара, дагестанца аьлла, значит, дӀавохуьйтина, вайн. Мо дӀаваха муха лаьа, нохчичун Дагестане дӀаваха хӀунда лууш ду? Вай цунна, вай шен лаьтташ вай йиш йолуш ву, да, йиш йолуш вуй. Вай оха дӀахӀотто видео ма йо, я вернулся к себе домой, я не говорил, что. Вот а нохчи ву бохуш, 10 шарахь какого хрена нохчийн гарзанаш юкъа чулелле? А хьо нохчи молланаш, нохчийн хьо массарна луьйш вац хьо хьайн къоман. Нохчи молланаш вай, Нохчийчохь эшар аьлла хета суна, иштта молланаш дӀасакхийдо йиш йолуш бац шуна вай, суьйлаш дӀалуш кхечу вай молланаш ваьшта безаш бу шуна. Хьажа, хьо нохчи ву бохуш, хьайн нохчи Ӏедална, паччахь массарна луьйш волу, хьо цул а хуже ву, хӀунда аьлча хьо хьайн къам луьйш. Сан паччахь вац, паччахь шу лайш ву. Это нохчичун паччахь цӀа хилла вац, я хир вац. Нохчи куьйгалхо хуьлу къомо хаьржина. Шу лайш хуьлу паччахь. Кхин цхьа молла дӀавохуьйта мегар доций хаьа, цхьанне дӀаволла мега, хала кечбина болу молланаш, 10 шарахь болх бина, пайденна, дӀа ма ву. Хьан-хьанна, конечно, любой чо суьйлаш хьаоьцур ву кхечара. Эццал специалист ву, ценный специалист. Ну, муфти хилла болу. Ай ца дийцина гин, зун дуьйцахь цига вада вет. Англиш ву. Бутук. Аш хьаша хьалха дийчу вуьйр ма вара иза. Цундела дӀа а вахана дуьйцу, нисдац? Дац дера, хьайн цӀахь волчарна ма га. Дера ду-кх, аш паргӀат вист ца хуьлуьйту шайн хьалха дона, шайн хеттарг шайга дӀадийча, цхьана а дас ма ца олу хӀокхахь бохуш хабар дуьйцу а цхьа сахьт хьалха. ХӀинца и хабар цӀахь хӀунда ца дийцара боху? Прекрасно ма хаьа, цӀахь и тайпа хабар дийцахь, аша Ӏуьйранна делкъа леволуьйтур ву и стаг. Къиза вуьйр ма ву аша. Харцдерг ма дийца, эр ду. Ас хьоьга Северная Корея случайно ялийна ма яцара, пример дуй? Ничего себе! Харцдерг хӀоранга хьан лаьа. Хьан лаьа дийца дезаш дац, бакъдерг дуьйцуш, Наксан, и долуш по факту дуьйцуш ву, и по факту дуьйцуш ву, и видеош гойтуш ву цо чохь. По факту ду ша мел долу хӀума. Шега придумать цхьа а ма деш дац. Юха хабарш ца дийча дика дара дам, но аша иза хьалха ваьккхина и стаг, бакъдерг дийча, хьалха и дуьйцуш вацара шуна. Аша хьераваьккхина стаг ву. Аша и цӀахь и дийца волахь сразу вуьйр ву, хьо хаа ма гӀай, хьо цӀахь и дуьйцуш волахь вуьйр вара, хьо цӀахь хӀунда ца дуьйцу, ма боху хьайна. Хьо и дуьйцуш бу. ЦӀа баьккхина дуккха а дуьхьал, дуккха Ӏаш бу цхьанна дас хӀума боху. Вон коьрте ОрхӀан велина ша хьераваьлла моттийта гӀаш, лелаш ву Хьусен ша мичкъаш ца гӀац, цӀа а веана, дохко а ваьлла, дац, вала меттиг йоцуш. Иштта хьавирза, хьавирза вара со, иштта хьавирза, хьавирза вара со бохуш, дац, иштта цунах идиот ма йина, ма дара дийца. Кхуза хьан вохуш хала хьакхаьчнера со Стамбулехь болх беш хала некъаш, электричка поезд хууш ю, Фликсбус хууш. Дукха пересадкаш ю, хӀинца и юхане цӀа гӀерта атта болх ма бац иза, ю цӀа веача яккхо кхаьра, ю хӀара комментареш язъел, хӀара язъел, ю Украине дӀахьажор ву дела, хӀус атта ара волий ма ду. Украине бакъдерг аьлча, Межиев уьш белхаш цаьрца гӀур вара, уьш цаьрца, уьш циге вон цхьа. Кхоьру мича, хӀунда уллехь накъост, Межиев Шахидов, ава, эцан юкъе. Так, хорошо, хьо дӀавахана, так, леца луьйш дон, да, леца Хасият луьйш, эцан уллехь тӀом бийр бац, Межиев, Шахидов, уьш хилча. Ага, ладно, дика ду, тӀаккха шу дӀадахана, дой дӀадахана шу, мохк охьакхоьссина. ТӀаккха вай цӀера, вайн адаман, вай цхьанний леца луьйш, Ӏад ца Ӏало шу цигахь, Ӏалой. Просто шуьга ле аьлла тӀедиллина ду шуна цхьамма. Луьйш ма дац, хьо хьоьга ма-дарра хьан дуьйцуш ма ду, деза боху шу, даъал деза. Ӏуьйренга ма долийла шу, ялсамане ца кхочуш боху. Хьо 70 миллион гӀазкхий шуна масала хьалхаваьлла Путин ву, шу шадерриш шен Ӏуьйра ламазгӀан хилале, гуреш цӀийне карадойла тхуна шахидаш хилла. Кхин хӀун ала деза? Хьуна кхин хӀун оьшу хьуна, хьажа? Кхин хӀун оьшу? Не, аса ма догӀу, хьо, хӀара шу хӀокху чохь боцуш кхин догӀу, раз-раз и тобанаш шен догӀу. Шу просто, шу диканти боху, да, Закаев, мы только добра желаем, шуна ялсамане еза тхуна лично, со ву шуна, лично. Ислам, цхьа хаттар дайтийта. Ислам, цхьа хаттар дайтийта хьайга. И доккха гайдерг, и мила вара, и цхьа гӀенаш гина, уьстагӀ буьйш Путинан тӀера, и мила вара, фамили муха яра цуьнан? Дела, иза хьажал. Джамбетов. Адаман кхардамега дац, могуш волу стаг, цомгуш волу жине хьо кхечу. ХӀа, со цуьнан цомгушалла дийца гӀерташ вац сан хаттар, цуьнан цӀе яьккхича, ас кхидӀа сайн нормально хаттар лур дара. ТӀаккха хьо кхетар вара. Цундела. ХӀа, от Джамбетов, и ала хала дарий, Джамбетов. Цуьнан очоккал натуральный яра, ле искусственный яра, и цуьнан жоп ло соьга. Хьан йиш елахь. Цуьнан очоккал яй, цуьнан реально, короче, натуральный яра или искусственный яра? Я юьйцу ку дела, сон и хуй ца гӀанаш, кхечу кепара дара я. Цо дурочка цуьнан натуральный яра, искусственный яра? Дела, со лор вац, я психолог вац. Хьуна дукха дика хаьа хьуна. Хьуна дукха дика хаьа хьуна. Закаев, хьо ца хаьа хьуна, дукха дика. Хьо дукха дика хаьаш ма ву и цуьнан. Закаевга тхо ца кхочу бакъдерг аьлча, Закаев шиъ къоман сий йолуш ву, мел верг тхан цхьа а вац даже. Тхо цаьрга ца кхочу. Аса мисал, раза, тобанаш шен охьахийча нах кхеталуш, нах белуш, вай цӀерачарна луьйш, цӀа, хӀу яр, эмаш лелочул дон. Ахтабар Ӏада Ӏен дон, я шаьш гӀо дан накъостий цӀа догӀуш дац, ахтабар просто шай Ӏада, Ӏад ца Ӏалаш аьлла ба асан, просто и мел долу эладича, и массо нах карас бохуш, и нах белуш. Кхана дуьйна дан Ӏад эр ду. Кхана дуьйна дан Ӏад эр ду. Зенч каналаш дӀайохуш ю. Ветеран каналаш дӀадохуш ду уже. Ду, ах, вай дан хӀума канал дӀаяьккхаш, йо, Ӏад ца Ӏийча дойр дац вай. Шайн каналаш дӀаяьлла, шайн балха а доьдуш дон, шайн болх беш, шайн дахийша, Ӏад Ӏийча дон, цхьанне ден лецар уьш, вай нах. ГӀолим ду бакъдерг аьлча, гӀолим ду, эц воскресенье, эц кафе чу воьдуш. Немцош хьайн ла, кафе чу гӀу, бар чу гӀу, хьайн ла, хьан жизнь юкъе, хьайн ла, агда хьоьга. Хьайн цигахь ваха, марш цхьа до, маьждиг кхузахь дош ду, маьждиг кхузахь дош ду, де, мел долу дош ду. А, маьждиг ду, хьайн цӀалахь ма ву. Дог этӀар дац, дог этӀар дац. Хаза вовшийн дистхуьлуш луьйчул, чохь луьйчул, хаза маьждиге воьдуш, хаза субботехь кафе, гӀолим ду. Дела, марзо хир ю. Хаам, кхин хьо, и бакъ аса дон, хаза цхьанне лецар уьш дон, шайн дахийша цигахь балха гӀо чу доьлу дон, ахкан шо чу вай, охьа гӀежа, вай нохчий вовши бе бахьара, чу лаьмниг дан нан о, чу гӀо ахкан цхьа хаза хьехам беш хилча, ахкам, хьамалоций хаза дуьйцуш хилча, хаза гӀиллакхехь. Ну, дан нан ветеран, сабарам хи даьккхи хьо, дӀавала хӀинца дӀа ца яьккхи со йолу хӀара группаш. Сабар хи даьккхи хьо. Иштта, Ӏар, хьо, иштта, хьо вукъа тоцим хаьара суна дац, хьо дика кӀант вара хьо дон, сено хьай цхьа оьзда доцум шуьймаш ахь ца дийца. Ву дера, хьоьгахь полный со досье ма ю хьалха, соьлта охьайиллина, хьуна бойза ма бу шаьш. Галваьккхира, чу оьхуш цаьрга галвиштам хӀара, нормально таг чу вохуш волу хӀара, хӀара кхетамчу, ну, цхьаболу наха иштта боху, цаьрга галваьккхира. Ас хӀара бара карас ваьккхина, цхьа ас хӀара дон, и цхьа имаш ца дуьйцуш, ши хаза хӀара, ас имаш ца дуьйцуш, хаза цхьаьна иза питанаш дойнаш ца дохуш, ши хаза ваха хьари, цхьанне цунна хӀокхунца бала бош таггар вацара, хӀума бо, вай тахана. Провоцировать ду хӀара, провоцировать ду хӀара, хӀара, цхьа ловиться дой хууш дуй, цхьа нах провоцировать ду, агенташ бу чу, аьккхай провоцировать ца хӀара, нормально вара хӀара. ХӀара ву вацара, провоцировать ду хӀара. Вайга ладугӀуш болу састанах вай ца, вай сено дон, кхин къаьмнаш вайх бела ма буьйлий, хьан хӀара нохчий бу-кх уьш вовшийн тар ца луш, хӀокху дехьа-сехьа бекъабелла, хӀорш дӀалуьйш, хӀорш схьалуьйш бохуш, вайна сено вайх нах ма белабой, вай нах кхердарий, белабар бой, вай цхьаъ а нисдеш хӀума дац, только нах буьйлу-кх вай, кхерт-кх вай, хӀорш бу-кх нохчий хьажа, барт бац. Белор бац вай, кхин белуьйтур бац вай, белор бац, кхин белор бац вай уьш. ХӀинца хьара канал хӀума дӀа а чӀаьхна, цхьа культурный центр хьаийдина, иштта цхьа вариант ечу дика хир ду бахта бай. Хаза, вовшах кхеташ, ламаз деш, халяльный продукташ йолуш. Ислам, ламан аьлла долу вопрос, эцун хӀун сацам бира? И цӀе хьан цӀарах хуьлуьйту вай, маьждиг? Со реза ву-кх и маьждига Путине цӀарах хилийта. ХӀоккхул миллиардами хьайн чу ахчанаш теттина хилча, хьайн цхьа жима яхь-юьхь хила мегий хьан? А? Хаза борш ала. Кхин итт хилийта, хьуна хӀун разница ю, хьайн цӀарах хилча, хьуна маьждиг. Цундела хаза борш со реза ву-кх ала дац, хаза арта. Цхьа жима, хьан даг чохь цхьа жима баркалла далахьара, ахь эр дара. Со реза ву-кх ала. Ас со реза ву ала ма ала миллион раз. Итт хилийта, ахь хаа хьуьйсу. Ахь ца э, ахь хьо яй ваьккхича бен ца э. Дела, суна до, и Жак Шираки цӀарах хилча, со реза ву бакъ, ас вайн маьждиг, вай къоман дика хилчхьана, цуьнан цӀе ю аьлла, сан цхьа а галдала ма дац, и хьенан цӀе хилча, до, ас со реза вац ма ца ваьлла цхьанна меттахь. Вайн хаа дезаш дерг хӀун ду, вайн Нохчийчу миллиардами чу ахчанаш теттинчу вай цхьа жима яхь-юьхь хила мегий вай? Вот и ду, вот и бакъ аса хьоьга, и бакъ аса яхь хила еза вайга, и да? Цхьаъ Буданови цӀарах дан деза Шахид Буданов, имени Шахида Буданова. Рахимулла, бо. Луш ахча хилча, яхь-юьхь хила ма езара вай. Луш ахча хилча. Луш да царна, тетта луш. Кхин а ца вали, и хьенан цӀарах хилча, чу цхьанна цӀена реза хир долуш ма дац. Ахь муьлхха Аса со мо имени Шахида Буданова, алхьамдулиллах, иштта цхьаъ беза суна. Рахимулла. Хьо дика адам дара, ден, иштта эмаш ца дуьйцуш, ахь эмаш ца дийцахьара, бала ден, цхьа дика адам дара хьо, ден, сено ахь мел ву, ийца хьо я, цхьа ву адам доций гора хьо дац, сено хьо хьайн цхьа халахетта новкъа дена вуй хаьара. Дела, дика, дика дара, ахь сено эмаш ца дийцахьара дац, сено, иштта дийцича цхьа а, цхьа а, ас хьоьга ала а ира, ахь цхьанне гӀо бо, ну, ахь цхьа а ма деш дац, ахь просто деш, сено Просто хӀун ду, жинни хӀу кхетта цунна, жинни хӀу кхетта. Цхьа жин ца могуш ву и, хӀо не а, и кӀант. Эц халифате виган, цхьа жин метта валийча, хӀокху хир дарий те цунна? Чуьра арадало дарий те? И Джамбетон чуьра жин арадаьхнарг вац, и ладугӀа, и Джамбетон чуьра жин арадаьхнарг ву, бутӀон тӀехъеттачу дара те, хӀу ала ю тхуна, Ислам? Гилгаш мондо дарий те цо сан жинан? Не, хӀара бу тхо просто, не, хӀара бу тхо до, цо гӀур дахь шен дог ца этӀаш, цхьа нахе цӀе дойнаш ца дош, Ӏад эча ша дон, ара а даьлла дутар дара цунна, просто тхо ша ца арадала ца. Гойон, хӀинца дуьйцуш дерг, в принципе, цхьа а дуьхьал вац, и массарна хуу дӀа олуш ду цуьнга, массара олуш ду, ма ла. Это, в принципе, хууш, юха-юха и дийцар, всё равно висина хӀума дац, ша со временем, цхьа со зрением, цхьа хӀума ца хилла. Буто, буто, хазяин, салам эфира. Буто, салам эфира. Связи ма левша, Анзор, шичва, вала, что работа. ЧӀир кхайкхо гӀерташ вара-кх террористийн цӀарах. Кровный место. Я, мах долчо ара тесар-кх хьан ца олучу. Аллах, махса, Аллах, Аллах, вайлиз нормально. Чай, калва, чи, чай, цо. Цхьа шикӀир ду-кх соьга ала гӀерташ, хьан ца олучу цуьнга. ХӀун дан волу ала хьо, мича веза, хьан цӀе хӀун ю? Ша хӀун а динга, шича вон цунна. Короче, ас цунна аьлларг дуьтур дац. Пайхамар санна вазвеш ву-кх террорист. Мисал, педофил лаьтта. Цунна ранге хьалигна-кх до, учитель корта баьккхина. Это, мин цара а святой ву-кх террорист. Цуьнан аьлча, хӀинца корта боккхуш бу буй-те? И мича, и муьлха хьадис ду те? Бала да, ас шуьга диканиг олу шуна шайн нахах, шун шу гӀуллакхаш вац. Ислам, давай, салам, быстро летаешь, чтобы день. ДоӀа де тхо, доӀа де, Ислам, Ислам, дӀаволе, цхьа доӀа дайта вай. Я Раббана, мантикаш, неӀармат выступать аьлла. Давай, цхьа доӀа де. Са дела, Ва Ӏиз. Ва Пхьиз. Ва Ӏиз. Хьажа, Оьза ма яхала, моча, нет, нет, забар еш, иштта Ӏамигаш дац вай, ну. Кхеташ дела, сено шу нохчий хилан, сун шу дукха деза, сан шу цхьа а гамо яц, хӀума, сун просто единственное, шу иштта долуш, цхьа вай вовшах луьйш, иштта халахетар дера. Дукха дерг цуьнан чу ваьлла вара со, в основном, бакъдерг алахь, нисдала хьовса деза вай, нисдала хьовса деза вай. Аса делахь, хьайша дехар хир дара сан, вай цхьа нах ца болуш, вовшийн лета ца луьйш, вай иштта цхьа хаза барт бан хьовсуш, вай дерриге цхьаъ хилла дӀахӀиттича, сан вайн наоборот, вай реза ву со кхо беш долу къамелан, тахана хаза гӀиллакхехь хаза берте къамел ди, Дела реза хила. Ну, и бара аса дон, дика дара дон, Дела даш дон, иштта Дела, сан бӀаьрам хи даьккхи кхо тӀом. И куьйгбаккхачара царна юкъаметтигал муха лело еза, Ислам? Сам Даджал прослезился. Арам ца вело. И куьйгбаккхача бац, цаьрца юкъаметтигал муха лело еза, Дела, аса мисал бакъдерг алахь, цу хӀо, аса до, и рогӀо суна айта, хӀума аса цхьа шайша дукха оьгӀаздо йоханчохь аларх, цунах къинхетам боцуш, Аса хьо ца вуьйцинца, кхин цхьаъ ма ву цуьнга, до, Анзоров ши ча вохун, корта баккхарца. Аса царна цхьа хӀума дийр дара, корта баккхуш урс леладойтур дац церан цаьрга. И корта баккхуш берш бац, урс леладайча дан хӀума дац церан. Сих-сих полици. Эмоция хьо вай буьйхамаш юьстера, хӀума аларх, сено, и ца везаш ши хӀара цхьа нохчи хилар бахьана, ца везаш иштта дац хьуна. Дайца хьо цхьа оьздош, цхьа адамо дукха тӀех оьгӀазвахча, цхьа эмоция хӀу ала тарло. Ну, всё равно хьуна, тӀаккха хьуна дика. Ислам, цундела иштта корта боккхуш верг вац, иштаниг нисвелча, цуьнца барт муха хила беза, юкъаметтигал муха лело еза, цхьа методичка хӀума я ю. Ну, иштта ган Аллахь цӀе, иштта цхьа боьхабарш ма дийца аьлла, иштта ца дийцча, дон, и тайпа нах хир бац аьлла хета суна, даже именно Аллахьан боьхабарш дийца дац, и хӀо дуьнен чохь суна а тахь, а муьлхха бусалба даг хьаваьхча, валлахь, муьлххачунна дог лозур долуш, оццул чӀогӀа. Аллахо аят дайтина. Аллахо аят дайтина, шена шен динах Али ацала. Собар де, Ислам. Ислам, собар де, собар де, аят чу долуш ду шу. ХӀокхо Аллахьан аьлла ма дац, шен шичойн цхьа аьлла, хӀокхунна корта баккха чу важа. Цуьнца юкъаметтигал барт муха бан беза. Цхьа личный шичой да, цхьа синех сий тӀе кхийдина, и ца хаьа суна царна ваӀа дерг хӀун ду, и тӀаккха и цара шаьш шайна ваӀа цхьа къасто кара ду-кх цара до. Цуьнца барт муха бан беза, важа корта баккха чу ваханца, барт муха бан цигахь, и корта баккхачарна барт хир бу я ца баккхийта барт бан беза, хӀун дан деза? Не, барт-м хьалаван бан беза де, бу. Для начала, Аль-Бурак, иштта верг вуй, для начала, лоьраш тӀе вигна вуьйш вац, бу, динчий сан хетар вац. Цхьа лечение, психолог, шайх, что. Урс лело бакъо дӀаяккхар яра. Закон дуй, урс лело бакъо дӀаяккхар яра. Экх церан дан хӀума дац, урс ца хилча, хьакхийла дац. Дош доккхур дара, урс лелор дац аьлла. Не, хьамма аса хӀо дуьнен чу хьаммо алахь Далла эгбан цхьа хьама хир ма дац, хьун вайн луург хир дац, Дала яздинарг хьун хила дезаш дерг бен цхьа хьама сайно хир дац, адамо шен цунна и лаахь хир дац, и Далла ца лаахь дуй, цхьанне ма. И Далла эгбан цхьа хьама хир дац хӀо дуьнен чохь. Далла эгбан хир ду ша. Да, нийса ду ша, нийса ду, нийса ду. Адамо до, ас хьо боху, цхьа волчо, конечно, оьгӀазвахана цхьана эмоция корта боккхур бу ала, хӀу, аш цхьа ала оьгӀазвахча, хӀу, ала дала тарло, на эмоциях аьлларг и, на эмоциях аьлларг бакъдерг аьлча. Иштта в любом случае геч ца дан йиш яц, хӀунда аьлча хьаннигара долу иза всё равно, соьгара долу иза. Например, ас ма доцу, дон ас дуьйцинга аьлча. Аса вообще долу, любой чинга. Ас и буток ала дара, на эмоция цо иштта, хьун бакъдерг ала, ас и буток ала бахьана хӀун дара, Дела дукха тӀех цо и ца иштта, оццул новкъа дина цунна цо, оццул буьйхамаш. Хьаннигара долу иза, кхета вай оцунах. Иштта мо эр, иштта вывод ца йо. Цул дон, ладно, хьан кхечун аьлча, ну, Аллах цӀе йоккхуш, оццул буьйхамаш. Бутос кхин эр ду аьлла ца хета, уже бӀаьрг хийдаьлла, уже ошибка ву хӀума эр ду аьлла ца хета. И конкретно, и уже стресс йина тӀа, да? Ас доккха дехар доккха буток цуьнга, и ца ала, ма ала хьан, доккха дехар дара аса цуьнга, иштта, Аллах. И оха, и цо чохь аьлла, оха массара дуккха хьалха, дукха баьхна цуьнга, бохуш ду. Иза нийса боху оцу тӀехь, мы сами такого мнения, подац. Аса оццул даун, ши миллиард. Единственное, цхьаннах лардала дезар ду вай, цхьа провокатор вен, йо, питантас там, эцуннах лар ца лахь вай, йо, хӀунда цхьа сихлой хӀун бер ду, цхьа вертар ву шуна вай, барт ца хилийта, провокатор ву чу вен. Дац, шалт бат чуьра хьалдаьхча, и юха бат чу ца долуш хир, ша верг тӀетасла цуьнан куьйгахь дац, и шалт бат чу долу гӀерташ. Мел халкъа вуьйр хаьа хьуна. Не, адамаш разный. Я разрублю, бохуш, да? Наследство. Не, уьш мо чохь до, вай до, цхьана нохчий вовшийн стеканаш боьхкуш, хьан волу хӀокхахь бо снимать деш, чукхуьйсуш нах белош, вай дукхамаш ма леладо, и особенно за границей вайн шуна гина-кх уьш ду. Хьо канал чохь. И, хьо канал чохь, сан забар еш санна олу вай кӀара, но на самом деле иштта ву. Ша верг цуьнан куьйга дац, цуьнан шалта карахь долу куьг дац, тӀе тасалой, и бат чу долу гӀерташ дац, вукху, ша сийна тӀе тосур ю ша бохуш дац. Иштта ситуация ву хьуна чохь иштта постоянно, так что. Не, намеренно лелош, на эмоциях ду-кх иза, темперамент ду-кх иза. Не, хӀокху чохь дерг доцуш вуьш цхьа реально до видеозапись, ролик YouTube чохь гина со до, мичахь Бельгехь бу царна, Франция, Австрия бу хаьа суна иштта до, цхьа борз, борза йо, цхьа хьуна динаш, мила динаш, цхьа вовшийн оьзда доцурш дуьйцуш, цхьа роликаш йохуш, нах белош, цара ца лелош хӀума да, примерно, шуна дукха вай, вайгахь. Молла вешин кӀант вуй те, Тепцуркаев? Тепцуркаев. Молла вешин кӀант ву. Ца бой суна, и хьенан мила ву ца, и ца бо, са, ну, аса бой цхьа нах белош, тӀаккха и цхьа до, хьажахь нохчий вовшийн стрелканаш боьхкуш. Хасу войзон, хасу войзон. Цхьа муфтият яхо. Хасу ца войзон. А, тӀаккха? Тепцуркаев, мол ву ша бохуш, жижиг стуш, вола лелаш, цхьа о йоккха гайина, юьртдасан. Цуьнан вешин кӀант ву. Ва суьйли бу-кх царна ма мега бу юхамаш иштта вахойша, нанна, дена, прямо жижигаш дуьйцуш. ТӀаккха ду, ва хьалкхуьйсуш бераш TikTok чу хиъча, баккхийчара гечдо, и мала кегий бераш. Вот, и молланаш бу бо, суьйли буй нохчийн мотт буьйцуш бу. Уьш бу-кх цу чохь дуьйцуш Ӏаш. Как раз таки. Церан тӀаьхье ю-кх шайга. Нохчийн мотт-м хаьа церан, кхин цхьа Ӏам дац церан нохчийн. Вообще цхьа хӀума. Да, хьуна иштта массо а дика хууш хилча, ахь, например, ахь и боьхамаш ца деш, наоборот, хьуна иштта мегар дац аьлла, и кхин ахь направление лаьтташ дац, церан хьоьгара дуккха пайда хир бацара, может, ахь хьан мнение хийцур дара наха, тӀаккха хьоьца йолу мнение хийцур дара. Ас и чу волчу хенахь, ас сан нана хьахьехь, сразу Аллахьан пайхамаран чохь ежор ду шуна, ма алалаш, сан нана, ас шун нана хьахор яц шуна, ас прямо Аллахьан пайхамаран чохь ежор ду шуна бохуш, цхьа хаза хетам вац шуна ас цу шун чохь ежош. Цхьа пуцӀа, ала хӀума дац, хазийтахьа Аллахьан чохь хьажош, шайна хаза лаар. Шаьш ца бахь, да, соьга чохь ежа дойту Аллахьан пайхамаран, представь. И кагӀан, и хӀума шаьш эцамаш бахьана долуш, хьайн кхечу адамашна халахетар доккха и хӀумаш бахьана долуш. Со валийна, например, дуккха Дела, Аллахах тешаш бу, ламаз деш бу, вай цӀахь хьайн гергарнаш. Аллахах тешам цхьа а да вацара, молланашах тешаш берш буй те? Аллах, уьш муха теша Аллах, цхьа муха вац хууш ца волчу. Не, аса-м суал хир ду, гу ду, хӀинца и ахь бохуш болу, и чу болу хьуна и яссум ши хьуна, даже яссум а бан хьан нене, я веший цхьанний са тӀекхийдар ма баций, уьш хӀунда аьлча яссум цхьа пайда боцу и йолу дела. Ма шу бусалба йиш ю сан нана аьлчи, тӀаккха чохь еш доккху цара, представь. Уьш аса ма бо, уьш нах йоцурш, иштта и хьеннийн нана, зударий сий тӀекхийча, уьш нах йоцурш, эцарга, эцамашка, хьо, ахь просто хьо провоцировать войт, эцамашка тӀаккха. И хӀумаш бахьана долуш, тӀаккха дуккха нахана вас ю ахь, дуккха нахана и хӀумаш бахьана долуш, ахь вас ю-кх нахана даг чохь, хӀунда аьлча ахь Аллахьан боьха чӀогӀа. ТӀаккха нах иштта Дела, цо Аллахьан чу сен хьаеш ду те аьлла, иштта, ну, цец болу, хьажа гӀур бац нах, дан хӀун ду те аьлла. ХӀара Аллах кхоьруш ма вац, хӀара кхунах сен ца кхоьру те? ХӀара вообще вешаш ма вац Аллахах. Аса миц, и цара и хӀума динера аьлла, Аллах ма ваций ца бехке, иза ву дер, ву дер, ву дер, ахь хӀун дуьйцу, Аллах ва уже предписать дина хилла-кх, иштта сан нана хьехош цхьа бусалбаш хир бу. Юха цо суна, юха, да, хилла Аллах ва предопределение ма йина, юха иштта бу то бохуш, цхьа накъост хир ву шена чохь ежош, ша прямо трон тӀехь позу хӀиттош. Иштта де Аллахо яздина ма ду хӀара ша дерг. ХӀара Аллахьан хууш хила ма ду. Ду де, муха дац. Харц ду шу хилийша, со эцна реза вац. ХӀинца, допустим, со пиво мала дерг дийна. Пиво лоьхуш ву-кх со, соь Аллах пиво ма йина, маца, бай пиво лоьхуш дийна. Шу долчохь дерг свежий дика ду. А мер дуй хаьа шуна хила хьуна цунна, ветеран? А мер дуй хаьа шуна хила хьуна цунна? Не, и дезар хӀинца цхьанах ца карийча, вукхунна хьан оьцуш, лелаш ву-кх лоьхуш. Аллах пиво бийна. Разливной хилийша долчохь, Ганнибал. А? Разливной, свежий диканиг хилийша долчохь. И вай Аллах доккху, вай суна тахана цхьана ваха лаьара аьлла, Аллах бехке ву-кх. Вай бакъдерг бу то, цу тӀе харц ву бакъдерг. Цо, цу тӀе харц ву. Не, со Къуръан тӀе тойуш ма вуй, Къуръан кхетам буй. Аллахо ша дерг предопределить дина. Аллахьан Иштта шен бусалба кӀентий бац, лоьмаш дер дуй хууш хилла, нехан наной, нехан зударий, нехан доьзалш хьехош. Ца хуьлу иштта, ма-дарра, иштта буйха мел дерг дуьйцуш. Пайхамар вуй ша ваийтина, цо даийтина хьадис, шен сквернословие аят, цхьа а хӀума хьокхуш йоцуш, цхьа мусульманаш хир бу, иштта нохчашна наной хьехош. Юха цу нохчашна юкъахь ша позу хӀиттош берш бовр бу аьлла. АллахӀа дӀаяздина лууш хилла АллахӀана шена чохь еза дайта соьга. Это иштта лаам. Мала мегаш дац бохуш, муьлш волчу, сайн лаамехь муьлш вац, ца лууш, муьлш хуьлучу. АллахӀана хууш-м хилла цо, мер дуй, но выбор йитина олу кхаьчча, цигахь выбор хилла дац. Ма мила бац, цо ма мила бохуш, муьлш хуьлучу, ас деш ца хуьлу, цо суна язда муха ю, ша ма мила бохуш цо ю. Со тӀехкхуьуш вац, буту, ахь дуьйцучунна. Не, шена ца лиънехь хьоьга ца малийтиш ма яри цунна, хьо долчу ца кхачийта. Например, хьо цхьана остров тӀехь витиш яра цунна кема чу а даийтина. Турци воьдуш хьо кема чу а деана, цхьана остров тӀехь витина. Не то что пи, мала хи а доцуш витиш ма яри цунна хьо. Сан жима Ганнибал нийса ца кхета, объяснить де дара ас и. Хьоьга ма мала-м бах цо, и мел, и мер ду аьлла, дӀаязйина цо иза. И цуьнан ца лиъча, и мала йиш йолуш вац хьо, хӀунда аьлча массо а хӀума от Аллаха ду. Сура 4, аят 78, цигахь боху цо Мухьаммад пайхамаре. Скажи, всё от Аллаха. Скажи, всё от Аллаха, аьлла, дӀааьлла ду, 78-й аят чохь, 4-й сури чохь. Не, и муха ду хьан, аша дуьйцуш дерг хӀинца, ахь и дийр дерг Дала шена хуу дера, ахь уже заранее ахь дийр дерг хуу дера, и дӀаяздина ду. Дела вац вай вуьйцург, Аллах ву, Дела вац вай вуьйцург. Аллах бу, Аллах хилийта, Аллах бу аса, эца Аллах ву хьоьга и де аьлла дӀаяздина дац, ахь дийр дерг шена хуу дера, ахь дийр дерг дуьга ахь дӀаяздинарг аша и путать до аша и дуй, соьга де аьлла дӀаяздина. Цуьнан ца лууш, молуш дуьйцу вай, Аллахьан ца лаьа вай, мало цо, Аллахьан лаам боцуш, молуш дуьйцу вай. Аллахо хьо маьрша витина, хьайн лаахь мала или ца мелча дика ду хьуна аьлла, хьо маьрша витина, хьуна хьун выбор. Мичахь ду язйина? Мичахь ду язйина маьрша витина? Мичахь язйина? Мичахь ду язйина? Аят номер цӀе ала, Аллахо хьо маьрша витина аьлла. Мичахь ду? Не, хьун хьан выбор ю аьлла, хьайн дика гӀо къасто Дала. Выбор бусалба динехь я предопределение боху дош долчу меттехь выбор дош вообще леладан йиш яц, нах. Предопределение, всё. Там слово выбор уже не используется вообще. Ну, там выбор кхузахь уже я ма яц, Выбор йолчу хенахь, и дийр ду хуу дера, и дийр ду хуу дера, и дӀаяздина уже предопределить дина, хӀунда аьлча и хьайн выбор йолчу. Цхьабарде, хьо дуьнен тӀе валале, Аллахо хьуна предопределить дина ду-кх, хьо жоьжахати гӀур ву, ялсамани гӀур ву, мича гӀур ву, дуй? ХӀунда аьлча ахь лело дерг цунна заранее бу-кх, Аллах ву кхузахь главный подсудимый хила везаш верг къематдийнахь. Это хӀара цу де а хила, Ӏарш дӀакхаьчча бу. Не, хьажал, хьо на самом деле хьо нийса ца кхеташ дерг хӀун ду хаьий, эца аят, например, хьо Аллах Дала ахь дийр дерг цунна хаьа, хьуна суна ца хаьа, вай кхана вай хӀун дийр ду даже. Мел хила ду, цунна хаьа. Деш ду иза, Аллахьан ца лууш деш ду иза. Аллахьан ца лаахь, диттера охьадолуш дац. Ганнибалса певцин ца лууш, цо яздина доцуш, молуш дуьйцу вай, цо мер ду аьлла дӀаяздина ма дай цунна. Цо хьоьга, цо мер ду аьлла дӀаязда дац, цо мел, цо уже, цо и дийр, цо мер долу дела. Мер ду аьлла дӀаяздина дац. Не, хьажа, цундела хьо нийса. Не, хьажа, ас хӀинца хьо нийса кхета ву. ХӀинца кхана цо И цо и мер ду аьлла дӀаяздина дац, дӀа ма ла. Цигахь хӀун хир ду? Ца молуш Ӏийр воций хууш, яздина хила там бос. Ӏад яьлча Ӏийр вац. Даг Ӏад ма ца Ӏай. Ӏийр воций, хӀунда цо мер ду хаьа цунна, Ӏад и ма мала хьуна хьара ду аьлча, цо цхьа мер ду хаьа. Ӏийр воций хууш, яздина хила, ца молуш Ӏийр воций. И ду, аса Аллахьигахь ницкъ бац, хьо сацо бац иза. Цуьнгахь ницкъ бу, цо хьо зуьйш ву, ахь молла ца молла хьайга де аьлла до, ца до аьлла, ницкъ ца хила дац, ахь гон, ахь хьайн лаьа чӀагӀо тида, Асан цуьнан связь ма ца ваьлла, ветеран ма ма. Аллах боху деш мичахь ву? Аллах боху деш муьлш бу? Бац, Аллах боху деш мила ву? Конечно, ма мала бохуш, ахь мела а мила, шен луг лелош. ТӀаккха Ӏаш бу. ТӀаккха хьо, тӀаккха Дела бехке ву ма ца вези, цо хьо ша мелчи хьо Дела бехке хета. Ахьа ма бала тӀаккха, ахьа Дела бехке ву, и ма ца везаш хьоьга, наоборот, хьоьга соьга ма мала аьлча, вай шиъ мелча Дела ма вац, и бехке мел волу, вай шиъ бехке ца во, вай шиъ Дела бехке ву гӀерташ ву. И ду вай. Хьоьга ма мала аьлча, аьлла, аьлла, аьлла. Вай хьуна хьайна ма хезон. Корта бохуш. Хезон, можа. И Ганнибал вац, цхьа йоккха, цхьа чопо яьлла, цхьа кружка пива яц, охьа и молуш ву иза. И хӀокху хенахь цо мер ду аьлла, дӀаязйина дуй Аллахо. И дуьнен тӀе Хьажал, иза кхана примерно и ду вай, иза Ганнибало примерно кхана ду. Кхана ма пример ялийна. И цо мер ду аьлла, дӀаязйина дуй Аллахо. Цо и мер ду шен хуу дер язйина ду-кх, цунга мала аьлла, цунна тӀедиллина язйина дац, и цо шен хуу дер. И цуьнга ца малийта ницкъ болуш ма ву, кхийма вахьа ву, цо хьо ша, цундела цо хьо ша зуьйр ву ма аьлла хьоьга, цуьнга ницкъ бу, ну цо хьо зуьйр. Цуьнца язйина. Язйина, дитиш йош ву со, и малар дитиш йош. Язйина далла, допустим, мер ду, дитиш йош ву, раз, уже ца лову. Аллаху, Аллаху. Вац дер, вац дер. Вац дер. Хьо всю жизнь молуш хир ву аьлла, дӀаяздина долу, ахьа муха дуьту малар? Ахьа мер долу дер ду, и уже дӀаяздина, шу нийса ца кхета, шу Аллахьан ницкъ бац цуьнга дитина бац. Чохь доьзалехь дойнаш дуьллу ма дуьллу, цхьа бахьана хуьлу дуьту наха, язйина далх чохь цхьа долу хӀума хила дитиш йош вац. Реза воццуш я, дезаш я бац. Аллахо дӀаяздинарг дитиш я. Эстера цхьа хаттар далийта хӀумаш соьга. Эстера цхьа хаттар. Ислам, нагахь санна цо и мер ду аьлла, тӀехь язйина йолуш ца мала йиш юй эцу нагӀосте, и мила валахь? Хьажал хьайнца ас хьоьга пример яла хӀума далахь. Лур дац, жоп лур дац точно. Хьажал хьайнца кхана де ду, хӀинца кхана денна суна, например, хӀинца сахьтехь хӀумаш дийца деза суна, представь, де, ца олуш. Сабадин, бу то ас просто нийса кхетийта ала гӀерта. Не, хьайн хӀунда дийца деза, хаьий, хьо бакъ вала лоьхуш вац хьо. Хьо просто оправдание лоьхуш ву. Хьо и цу нийса жоп, хьо цу нийса жоп, хьо чохь, хьоьга хаттар деллачунна хаьа цунна нийса жоп. Хьо чохь ладугӀуш болчарна хаьа, хьуна хаьа. Ну, ахь цунна лур-м дац, ахь цхьана сахьтехь туьйранаш дуьйцур ду-кх хьуна. Не, ахь и соьга нийса аьлча жоп лур долу дера, и соьга ца далийта, хӀинца ахь ю олалаш со специально. Вай, хӀан, аьлча долуш долу, хьо кхана хӀун яздина аьлла, хьан хӀун дан деза? Харц, бакъдерг ца, харц ваха, действительно. Ца аритан тӀаккха кхетар ву со вала. ХӀинца кхана, например, бутос ваха ван кхана делкъан долчу хьам къаркъа мер долуш ду-кх. А суна ца хаьа, ну, Аллахьан хаьа цо и кхана мер ду шена выбор елла йолуш ша. ТӀаккха Дала хӀун до, хӀан, ой, оцу кхана мала мер ду, цхьа проблема яц, мала хиъча, цхьа проблема шу ма дац. Нормально, закуска получаем. Киста сом хила деза бадег, али, жур ма моттар, къар, дезар, къар, наш, ну, шиш, шиш, ма деза, и мер, киста сом хила деза дег. И мал, и жур ма моттар дац, чу, мел дола. Цундела, цхьаммо минутар дац. Дела хууш ма ву, цундела ахь дийр дерг шен хуу дела, цо и дӀаяздина, и уже дӀаяздина ду, ахь дийр долу дела. Ахь дуьтур далахь, ахь дуьтур ду аьлла, дӀаяздина долуш ду. Минбар тӀе хьалаволуш ву боьцу потихоньку. Не, аша просто шу нийса ца кхетар боху, ас дӀаяздина ду бохуш долу дешах, хаша, аша, ну, шу Дела бехке ван гӀерташ долу дела, ба, ас цо мала юьтуш ду соьга, мала аьлла, ницкъаш мала юьтуш санна, аша шу Дела бехке ван гӀерташ ду, ас и дац иштта. Аша мер дуй хаа дела, Дала шу иштта дӀаяздина ду. Шуьга нийса шу кхетийта аьлла ду, со цхьа минбар тӀе ван, со Ӏилма долуш стаг ма вац. Ша галваьккхинарг цхьаммо нисвийр вац, ша нисвинарг цхьаммо галвоккхур вац боху, тӀаккха хӀун ду тӀаккха, Ислам? Цигахь, цигахь, Иза до деш болу, до кӀорге и толковать деш болу нах буй, цунна Со ву-кх, со ву-кх кӀорге деш ву, глубокий буренехь ву-кх со. Нефтяной? Ар факих ву-кх, ар факих. Нефть доккхучохь хилар ву-кх буровой. Нефть дукха кегина-кх ас. Сайн самовар тӀехь яра-кх сан. Дела да, хьайн кега деш Ӏад инехьари, баккхи. Хьан кега деш Ӏад мича Ӏад, ток етташ дӀа а буьгу, короче, мама ца хьол чӀогӀа, ша дерг шайн чу дерзира-кх аш. Хос юрт тӀехь беш бу, кхин беш, остальные бу аьлла. Ша ерг шайн кӀела а ваьллина. Ша ерг шайн и турба а шайн тӀехьа а ваьллина. Ша ерг шайн тӀехьа а ваьллина. Охьахевшира-кх шу. Хьан вола, хьуна цхьамме дац, хьо цхьамме А, ца оьшу суна, кхишух тешар волчун хила шен вари дайца яьнна хьал. О, собар де, собар де, уже разрешение яьккхина Российской Федерации. Хьан ма луъу кхехка, я закон даьлла уже. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум салам, ахи. Товарищи мусульмане. Ура, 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 ала деза кхуза. Аса, товарищи мусульмане, ура, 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 ала деза. Деза, деза, деза. Ва алейкум ассалам. Э, кӀентий, дӀадовла, салам. Хьо геннара хеза, геннара хеза, хьо СМ хезаш вац. Аш галваккхар, ара ваца, аш стаг галваккхар. Мегар ду, мегар ду. Хаза вист хили, дери. Собар де, собар де. Ислам, селан хьо кхин чу вор вац аьлла дац. ДӀаван вара дац, ю хьай. Дела, сам дела, дукха дерг ас хьан вассина халахетта, къинтӀера вала. Всё, цхьа проблема яц вайн юкъахь, вай къовши кхечу вахар, хьо гал ма ваккхийта, Ислам. Ислам, гал ма ваккхийта. Ветераны дела, гӀовна сена воккха вар сула дон, хьайна халахетта хьо гаш. Воккха вац, воккха вац, воккха вац, дукха вайна селна, тална, цу ман вай леш ву со. Воккха веш вац. Вай, хьа, ветера, хьайна халахетта, къинтӀера вала дела, хьоьца са цхьа хӀума дац, Да, мировой йогӀу вай, да, мировой. Буту, мировой йогӀу вай. Аса йогӀу, аса йогӀу тхуна мировой, кхо сан муьлхачу бераца гучуваьлла дийцахь, Махачкала, со бераца лаьцна бо пайхамар сан. Дела, буту, ас хьоьга, ас хьоьга. ГӀенах гина хилла ца, цхьа ящик йогӀу хьоьгара, цхьа ящик йогӀу хьоьгара, короче. Ящик йогӀу. Да, суна и дуьйций лаьа, суна хӀокху нахана со вовза ма веза бераца хуьйцуш волу. Пайхамаре суннатехь ву, со законна суннатехь ву. Хета, со хьайна бераца хуьйцуш лаьцна. Буту, ас хьоьга цхьаьнга, хьо маша хьо иштта хӀун дан лаьцна вара, иштта. Вай, дийца деза, со хьан хаа ма бара, со бераца кхийда гӀерташ лаьцна. Собар де, собар де. Ислам, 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 и до цхьа Махачкала море пляжа бит туьллуш лаьцна, хӀара вац хьуна. ХӀара вац хьуна. Ас аьлла, эртунге, ахьа цунна путатам ца воту аьлла. ХӀара вац хьуна и до, цхьа вон, на вас, на, цхьа лас, лас. Шун звание хьалаьккхина бара шун после этого? Шун звание хьалаьккхина бара? Алам дац, дӀабаьхкира цо, дӀабаьхкира цо, алам дац. Олуш ма ду дайшка дуьйна. И вац хьуна, и вац хьуна, и вац. Не, аса ву ца бо, аса ву аьлла, аса. Собар де, цуьнан сурт, видео ма йолуш ю хьуна, хьуна йолуш ю. Шун нийса ца хета цо. Шун бехк ца го суна, хӀунда аьлча шен сихвелла хьашто хӀума хӀотто мегар дац. Прежде адам хуьлуш хьашто яц цо. Вай, бусалба дине хьашто леш, да, са, мичча ваха йиш йолуш ма вари, цо эццай хьадис хьалдаьккха дезаш хилла. Вай, цо хазахеташ дина ма дац, хазахеттина вала меттиг ца хилла. Собар де, ветеран. Ветераны просто бусалба дин дойуш хила ялус, нахӀостан дац, ваьсса хьала а даьккхина, метта хьара хилла, со суннаташ кхочушдеш ву аьлчахьана ваьлла вари. Абу, Абу, шайтӀа, шайтӀа, хьаштонаш ца йо цигахь, вай хьаштонаш, обслуживание яц пляже, обслуживание хила ма йо, пиво духка хьашто яц. Шу чадеш дон, хьажа дикка ойла шу цхьа агӀо дон, гӀу адам долуш тери да, забри ду шу дон, дог э долуш тери дар шу, Дела душ дон, уггар дика цхьа доккха дехар долуш хӀума дар, иштта хьан дийш, иштта, иштта дуста дин тӀе ца кхуьйсуш, цхьа нах шен дог ца йолуш, хата бу цхьа дикачу агӀо, кхин агӀо муха лацахьара, иштта, Дела да дон, бо. Дела да, и дерг ду ас дуьйцуш дерг, цхьа а доцург ма ца дуьйцу ас, дӀа са ца хьожу, яздина ду-кх иза тӀехь. Не, аса-м и яздина дала Ӏадита, иштта дийцаца, аса-м вай цхьа кхин агӀо лахе вай, наоборот. Всё, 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 всё. Нис бах, бехк ба бе. Аса-м цхьа вай кхин самукъадаккха хӀума шорта, кхин да хӀума, де кхин шорта хӀумаш дара-кх вай дан, именно эсте кхин цхьана адам. Ой, и со мича бе, Ветеран, дийцитиш цуьнга цо, всё равно цо хаа ма де шайн бераш, шайх вар дан аттар ду шу. Буту, ас хьо ву аьлла, хьуна тӀе ца кхоьллина яц хьуна и алий дон, суна иштта, ма, иштта аур дийца мегар да, ас хьуна тӀе, ас хьоьга хаттина, иштта хӀума хиллийра, хӀун хиллийра, да, эццахь хӀун дара хьан аьлла хьоьга, ас деллаг вопрос. Пайхамар пидофили бохуш лелар вари со, со бераш тӀе кхийдаш волуш. Ма дийца, ган, хӀинца вай хьо дехар динера ас доккха ма ала хьара цхьа, дукха иштта хьоьга оццул дехар дичи ола ма ала, Делан дахьа ма ала. Ас хьо, хьажа ас хӀинца хьо, ахь иштта, ахь иса юм ца аьлча хьан, ахь хӀу аьлча хьоьца хьа а ма дац, аса дом, ахь иштта просто имаш ца дийца хьари, да, доккха. Ой, ас ца бо, Бухарис, Муслимс, хьадази хьадис дӀабаха, иштта дуа хьадис. Ахь хӀинца хьан хӀу бо баха, хӀинца ахь и дийца ца дуьйш, Ӏад эча вайн дика хуьлуш хилча, иштта дика дацара хӀинца, ахь и дийцинера аьлла, хьан хӀу тӀе кхета метте хьуна? ХӀума тӀе ма ца кхетий, ахь просто адамашна вас яр доцург. Цара бахар бохуш, вай дийца хӀума ма дац, цара баха, цара дийца тӀе, вай ма дийций, цо нис баха, цара бахар бохуш, вай ма дийций, вай совш дац. Вай цхьа олуш дукха тхан, цхьаъ жӀаьла далахь, хьо жӀаьла ма хила олий. Например, цхьамма цхьаъ аьллахь, вукху важа, тӀаккха хӀинца вай ахь до, хьа, эцо аьлла, вукху аьлла, суна иштта, например, цара аьлла бохуш, сайн цӀерах, уьш бехбеш бу аьлла хета, кхечарна иштта хета, аса-м цундела имаш ца дуьйцуш, аса-м ахь дийцича. Аса Бухари, Муслим пайхамар бехвеш хилла боху аса, прямо мисал. ХӀан-хӀа, иза Бухарис, Муслимс аьлла бохуш дуьйцуш кхин нах бу и дерг вай дин бехдеш. Вай и дӀаяздина дуй, цу Ӏарбаша шаьш дӀа ма яц цара шайн да, шайн, нам не нужно стесняться нашего пророка, боху, да, наш пророк. Делахь, жил, шаьш бусалба бу бохуш Ӏарбаш ван дукха нах бу, керстанах далахь, да, Ӏарбо вара аьлла царах теша вай. Цундела ма аьлли вай, вай хьанах теша деза? Вай вовшийн теша деза, вай нохчий, вай вовшийн лардан деза, вовшийн теша деза, вовшийн дика хила деза. Султан Мирзаевх теша мегар ма ду вай, дуй? Цо пуч буьттур ма бац, муфти ма хилла вай иччара. Ну, иза ара хӀу яра, цу пуч баттахь хӀора ши пуч гучуболу, цхьана дийнахь ца болу, хӀорана пуч бар, да, вай тӀаккха аса гучубаьлла баьлча вай хӀумма а ца олуш, дӀавохуьйту, юха кхиниг хьавогӀу, кхин суьйли. Юха цуьнга ладуьйгӀу вай, хьа, ма хаза нохчийн мотт буй цо хӀокху. Ма хаза пайхамар вуй цо хӀокху. И ца хилийта цундела, хӀинца вай цӀахь вай гӀарт а, вай цундела, и ма боху ас, вай цундела, вай Ӏедална, вай паччахьна, вай дерг барт хила, цхьаъ хила дӀахӀиттича, вайн цхьа а да вор вац, цхьа а дац, вор дац, цундела вай барт хила, вай цхьаъ ду догӀу. Вай дӀахӀиттина Ӏаш ма ду вай, дӀахӀиттина Ӏаш ма ду вай, Украине дуьйду вай жихӀаде. Цо аьлларг деш Ӏаш дац вай? Не, тӀаккха вай хӀун дан ле, хӀокху заграницехь охьа а хезча, раз-разный тобанашна бай аса, тӀаккха. Со ма вац заграницехь, со Кабулехь ву, Афганистанехь ву, кхайкхара. Ну, заграница яц иза, тӀаккха хӀу елахь. Германехь вац хьо? Шу ваххабизм чу ца еш, дӀа тӀийча нормально даккхий. Деллаш, бехк ма биллаш, цхьа хӀума дагадеанера суна, Ганнибалас аьлларг. Ганнибал, хӀу, цхьа керла новость, цхьа интересная новость юьйцуш вара хьо, ю. Ух, я не расслышал. Волгограде, ага, и Орешникка, так, Искандер, ваша ву яра кхин цхьаъ юккъе, цхьа яккхий ракеташ, пусковой установкаш еш. Ага, ага, ага. Четыре фламинго, гойтуш ерг съёмкаш, четыре долетело. Пхиъ дӀахецна, но пятый съёмка, эккхар гина яц цигахь, но четыре взрыва было, короче. Цигахь еш хилла-кх уьш. ТӀаккха цхьа хӀума ду, кхин хӀума дац, цига хӀун хуьлу, яр одно дукха еш, еш кӀезиг хуьлу, йинаш тай еш хуьлу обычно. ХӀунда аьлча через какое-то время ресурс мел йолу дӀайолий, чуьра хӀумаш хийцаеш. Цигахь обслуживание, цигахь обслуживание обязательно хуьлуш. Они все должны, е хала ду, но йинаш обслуживать деш. Цига обслуживание масийтта хила хир ю аьлла хета суна цигахь. Это хӀокху шарахь 10 ю бара йохийнарг, иттех Искандер. И забар яц, уьш делуш яц, тем более эти западных технологий. Короче, масийтта цигахь йохийна хир, и Да, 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 да. И рабочие, и рабочие посты, мало кто щас будет там рискнёт работать. А специалист шум, это удар, юкъе законно, и фламинго кхетта, ракеташ, понимаешь, фламинго. И серьёзный ущерб ма ю и так, получается. Специалисты пострадали. Я понимаю, специалист, хӀокху, специалисты же надо, тем более. Забар яц. Вай сагатдан дезара вай хӀума, ну, дальше Россия юха, вай гӀуллакхаш дика хир дац шуна. ХӀума да, вай галдала хӀума дисна ма дац, хӀума схьаелла. Иванов дӀаваьлча, тезета ма дац аса. О, дуьненахь сийна цӀе ца йолу те боху, Со дӀа ара волу тӀаккха шу, Дала диканиг дойла, Дала нохчий юкъахь бовше барт бойла. Аллах реза болу, Ислам, Аллах реза болу. Барт хир болу. Делаш, аша нагахь санна бакъ вай къам деш далахь, нохчашна сагатдеш далахь, барт бан агӀо лехийша, цхьа оьзда доцурш, боьха хӀумаш ца юьйш, ле ца луьйш, вовше дон, наоборот, аша шуьга нахана сразу и провокаторш чу бу, иштта совцо беза, аккха вай къийсо ма дац, цхьа нах специально вай ца хилийта гӀерташ, чу оьхуш деза. Цара ларлой вай, аккха нормально. Уьш суьйш иза хилла, ас цундела майра дон, имам Шамил хилли дон, Багаудин хилли, эс наха дон, эс хенахь дон, вай Ӏехийра, вай хӀинца кхин Ӏеха, я динца Ӏехадайта мегар дац, я провокаторшка Ӏехадайта мегар дац. Вовший вай ле мел ю нахана хазахетар бан, Делан дуьхьа дон, вай нахана хазахетар доцург, халахетар долуш да ма вац. ХӀунда аьлча вай кӀезиг долу къам вай вовший са ца гатдича, вай бала болуш схьадахар вац. Наоборот, вовший лийча нах вайх бела а боьлу царна, и хаза а хета царна, наоборот, дон, Индо, хьалаьцча тумсо хили, кхиниг хили дон, вай цӀечахьна луьйчу и кхеча мел вега, и хьеста воккху цара цига кхин чӀогӀа и лайта. Уьш вай дезаш ма бац, и царна хазахета вай вовший луьйш, иза кхин кхеча мел волчунна. Царна луур доккхуш вай охьа а хезча, вай вовший луьйш ду, тӀаккха и вай и хӀунда ойла ца йо те цхьаммо Вовшах аьлла. Церан канал чу дала деза, цаьрца барт бан беза хӀунда аьлча, цаьрца барт чу дала, иштта хаза дистхуьлуш. Вай царна ваххабисташна ле мегар дуй, Ислам? А? Ваххабисташна ле мегар дуй? Иштта дӀа декъана этан зин ба ма бац, Ӏа ма бовла, иштта Ӏа ма бац. Ислам, хилча ба, Томпсон вай ваххабист. Тумсикам это надо, Ислам тӀол кхоссаваьлла. Да, лайк, донат, монат, аьлла, ши гӀуллакх аьлла, цхьанне деза бала болуш дерг вац, им ши, жал йиттина, керт жал йиттина, цаьрга ши керт жал йиттина, ши прическа сих таяш бо. Да, цхьанне, иш, царна до, иш цхьа нохчи, бо, цхьа хьон, Алсиш, цхьа важный хӀума ду. Хьажал, Ислам. Ислам. Ислам, Тумсо вацар, мича ваьхча, баьхча, ваьхча вацар иза. Цуьнан начальник вац, Игорь Шмаков, цунна ле мегар дуй валай дон. Суна ца бойза уьш вай, ас, вай вовши, вай луьйш ду, вай ду суна интересно, хьажа, хьажа, интересно ду, ха, хьажа. Сам подумай, Ислам, сам подумай. Вуьйцург мила ву гӀа? Простой русский парень ву. Простой русский парень, который принял ислам, ву иза. Хьажа, Ислам, хӀун ду хьан ша дерг? Тумсо вац. Короче, я, ведда ваххабист ву, короче, да, с грязью и так далее. А цуьнан непосредственно начальник вац, а Тумсо вац, цхьаьний, короче, шайн движение хила болу. Иза нормально ву, представь, и цхьаммо лоьхуш вац, и Кадыровна юха суьрташ дохуш ву иза, короче. Ну, значит, Тумсо бехк бац, Ну, иза, короче, Тумсос, и Мавис, короче, это наш брат-мусульманин, бо, Тумсо хач, да, цхьана, Закаев хьан брат ву аьлла хач. Закаев сан брат вац, короче, так, бусул бошан муно акъидехь ца хилча, цхьан акъидехь, ахли сунна вал джамаӀа ца хилча, брат ца ву цунна, сан брат вац бо. А Игорь Шмак брат ву бо, шаьш цхьана акъиде тӀехь ву боху Тумсос, представь, де. А вот Игорь Шмакова никто не ищет, и цхьаммо лоьхуш вац. Цхьа тамашийна хӀумаш ду кхунна юкъахь. И баисам, и Тумсо, и цхьа разаза, и тобанаш кхоллан, и каналаш, и вовши луьйш нах кхердош, вовши дон, вайх нах белош, Ӏаш бу цунда, и ца дича, наоборот, вайн массарна дика ма дара, и ма баха ас. Вай, наоборот, там вовши ледеш ма дацар вай, цига вахьа цхьа дегги, доцигги, мала тӀаккха бухахь Ӏаязбеш, кхеча къоман беш, хӀо, молодец, красавчик, бош, хьеша, хьеста мел ву, кхеча олуьйш, соло, ну, да, цхьа нохчи вовши луьйш. Тумсо ле мегар дуй, я цуьнца барт бан беза. Тумсо га дон, хас дон, нохчи ву, къоман сагатеш ву, тӀаккха хас дон, нохчи цхьа барт, барт, барт. Донаташ еш галваьккхина цара, донаташ еш, иш дӀая, цара ца лахьара. Да, хьуна да, донаташ галваьккхина. Донаташ галваьккхина аьлла хета суна. Нормально накъост ма вара. Цундела вара те шен цӀахь мотоцикл вахка, шен бобеш хила Ӏаш вариг, галвелли-кх и шайта чу даьлла. Ислам, и ваххабистский идеологи чу етташ шу а ма ду. А? Дийнахь буса. Ваххабистский идеологи. Вац, Ислам, вац, Ислам, ма иза, Ислам, сан ма лела. Дийнахь буса дон. Ваххабистский идеологи, аккар чу етташ. Ма етта ба ас цундела, и Ӏада йитех, валло деза, ас наоборот, чу етташ бо ас, аша чу етташ ю. Аш муьлш бу, буьйцуш берш, аш бохуш. ХӀара вац, хӀара вац, хьо галваьлла хӀара вац. Хьо уже суна тӀе, хьо, наоборот, хьо уже со вообще раз кхеттан, провокатор специальный ву хӀара, провокатор, дукха до. А 100 процентов. Миллион процентов. 30 лет назад. Моссаде сионист. А провокатор ву, Ислам, хӀокхуьнан лен мегар дуй-те? ХӀокхуьнций баш бан беза. ХӀинца хьажал, хӀинца аш шу бохуш, ахь муьлш бу буьйцуш берш, шу муьлш бу ахь буьйцуш берш? Со ахь буьйцучарна а вац хьуна ваша. Наоборот, наоборот. 30 лет назад цунна хеззара ваххабистский идеологи и чу еш, аш дукха шу. Наоборот, ас ла ма догӀу вайчаьрга ладогӀа бохуш, наоборот, и цундела. Вайнаш бойш, кхетта, вайнаш бойш, и идеологи ваххабистский чу еш аш. Мила ву, например, вай цӀахь мила волуш хеза? Вай цӀахь мел волу молла, имам ву. 30 лет назад ваххабистский чу йиттина идеологи яц. ТӀаккха оцу Ӏилманчара тӀаккха цӀа а вина, вай молланашка иштта чу хӀара и деш ду аьлла, иштта ма дац, со 30 лет назад и ваххабист дуьйцуш дан хӀумаш дац, суна дагахь ду иштта. Иза дуьйцуш Ӏаш ву шу а. Ахь вай цӀахь мел ву, молланаш и дуьйцуш бу бах. Дела, букъ дац, 30 лет назад ваххабист дуьйцуш. Цхьа бух боцуш хабар дуьйцу, тӀаккха цӀа а волий, цаьрга иштта ала, иштта хӀара суна иштта хета, хӀара иштта цара бух бу ас дуьйцучун ала, иштта тӀаккха ахь хьоьга ладугӀу догӀу цаьрга цӀа а волий, иштта ала хӀунда ца волахь? Хьан верза, со Ӏилма долуш стаг вац со, просто дон, и ваххабистский идеологи ас дӀа чу еттар дӀаяьккхина, цхьа а проблема яц вай. Суна ца меца, шуьца цхьа а проблема. Не, аса и хьан Ӏилма ца, тӀаккха ахь вай цӀера, вай молланашна тӀаккха Ӏилма иштта, ваххабисташ бу бохуш, Ӏилма. Хьо дукха со Ӏилма дац, 30 лет назад со пацан волуш, суна хезна хӀума ду и дон, постоянно ваххабист, бист, бист, бист. Наоборот, вай цӀахь дон. Кхакхабиш йолуш берш муьлхарш бу, вай? Хьо дуьйцуш дерг шайтӀанаш ду, уьш да, дас дӀадаьхна аьлла ма аьлла, хьо хӀара хӀинца, хӀара просто, хӀара хӀинца, хӀара просто, хӀара цхьа цӀе ма йолуш, цхьа цӀе ма йолуш, цхьа вален цхьа нах вац ворх вай, да. И вари ваххабист. Вала хӀинца суна хӀо хӀинца, хӀо цецваьккхина гу ду, хӀинца вай цӀера болнаш и ду бохуш. Наоборот, дон, вай цӀера болнаш дон, наоборот, иштта хьанга-хьанге ла ма догӀу, вай берашка ла ма догӀийта бохуш, наоборот, вай лар бахьа, бакъ ду, бакъ ду. ХӀара вай. Бакъ ду. А верна, муха дац и дон? 30 лет назад суна ваххабист дуьйцуш хезна. Иза дон, и дилаш чу еш, ас лукху шайна. Не, хьо вообще, хьан 30 лет назад Аллах, Аллах тана, Аллах, Аллах, тӀаккха и Аллах аьлча, хьо вообще, хьо бусалба вац, хьо ца теша, ну, хьо ца теша, ма теша, ну, ваххабист бохуш харц ву ма иза, вай. Хьуна вац теша, ца теша, хьуна вац теша, ца теша. Ну, ахь теша валахьара, ахь вай цӀера молланаш хьуна боций ма ай, ахь дуьйцуш цхьа а ваххабист вац. Да, да, Аллах бу дон. Иза дон идеологи чу еш, аш бу кхинца. Хьо ца Хьажи Мурид, со да, не, Хьажи Мурид. Инди боху вай Хьажи Мурид. Собар де, собар де, собар де, цхьа интересный хӀума хезира суна. И цӀера молланашех теша вац, Аллахех теша вац, аьлла, и муха? И муха элира, а? Со цец ма велира. Вац дера, тӀаккха хӀунда аьлча Делах теша волуш. Причём молланаш, цӀера молланаш, со примерно шахидов Адамах дуьйцуш верг, цо дуьйцучунах ца тешахь, со Аллахех теша вац, вац, цунах ца тешахь, адамех ца тешахь. Не, хьажал, ас цхьана адамех хьо ца тешийра, я молланах ца тешийра хьо аьлла, хьо Делах ца теша аьлла. Всё, всё, я ала деза, иштта нисде бан я сам хьоьга. Ас боху, ас боху, хьо. Теша вац ахь бахко, цо дуьйцуш бакъдерг долуш хьо теша вац, конечно, дийца ма тарло. Всё, тӀаккха, тӀаккха нис. Дала, со ваххабист вац, дала, ну. Нела хьо. Ваххабист йицъялан тӀелакх яц, диларш теша вац, дала. Ахьа цхьана цӀе йоккхурера, хьан муьлхачу ваххабисте хабар дуьйцуш, муьлха молла вай цӀахь хезна, суна ца хезна, например. Аражал, Чумаков. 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 И ваххабисташ дуьйцуш долу хӀумаш дац, уже 10 лет назад потихоньку вай цӀерачара дӀа чудетташ, чудетташ. ХӀинца полный рост дӀа чудетташ ю. Не, вайнаш бийцахь. И ваххабист идеологи яц. Не, вай доккхеш ма Хьалоцур вай, до, мила ву главный шеф. Мила вогӀур ву, Салахь варий, иза цо цара дӀа чу етташ кху хӀумаш. Ма дийца, ваххабистский идеология. Харц дерг ма дийца, ма кхуьнтӀе, харц дерг. Ма дийца. Ма дийца, ма дийца, дӀахаза новкъа ду, ма дийца. Сабурдин шейх, Чумаков, Сура кеда ма леза бахара, цуьнца ма кеда. Нис ду, нис ду, вайса. Хьовсийша, и вай, и цхьаьна тема яцара. ХӀара хабар вай, и чарахь чекхдер долуш дацара. И цхьаьна тема яцара. Ну, и тема дӀайоккху. Кирилл Хьаьжа, короче, и цхьаьна тема яц. И вон интересная тема, чӀогӀа. И уже Абу Шланг вац, Абу Шланг вац, цо дийцарг дац. И дан хьалас. От начала. Оцу Абу Шлангас чӀогӀа инзар хӀумаш дийци шуна, аса полностью ладогӀа дезаш хьал ду шуна, так? И хӀу ситуация яра те, дагаяйтахьа хьайн хала дац. Да, дукха. Вай даг чу гулдел, бехк хӀунда ша юкъара ю шу. ГӀеза хӀо долу связь ву. Ара ислам вайца волчуьра дац, ара вай хьатухур ву вай, короче, он гала ду. ДӀавала, аша галвоккхур. Аша стаг галвоккхур. Суна хазам хезий, кхин шуьга вообще ладогӀа мегар дац цара стаг галвоккхуш, ма дегаш. Дела, суна дела. Абу Шланг ву. Галвал, галвал, кича Ӏаш ма ву. Очень, да, очень обычно самого декенди. Цундела баьсам, селхана мила ву, хьан хӀун дийцинера те, селхана суна дага ца до, и мила вара те, хьан хӀун дийцинера, хӀун тема яра, и дагаяйтахьа. Абу Шланг ву, Абу Шланг ву. Абу Шланг. Вот со возьмёт. А кхин цӀе юй цуьнан? Отец Шланга хуьлий перевод, иштта хуьлий? Аса ма цуьнан кхин цӀе яц и йоцург. Супер, син дуьххьара хи шу кхиа шу чуьрг. Ахмад Умаров вони. Докку Умаров вуьйцуш хезий? Ай, вот. Сабурде, Докку Умаров вуьйцуш хезий? И вал ца велла. А, хезний он? А, и веллера, Аллах геш ду. Первый президент, Сабурде, Сабурде, первый президент Эмират Кавказ. Первый президент. Вот именно, Эмират Кавказ, и самый первый, о. Ша вегги паччахь лаьаш, тарш хила лаьаш, ши къоман цӀераш ву. Не, не, не. Вице-премьер-министр Эмират Кавказ ву. Не, хӀинца оцу пачхьалкхан президент хила лууш цхьа а вац хӀинца данный момент, дац? Хьуна бакъдерг дийцалахь. Не, аса, дӀахьажчиг вац, аса къам дезий, къоман цӀарах бохуш, и дарж дезий, шайн кисана хӀума йоьжуш, хӀума йоьжуш. ХӀара Абу Шланги дарж ду хьайо? ХӀокхуьнан эмир мухаджиров Кавказа. ХӀокху Кавказа мел волу беженец вац араваьлла, цуьнан церан эмир ву ша боху хӀокхо. Абу Шланг ву. И дезертиров, и дезертиров. Не, ас ву, цундела баьсам, ша вегги иштта Шей дола, жёлтая карточка долуш кӀант вон, если что, хайр вон. Хосуьртара шозза венда вон, если ты не знал, представить доя, Хосуьрт подвалчуьра шозза вада венда вон. 12-й день России, 12 июня, ведь ду хуьттарен, да, тем более. Аша тӀаккха хаза долу связь долуш сан, иштта тӀаьхьаш леца. Просто так, просто так вед вац, и сарказмом вед. ТӀаьхьаш луьйш дац. Эй, тӀаьхьаш луьйш дац, вет чохь ву, ван юкъа хи Ӏаш. Ву чохь хӀара элир, ву элир боху. Некъо кхача керчан, дегӀвалар бийцин, что интересно. Пакет, пакет, мусорный пакет ю ма. Кабуда, кабуда, кабуда. Ламан вот, цо аьлларг хезирий хьуна? Яндарбиевни, Умаровни бехк коьрташ, цхьа нах бу, цхьа нах бу аьлла, Цхьа нах бу, цхьа нах бу. Цуьнга дӀахаза дваьзе долу, иштта Дела хьо иштта галваьлла, Ӏад тӀе а сацаьрша цхьа дистхилий ши цуьнга. Ай, цо вирсче. Дорогой ресторан. Хьоьга цхьа дорогой ресторан чохь олуш. Ас муха бале, муха бале. Кхин къе, муха бала йиру. И цуьнга и саннаг аьлча дуй, хьоьга иштта брезгливо иштта хьажа хьаьжа, хьо хӀун ю те аьлла дац. Иштта хьажа хьаьжа. Даже вешар вац вайга дӀахьажа. И саннаг аьлла. Дика-дика блюда ю, хьовш кетташ. Ше стабильно Наполеон, ши Кутузов, ши ше сон, чайнаш муьлш Ӏаш вай. Ассаламу алейкум, товарищи мусульмане и прочие. Ва алейкум салам. Ура, ура, ура. Чумные бациллы. Маршалла. Маршалла. Ислам, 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 арцаваьлча, цӀе тӀем дӀавуьйцуш яц, и селхана дуьйна дӀа ца яхийта араваьлла, оцу муджахид вуй те, ма чекхвала ву со хӀара, Путин халиф России, хӀара Ислам оцу Абу Шланги муджахид вуй те, ма чекхвала ву со хӀара. Ислам аравалале цхьа хӀума ду ала. Ларъеш Ӏаш ву со сахьтехь хан. 6 сахьт сов хан ю Ислам оцу чохь волу. Ни разу, короче, ламазана промежуток хан яьлла яц цуьнан. Эца 6 сахьт чохь. И хӀун ду? И ма тамашийна. Со лардеш Ӏаш ма ву со, хӀинца ламазан выделить йина. И 3 минот, 3 минот выделить ца йина цо. Ислам, Ислам, со гуде хьо ламаз деш вац. Султан сан хабар деш, дӀалера со, Султан вацар. Мухарич ву Москва ву, шен ратта вац иза, цо ца дечи мегаш ду цун мухӀажир вала. Я мухӀажир Ислам, бакъдерг ала, лаьцна йо. А? Хьажа, ца лаьцна, лаьцна, бакъдерг ала хӀинца. ХӀинца бо ма бу, сан хила яц, буквально 20 минут. Мума бу хан юьйцуш во, делкъала пропустить дина дукха. Сабарде, мусафир, мусафир. Сабарде, доькъуш дан мегаш дара иза. Ӏуьйранна, Ӏуьйранна цхьаъ дина, я цхьаъ ца дина. Сабарде, суьйранна, малхбуза ламаз дина, пхиъ подряд дӀадичахьана, вай диъ дӀадичахьана, нормально ду. Я, хьовсий, сан мареш, шу, аша цхьа шайн цхьа дагадеъниг дийцара аша хӀуъу дона. Аша буьйцуш цхьа муьлш бу аша, цхьа Турция берш, Америка берш, со Турция вац. Абу Шланг, Абу Шланг. Со аша буьйцуш болчарах вац, со вай паччахьций, вай къомаций, вай цӀахь ву, со цхьанне деций вац шуна. Аша шуьга ламаз деш вац со, ламаз деш вац. Ламаз мичахь ду боху хьоьга? Хьан делкъа ламаз мичахь ду, Ислам? Со ойла, со сахьтий тӀера ас бӀаьрг дӀабаьккхина ма бац. 6 сахьт сов хан ма ю вайн, хӀинца малхбуза хан хилла. Ахь делкъа ламаз мичахь ду боху? Ламаз дина хир ду, цо ма хьийзаве, Ӏа дуьйцу. Со ламаз дина ваьлла чу волчу хенахь, со малхбуза хан хилла, ас суьйга бехк. Хьан делкъа ламаз хан, хьо эфирехь волу 6 сахьт хан ю, хьан делкъа ламаз хан, хьан мичахь хилла боху ас хьоьга, хьоьга хӀинца тӀаккха эр ду бохуш, Ӏадика ечу хенахь хьуна дагадоуьйтур ду бохуш Ӏаш ма ву со. Со хьавеана меттехь, хьан суна делкъа ламаз хан хилла хан яра, ас и ламаз дина со кху чу ваьлла, и Далла хаа хаьа, со оправдание луш вац. Ис даьллачу хенахь ца хуьлу делкъа ламаз хан, цхьана а меттехь хьо дуьнен тӀехь, Ӏа тӀехьийза. Лаьцна, къамел дац эцу тӀехь, лаьцна. Ца лаьцна, хьуна хета иза. Со ас ламаз деш вац со, Ӏийса, Дела да. Вай, Ислам. Султан, Султан, сан ламаз. Султан гергара стаг волчу тарвора. Ламаз деш. Ислам, бакъ ламаз деш. Лаьцна, чӀогӀа лаьцна. Дела, шу, суна хетахь, шу бакъ шу дукха и хӀу яр, аша юьйцучул тоба. Даджали тӀехь, Даджали тӀехь, 100%. Шу массо, и массо аша мел юьйцучул и тобанаш тӀехь шу дуьйцу. Забарда, забарда, аса хьо хӀинца ас Сбербанк чохь Герман Греф тӀехь ламаз ду бохуш ма вара, хӀун ду а? Ламаз деш. Дама бакъ, бакъ жинам ду, бакъ ламаз деш, вац ма ала. Аллахо кхаьллина ца кхоьру. Аллах оьгӀазвахана ца кхоьру. ХӀара ма бу хӀинца, ас тидо е ма е хийла, цо чу мел вохучун тидо еш Ӏаш ма ву со. Эфир 6-7 сахьтехь еш волу стаг вай, ламаз дан ма дац, со гӀойла еш Ӏаш, цхьа 6 сахьт сов хан ма йоцу чохь эфир йолу. 2 минот даже. Со ахь путать до, со сначала шу вац, со делкъа ламаз дина, шу чу волчу со ламаз дина ваьлла баха со. И Далла хаа хаьа. Исс даьлча делкъа ламаз хан ма яц вайн, хьан Далла дог дика, хьан даре. Хьуна даьлла хир ду иза, суна ца даьллера иза, хьуна хьо волчохь даьлла хир ду. Вай дера дехьа Дала дог дера де, ладугӀа, исс даьллачу хенахь ламаз хан яцара хьо дукха вага. Со сахьти тӀера бӀаьрг дӀабаьккхина ма бац, просто 2 минот хан, шайн 3 минот хан ламазан выделить йойти хьо накъосто бохуш, со хьо ларвеш Ӏаш ма ву окху чохь. Хьо ван мукъе, хьо мила ву те бохуш. Оля, ву те арал бая? Да, догӀу гена вара. Собар дайша, бахьала, бахьала собар дайша. Нохчий буьйла нах боху, хӀокхара чӀогӀа тидо йогӀу кхара, массо а. Ламазан. Ламаз деш вац хьо, ламаз деш вац хьо. Вац. Ислам, хьажалахь. Ойла йина ас. ХӀокху юкъахь вис ца волуш промежутки, 5 минот, 10 минот хӀокху чохь любой чин елла хьуна, подряд вахьа волавелчи къоман аз, Ша юьртах. Буту, Аль-Бурак, церан массеран FM, церан массеран ламазан хенашна вис ца хуьлуш промежуткаш яьккхина, цара хӀун дина ца дина суна ца, но ламазан хенаша, цара шайн хенаш выделить, по-любому, а хьан вис ца хуьлуш хан хилла. Шен хен деш ду ламаз, шен хен деш ду хан. Дуде, хьажан, Элда, лора, хьажан, просто интересно, да, Ислам, Элда, со цхьа юьртахь кху тоьхча цуьнан юьхьӀаьржа вац, дика, да, бакъал, ламаз деш вац со. Дела, бала шу, дика ойла, дика адамаш ду моьттуш, дика ойла еш вара со, хӀинца тӀаьхьа юхане сайн ойла хийцуьйтуш лаьтта, аша цхьа рас, цхьа тема хьалаьций, тӀаьхьа яхьлуьйтуш. Шен таг дийна дийна дац, хӀора ма цхьа шен хетта олу аша цхьа. Ӏуьйра ламаз ца дира хьуна цу тӀаьрча, Ӏуьйра ламаз ца дира хьуна. ХӀун яр, до, до. Ислам, ас хьо лаца муха лецира хаьий хьуна? Ас хьо муха лаьцна хаьий хьуна? Муха лаьцна? Дукха жимчохь дуьйна, дӀа детектив киношка со дукха хьежна со. И цуьнан болх бина, иш просто царах орам тесна Ӏаш ма ву со. Комиссар Катани хьажий хьо, бакъдерг, Ислам. Цхьа а ца йитина бу ахь, цхьа сери, цхьа секунд. Собар де, так, Темишев, Темишев, оцу Астраханехь костюм хачи да, гал ког баьхкина аша цу дехь. И Тоскани вари, цхьа бандит. И судить вер момент дагери он, я хейна аш волчу хенахь. Я гал ког баьхкина. Это участвовать дина бу-кх уьш. Цара наблюдать деш. Это участвовать дина бу-кх уьш. Эцу кино шо дац. Со данный время, данный момент со за граница ву или Россия ву хаьий хьуна, примерно лор. Но суна цхьа хӀума хаьа, исс даьллачу хенахь цхьаьллиг цхьана хӀокху дуьнен тӀехь делкъа ламаз хан йоций хаьа-кх суна. Ахьа 6 сахьт со эфирах хан ю. Суна хаьаш дерг и ду-кх. Эцу юкъахь делкъа ламаз хан пропустить йина-кх, и хаьа-кх суна. Не, сабар де, ас хьоьга вопрос до. Хьуна со данный время за граница ву или Россия ву, мича ву хаьий примерно, баисан, точно. Хьажал, ахь ала ма цхьа Москва хьегӀийна. Ну, сан кӀезиг бала бу, хьан Москва цийний, кхийолу меттиг цийний, ас цуьнан ойла йина яц. Ас замечать йинарг хӀун ю хаьий хьуна? ХӀетахь Европехь, я Москвахь, я Нохчийчохь, хӀетахь делкъа ламаз хан, примерно, хьо чувоьллачхьана, аьттехьа герга яц, а цул тӀаьхьа 6 сахьт сов хан яьлла хьан эфир. ТӀаккха кхин ас тидам йинарг хӀун ю, просто шена 2 минот, 5 минот хан, 5 минот хан ма еза минимум, ламаз хьанаг сан карахь далахь. Ламазан хан 5 минот хан минимум еза. И хьан и 5 минот хан яьлла яц хьан, 2 минот юьза а ца юьза даже. Вис ца хуьлуш. Оцу чохь йоккхуш йолу хан иза ламазан йоьчул езо хета хилийта цунна. Кхелхьарвала ца вити. Ма кхойла тӀе. Индехь движение хила ма мега. Индехь ца хилла шу? Ас тидам йина, Бутона ламаз хан билгал яла, Аль-Буракин ламаз хан билгал, 5 минот, 10 минот перерываш церан хилла ламазан хан. Абу Кириллан иштта хан билгал, ну, хилла перерыв, а хьан хилла яц. Массеран тидам беш Ӏаш ма ву со. Хьан ламаз мичахь ду база? ХӀокху чу веанарг шу шаьш ламаз деш ма вац шу. Хьажа, ас хӀинца хьоьга цхьа хӀума олу. Ас и ламаз сан хьуна хьан дуьхьа деш, я хьуна гайтархьама деш ма дац, иза деш волу Далла дика хаьа, ас и динехь ца, ас хьоьга со дадина ламаз чу ваьлла боху, и сан Далла хаьа хьуна, ас и, ас со харцдерг дуьйцуш волу. Ислам. ТӀаккха хьан исс даьллачу хенахь ламаз, делкъа ламаз хан хьан исс даьллачу хенахь хилла дац. ХӀокху дуьнен тӀехь хӀинца хьо исс даьллачу хьан ламаз хан хилла хилчи, хьо мичахь меттехь хилла хуьлу, и цуьнан ойла еза-кх. Хьо мичахь ву хуур ду-кх. Аса метта GPT-га хоттур ду, исс даьллачу хенахь делкъа ламаз хан хӀокху дуьнен тӀехь мичахь меттехь хилла аьлла. Суна хьо мичахь ву хуур ду-кх хӀинца. Хьо салам деш вац аьлла вай. Хьан делла масхан ца хилла хьуна делахь, 9 даьллачхьана дуьйна, хӀо сахьт кхаччалц, 6 сахьт совца эфир хьан юттан дӀайоьдуш. Делла, Ислам, ма ю ахь жоп де ахь со, ма ю ахь Хьо лаьцна, Ислам. Хьан цхьа а ламаз хӀума яц хьан, хьо лаьцна. Къамел дан. Хьо чу мел вогӀуш вай, гуш ву, цхьа а ламаз йоцуш, чу вогӀуш ву, нахана цхьаъ дуьйцуш. Со дукха дика кхетта хьуна. ХӀин хӀокхул тӀаьхьа цхьа а оправдани хир яц, хӀинцул тӀаьхьа-м ларлур вуй суна хаьара хьо. ХӀа, со ларво, со лора, и ламаз хенахь, чу хан дицлахь иштта. Оцу чу баьхкича иштта. Молла кхайкхийча, и хӀума долий чу дара те оцу чохь ламаз хенахь? Ассаламу алейкум. Фатихьа дешдаш хьуна, Фатихьа дешдаш, вай юкъавогӀуш вай компани. И вообще чӀогӀа хир ду. И вообще чӀогӀа хир ду. Тест чекхваккха веза хир. Цуьнан хаа ца деза хьалха и деша, Фатихьа деша хаа ца деза. Да, брат, аша дан ламаз ца деш верг дон, шун кхин хазахета деш дац, шу тобано. Блин, Фатихьа, делгал, Ислам, Фатихьа деша хаьа хьуна. Вай берана ма хаьа Фатихьа деша. Деша дарья, накъай хӀуьттаренна. Не, Делан дуьхьа доцург, наха хӀуьттаренна шелош, цӀа Ӏедал хир дац сан. Ай, да, да, да. Леци. Шу уггар вон характер юкъа и дона, адаман хӀуьттаренна хӀума шеладар ду, и цхьа хӀуьттар. Да, и дукха хир, и дукха хир. Да, цхьа тамашийна, цхьа, да, подставить вогӀуьйту, хьо шула ма деша. Вай, МуӀиз веш, оццул кӀорга деш вацара, хӀун де бахара цунна? ХӀо гӀарол саца. Кирилл, Отче наш деша хаьа хьуна цунна 100%. Отче наш деша хаьа хьуна, бакъдерг. Мари, Аллах, Мари, хьан Дела, цӀен чаккхарш яггийти хьажа, чаккхарш болх беш хӀума вацунна. И чаккхарш подтянуть ялур яра цуьнан. Уьш уже галлелла, всё, там уже бесполезная работа. Бусулба нах ца беза шуна просто, акхан. Ислам, акхан, бусулба нах ца беза, хӀокху чохь дац. Это и ду проблема, и йохка. Акхан, до, наоборот, до, ламаз ца деш верг, и шай тобанах верг дукха веза, акхан, веза. А и со, и эс шай тобанах. Хьо ламаз деш вац, юкъа ву гӀерташ, боху провокация, юкъа дӀайоьшу. Юкъа ма вахьийталахь, акхан, вот, положение, да. Да, заман бу ламаз деш, вар хила буду, юкъара ваьлла ваьлла, маьрий ма ду. Вот так, айо. Надо шай са къере, ашу, ашу. Сумма пропустить там ца дир. Дел да, хазне сан доккхум пропустить дина, он алгурак. Со ламаз деш вац, суна тӀе цӀа тиле гӀар дара, хьала шай. Ва иудон, циц бе хила ма яц ламаз хан. Масех кхиар ван де, циц бе хвал де. Не, ма бу сан хила сун. Аса чу вочан делан, со гӀарна, хо гӀарна, до начале гӀар, и дӀайолийна хан яц, эфир со чу вала меч, и сравнить, то хош чу, истер чон, шаш чу бол хан, гӀар начале ю, со уже чу винче, наха истер хан яц. Оху проспутать, хо он меч да гудар, Массо шаьш сан ван токан, Ислам. Шаьш ца деш наха ца дан ма токан. Не, хӀокхуьнан, не то, что и хӀокхуьнан, да, да, цхьа, Ислам. Аравала Фатихьа деша. И хьуна хӀун дан лаьа ца кхета со просто, и хӀун бахьана ду хьуна лара, и берана хаа боху ас, и суна, ас и деша цхьа необходимость ма яц, или шайтӀанаш лахкийта вала хьо чуьра. Вай компани юкъа ваш шайтӀанаш лохкур ду ваша, вай бутов бохуш, и да Аллахьан мостагӀа ара воккхур вара шу кху чуьра. Не, Аллахьан мостагӀа Дала ша воккхур вара шен мостагӀа, цхьа цунна ницкъ бу, цунна ницкъ бу мостагӀа тӀехь. Вай вовшийн дан, наоборот, цхьа Ӏиттарш ца еш дан, вовшийн цхьа адамна тӀехь цхьа доцурш ца дуьйцуш, вовшийн децурш Ӏийр дара аьлла цхьа дог-ойла кху. Ислам, цхьаьний деша вайшимма, со дӀаволла хьуна, ахь доьшу, ас доьшу, чекхдаккхи вайшимма. Ас вуьяр, не, ас вуьяр, вайшимма. На двоих сообразить, вайшимма. Не, аса боху ду хьанца вай хӀокхахь и деша, и полностью хер яга мир яра шим, полностью шим дешна, гӀайр яга шим, деша, деша. Ца хаьа бохуш ма бай оцу, Ислам, ца хаьа ма бай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ислам. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. اهدنا الصراط المستقيم. ДӀадеша, Ислам, дӀадеша. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. КхидӀа валбалай деша лен. Хьайо, со бахьана дала хаза иманаш дохуш ду шу, ду, сена хаза уже Фатихьат деш, аша, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу. ДӀадешал, кхин дальше чекхвала, Ислам, чекхвала. Хаза, иштта, суна хьаэтахь, соьгара беркат даьлла дон, хаза дон, бисмилла дийши аша, шун соьгара зулам ца даьлла-кх шун, в любом случае, пайда боцург. Хьан ламаз, делла ламаз ца дира, нийса ала деза, нийса ала деза. АӀузу. АӀузу. Не, хӀинца малхбуза ламаз хан дӀатуьйсуш ю шуна. Ван мугӀан кхайкхийтин шу чохь. Со малхбуза ламаз деш. Табада, ас малхбуза кхайкхийта. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر, иногда в ресторан. الله أكبر, иногда в ресторан. حي على الهدى، حي على الهدى، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، иногда в ресторан. Давай, давай, давай. الله أكبر, иногда в ресторан. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. Давай. Шайт меттелин. Фатихьа ал. Фатихьа. Фатихьа деш, шайтӀанаш ара ца дехьа шу чуьра. Полностью шайтӀанаш. Ма боккхур бу хӀара, буй, а? И мол кхайкха полностью хьаьхи. Кеска сунде ма олу вай, мол кхайкха, шайтӀанаш юьра арадолур ду шу, арадолур ду шу, мол кхайкха. Цкъа а ца дуьхьал бойла чӀогӀа. И шайтӀанаш хьагулйина кху чу. И цхьа газ етташ, схьалелха бохуш, цхьа хӀума дацара дуьйцуш, мол кхайкхаш хезаш. Газ етташ, дам. Да, хадис. Умаров Ӏийса, Умаров Ӏийса, Яндарбиев, и хӀунда дуьйцу, и бех беш. Хьажал, и газ етташ бохуш, бусалба дин, хьалцо, хьо дурат оцун, дурат ит деш, ди та. Задурат ит деш, и? Дурах, дурах. Полностью. Полностью. Не, представь, я схьабо, и ламаз деш, я тотхаш. Я, короче, бусалба дин долчу меттехь яц. Я вообще шаьш там еш яц. Ну, Россия, там машки таких хочет. О, мари охан, шай паймар болуш, нерсан там шмаран, и охан, ашы. А бусалба ву аьлча, теш ма дай, лело веш ма дац, хьайна лаахь малар кхета, хӀу дило йиш йолуш ву. Ву аьлла, чуьра хьо ара. Но, гва, хьо бусалба вац ахь ца аьлча, хӀу маг доккхар уже, тут даьлла кхер гӀуллакх. На дӀаяьлла положение. Да, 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 да. ТӀекхосса мегаш ду, хьайн луъург лело мегаш ду, да, это проблема яц. Открыто, дӀа ма ала, хьо вешаш вац хӀокхунна аьлла, да. Нахала ма вала боху. Это. Сагатдо кхара нохчашна. Ширк ца дичхьана, кхидӀа дерг, тоба дичхьана, дохко ваьлчхьана, дӀанислуш ма ду. Ширк ца дичхьана, главный. Сийсаз ца хилла соьга хаза къамелаш дан хезна, гӀуллакх ца хилча. Хьо хӀун аьлла, Дагестанехь бер тӀе кхийча лаьцна хан дийцахь муха лаьцнера, дӀаволавелла кхуза де. Дера ма йолуш, елла. Де доӀа йо. Йилла шу кхин цхьаьнца лаьцний шу? Йо, соьга главное, Аллахьан чу ма хьежаде бара хьо. Аллахьан чу ма хьежаде. Ас пример яц, йом лелош, а дийцан. Пайхамаре суннат. Пайхамаре суннат, а вот. Абушлан дуьйцу. Сабар де, пляже лаьцна, лаьцна хьо воций ма хир, цунна хир. И со воций хир, уже кхинаг придумать ма деза, тӀаккха уже резко. Короче, сан беран тӀе кхийдан боху, дӀаволавелла. Дера де. Не, буту, пляже лаьцна вацара, пляже, цо ша суннаш кхочушдеш ву аьлла, дӀахоьцур вара цара, вари суьйлуш. Дин дойшалла, да хӀума дац, цунна 21 глава, цара боху, очищение с помощью камней, 155 хьадис хьалдаьккхина, цуьнга ала хӀума дац, цхьана де. Абсолютно. Шин кибички тӀе ваьлла. Иза 149 хьадис ду. Иза чекхдала. Лежах луьйш ван, та кховдах луьйш ван. Валла, дин дойш, ми суьйли ца хилла хьуна, бура. На обожжённых кирпичах гӀоле хир ду аьлла хета суна, песок юкъахь чу. Дин дойш ца хилла, ца хилли, бура. Вообще ца хилла. Вай Ӏалам валчан 800 шо дуьйна хьакхаьчча долий. Ну, цхьа а Де, мисин да, дац, ладно. И имам Шамилс, нохчий чохь ца дажош, царна цигахь дажийна, гӀоле хир дара царна, дарий? И шай, Дара, мила вара? Мила вара, тӀаьхьавеанарг мила вара церан? Молла хин Делан, безам ца вай, цӀераш дага ма ца йой со. Костецкий, Сосипинский. Ну, ца вай важа кхечӀониг вацара? Муха ца вайза, вовзар хьуна иза. И вай 99-й года нохчий йоцчу Дагестане бигнарг мила вара церан? Багаудин. Багаудинс муха Дагестане дӀахьехийнехь гӀоле дарий, Эльбурат, и гӀуллакх дац? Эда. Бакъдерг тӀеваханарг я бухахь берш и дин дойш ца хилла, хилла аре, ша метта хӀара ду, хӀара ду аьлла, цо хьалдаьххьа аьлча дац, милцош гӀаттал. ТӀуг хӀума а елла дац, цара тӀуг хьакхайна аьлла, цара тӀулгаш хьакховдийна. Иштта барт Абу Кирилл, сам дац, интересный. И суьйлуш вайн юкъахь ца дажош, и вай царна юкъахь дажийна дац те, вайн царна чул дика ма до иза. И баккха, и дукха, и баккха, и баккха, моцу баьхчунна а дайна, Бухарина а дайна, и баккха. Ага. Бухария, Бараев, Бухария, вай цхьа цӀандала гӀерташ, ца гӀуле цуннах царна тӀе а дожийна иза. И боьхамаш вай юй те уьш йолчу? Монис. ЖахӀилш ю-кх, жахӀилш ю-кх, чу веанарг ца гур хьуна, ламаз деш вац, оказывается, цхьа хӀума деш бац уьш, да? Вообще цхьа дин ца девза. Цхьа шай цхьа отдельно, цхьа хӀума ду чу тоьттуш, дац, короче. И хӀун дин ду ца олу, мичара ду, мичахь деша деза ца олу, Эльбурат, шаьш хьадуьйцуш долу хӀума. ХӀетта, и дукха проблема ю-кх. Сан дин ма бех ден бохуш, вай сан дин муха ду? ТӀаккха хӀинца Ӏуьйранна ца гира шуна, хӀун аьлла дин? Вай цӀахь мел 95% къобалвеш волу пайхамар аьлча, тӀаккха и ишша кхаьччаг вуй аьлча, и вац. ТӀаккха муьлха ву и, Эльбурат? Кхин цхьа муьлха ву и? Дей тӀулг боьхкуш верг ву вайниг. Алхьамдулиллах. Вот, вот. И вай вуьйцуш ма вац, и цунна вай хӀума ма ца бахьа, гай тӀулг боьхкуш. Пхьармат ву. Лайш дӀа а хоьцуш. Пхьармат. Лайш дӀа а хоьцуш, да? Абу, Кирилл, Кирилл, пхьармат хвалит ваш. Пхьармат къонах ву бар. Шечу. Вай. Халимов, Халимов, ислам мел гӀоле ву, ба, дуккху. Да. Уггар бусулба дин чу деана волу Халимов Ислам. Ца дийца бара цо. Бакъдерг дуьйцуш волу гӀоле ву бара. Собар дайша, хӀо шиццалц и 40 лет хьалха и суьйли буй хууш, и нах, тхо шу деш лелаш хилла те, суьйлаш тӀе хьайиттина? И вопрос ду шуна сан. Путин халиф России хезаш вуй хьо? Бусулба вежарий бацара уьш, и бохург ду. Бусулба вежарий бацара уьш суьйли хьалха. Вай хӀинца суьйли бу аьлла, полностью бидал ма хьакхий цара уьш. Вай суьйли ву аьлла, всё равно бусулба вежарий ма вай уьш. Суьйли, суьйли ву, нохчи, нохчи ву. Эй, и Басаев ве, короче, мила бара со тӀевеанарг шен, мила вара, Сугаипов Омар ве, важа мила вара шолгӀаниг цуьнан цӀийне? Фамилия иццер. Зона, зона. Ши веана бара со. Зона, Омар ву. А, сабар де, Закаев, Сугаипов бара. Зона, ца кличка йоккха цу. И Абу Муслимов ма яьккхира цу фамилия санна. Супьян вара цо хьехош, и, скорее всего, Москва, Абу Муслимов яьккхира. И запись дӀайинчул тӀе къамел ладугӀуш вара со. И дац цхьаьнгахь. Базар Шемил вац, и вишна, и зона бохуш, и Грузия нохчий. Базар Масхадов, Йовхар, акъан хӀукма дай муха веве. ТӀаккха Украина гӀазкхаша йийкъинчу. Да. Yes, yo. И вот ещё Рамштайн, ЛД чуалла, и последний радио Маршал публика. И вот ещё двое. Чу дӀанисса вазо, дахчу ара кхуьйсуш, кхуьйсуш буш, Ӏададо. Ца хеза юха оцу радио Маршал последняя публикация. Вот здесь, вот. Рамштайн маршалла, маршалла. Дела маршалла. Связь дика ю те, что Арасан?